Ba thuan lɛ wä thiäŋ yɔ. Ram mi jɔak kɛ ram mi da̱a̱ri. Mi tëë ram mi dee wä nhiam dee question ɔ dee ben kä yɛ. Ya, Peter dee loc in Kenya. Okay. Ai, thank you, Nyanuba. Thiec nɔmɔ, thiec mi gɔaa alɔŋ. Ɛ historical thiec nɔmɔ. Ko ciɛ bi liŋ kɔn i̱ tɛn guam ɛ ti ko dundan ca ko na kɛ Facebook. Thiec mi ba liŋ anɛ kɔn diaal kä mi kän yɛ thiec luɔn o, thil guam dee ŋa̱c ti nɛ ti ba ti bi liŋ kɔn tɛmɛ ko ciɛ thiec. Luɔn o bɛ nɛ ti ŋuan luäk ko nɛnɛ ba loc. Bi nɛ loc kä bi nɛ ti ŋuan luäk liɛŋdɛ. Kɛ tin ca gɔr kä buɔ̱m ni gɔr wal. Shut this one off. Yeah, let me see if they are in the same place, I think. Yeah. nɔ a group mi di̱i̱t. A jɛn ta Ŋɔɔk diaal thi̱n, kä jɛn ta Duŋ Jɔl thi̱n, kä jɛn ta Abiɛlaŋ thi̱n, kä jɛn ta Agɛɛr thi̱n, kä jɛn ta Nyiɛl thi̱n. Ku kɛn Ŋɔɔk takɛ kɛ three group. Takɛ Ŋɔɔk ti cɔal Ŋɔɔk Lual Yak ti kɔn kɛɛl kä Upper Nile ti ji̱ ba liɛt ti. Kä takɛ kɛ Ŋɔɔk la Jur Wɛŋ ti kɔn tekɛ Pariɛŋ ɛ wänɛ ka Biöm Nɔm. Kä takɛ Ŋɔɔk ti cɔal Ŋɔɔk Dɛŋ Kuɔl ti ri tɛn ka Biɛy ti. Ɛ kɛn mi muɔɔn ti cɔal Ŋɔɔk tɔrɔ. Kɛn ɛ cɔal Duŋ Jɔl ɛ kɛn ɛ ni kɔn tekɛ Akɔk. Kɛn ɛ di cɔal Nyiɛl ti kɛn Agɛɛr. Ɛ kɛn ɛ tekɛ Maluth ɛ wänɛ mi cɔal Jal Hak. Kɛn ɛ cɔal Biɛlaŋ ni ti ri ɛ kɛn ɛ tekɛ Raŋ ɛ wänɛ kɛ Gɛgɛr. Ɛ yɔɔ bi ben wä kui̱c ɛmɛ bi rut bi wä jäk tin tekɛ Atar. Bi luɔc tin tekɛ Kanal bi wä jäk. Bi Nyarwɛŋ bi wä jäk. Bi Cor bi wä jäk. Bi Ɣɔl bi kɛ wä jäk. Kɛn ɛ ti rɔ ɛ kɛn ɛ cɔal Padaŋni. Tuc cikɛ Padaŋni. Tuc tɛn kɛ Bahr el Ghazal kɛn ɛ kiɛn tɛn kɛ Bahr el Ghazal kui̱c mi ti. Kɛn ja̱a̱ŋ cɔal Tuc. Kɛn ɛ ti kan background diɛn liŋ kɛ Bor. Bor South ti ti nɛ ma kuec luɛth ti ri tekɛ nɛ te nɛ Kuɔl Manyaŋ ti. Kuec jɛ wä kɛ Padaŋni kiɛ kɛ part of ni ti kɔn tekɛ Bahr el Ghazal. Ɛnɔ. So jɛn ben idan i̱ ben kɔn nɔmɔ kä North Sudan. Ku kɔn bä kɔn kä Babil ni kä Babylon. Cu kɔn ben kä Egypt. Cu kɔn ben ben kä Sudan. Cu kɔn ku ben däk piny kɔn kä kɔn kɛ Sudan ni kɔ kiɛ Nubi ni kɛ nɛ Bor kɛ Puny kɛ Bijan ni kɔn ben däk piny. Ku la kɔ kɔn a mac kɛ mi dan kɛn mi a di ma mat kɛ ben Islam. Cu kɔn ku jiɛn kɔn a ilot cu kɔn ben kä South Sudan. A jɛn gua cu kɔn bi yieth thin. Cu luɔk kɛn ja̱a̱ŋ cu pat kä Bahr el Ghazal cu kɔn Nuɔr kɔn cu pat kä Western Upper Nile. Ɛnɔ. So wanɛ mɔ kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn kɛn ku ja̱a̱ŋ ku la ja̱a̱ŋ Padaŋ. Lar kɛn ɛ wun ɛn ɛ kɛn cikɛ jäl kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ di tekɛ Bahr el Ghazal kɛ ja̱a̱ŋ Bahr el Ghazal. Ɛ kɛn jiɛn yɛn ɛ Khartoum. Cikɛ jiɛth kui̱c. Cikɛ ben jiɛn kä Sinar. Ci kɛn ɛ yiath guam mɔ mɔ ku la rɛy bunyni mɔ. Ci wä ben kɛ rɛy cay. Ci wä ben pua̱t kä jɛn Eastern Upper Nile. A wanɛ kɛ Pan Jak. A jɛn cu kɛn guäth kulɛ nyɔk, cu kɛn kulɛ migrate, cua guam päl cu ku jiɛn cu wanɛ kɛ Bahr el Ghazal. Cua diɛn mat ja̱a̱ŋ rɛ Bahr el Ghazal. A history mi lat kɛn ɛn ɛmɔ kɛn ja̱a̱ŋ tin cua di ja̱a̱ŋ Padaŋ ni. Lakin mi ca gɔr kä bok kan lar ɛ wun ɛn ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti ciɛ wä kɛ duɔp Bahr, ciɛ wä kɛ duɔp bunyni. Ca lar kɛ nɛy diaal pä nak kɛ duɔp Kordofan kɛ nɛy diaal. Kɛ nɛy ti ci jiɛn ɛ duɔp bunyni ni Bahr yan kɛ rɔɔdiɛn kɛn ca gɔr kɛ bok. Kɛ nɛy ci jiɛn Bahr yan kɛ nɛy ci wä kɛ duɔp bunyni. Kɔn a ilon diaal can ben duɔp Kordofan. Man mi yu kɔn mi cuŋ South Sudan kɛ duɔp Kordofan. So wanɛ mɔ after many century kä kɛn ja̱a̱ŋ ti tekɛ Bahr el Ghazal. A cäŋ dee kɛ lɛ ben, cäŋ dee ja̱a̱ŋ Padaŋ lɛ ben duɔp bunyni bä ci kɛn ɛ ben, ci kɛn ɛ ben an mi̱di wä ci kɛn ben kac kui̱ ci wä na Bahr el Ghazal kɛn diaal lɛ ja̱a̱ŋ ca di mat ja̱a̱ŋ ci tekɛ Bahr el Ghazal ci wä te thin. Cua wäth kul wä nyɔk kɛn kul ɛ luny jɔk luny kä Upper Nile. So jɛn wanɛ mɔ kɛ history min ca gɔr nɛy di kɔn te ni kɛn kɛ Upper Nile kä Junubin diaal kɛ Nuɔri ɛ kɛn nɛy di kɔn pua̱t Western Upper Nile. Cu luɔ ti ku la bär kɛnɛ tɛɛk kɛ ja̱a̱ŋ. Cu kɛn ku lɛ bi migrate kä Bahr el Ghazal. Cu ku lɛ bi rit jɛn Western Upper Nile nan cu ku lɛ ben ɔ kac kui̱ cu wä yieth Upper Nile ku kɔn te thin tɛn. Kɛ kɔrɛ, after 200 years or 100 years plus 150 years, cu kɔn rɔ̱dan lɔ nyɔk jiɛn migrate kɔn Nuɔri. Ti kulɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p wath ŋu kɛ nɛy ti wä kɛ duɔ̱ɔ̱p yɔkɔ. Ɛnɔ kɛ nɛy ti wä kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn nɛy ti naŋ kɛ buɔk kapɛl. Ɛnɔ cu kɔn rɔ̱dan kulɛ ben jiɛn wä kɔn kui̱ kɛ East of the Nile kɛnɛ central of the Upper Nile. Cu kɔn kulɛ ben luɔr kɔn lɔ guɔr a wi̱ni mi. Cu kɔn lɔ, cu kɔn lɔ jiɛn, cu kɔn kac kui̱, cu kɔn wä Eastern Upper Nile. So mi lun wä di kɛn nɛy di kɔn la owner of Upper Nile kɛ Nuɔri. Cäŋ kɛn kɛn South, cäŋ kɛn kɛn Upper Nile, kɛn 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 Kuoth Bɛr kɛɛliw. Ala wä kɛn kɛ wä South, kä kɛn kɛ wä kä North, kä kɛn kɛ wä kä Central. Ku wä kui̱ na mi dan a kɛn kɔn nɛy di kɔn cum ni kɛn kɛ Upper Nile. Lɔn Upper Nile i̱ dunan kɔn Nuɔri. Lɔa lɔ guɔr kɔn thin kɛn juri diaal i̱ na ilodi diaal tekɛ Bahr el Ghazal. Kɛ nɛy ti kän ben kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛmɛ kɛ ji̱ bar yan ni kɛn i̱ wä duɔ̱ɔ̱p Gulu Nal wä rol Bunyni wä jiɛ rol Bunyni wä duɔ̱ɔ̱p Jabal Nuba, Jabal Buma wä wä kɛ Equatoria. So jɛn ŋäc jɛ ŋa̱c jɛ nɔmɔ kä tɔ̱rɔ ti ca bar kä buɔ̱ŋni kä lat kɛ kɛ. Thiec nɔmɔ thiec mi gɔaa. A jɛn relation nan kɛ jur nɔmɔ kɔn ba kɔn kɛ kɛɛl kɔn family. Kɔn a iloti ni diaal rut kɔn kɛ kɛɛl ni wal kɛ ni wä ŋuan kan ni ŋal ba. Ni kɛ 4000 year, 3000 year ago rut kɔn kɛ kɛl. A jɛn ku kɔn jɛ ni culture an kɛl. Kɔn a iloti ni diaal ni thu kɔn bä. Ku kɛ 13 ŋuan di mat thin liŋ kɔn rɔɔdan. You know, mi ni te kɛ dhol Nuɔrä mi ci kɛn thuk ci kɛn kɛ lat kɛn ran laŋ. Ni laŋ ti kɔn te thaŋ in Uganda, te thaŋ in ku Jubɛ. Kɛn cio diaal kɛ diaal kɛ kɛl kä kɔn ni laŋ ti te ni Uganda. Kɔn na ilot ni diaal kulu rut kɔn kɛ kɛl. Jäl kɔn kɛl. Amäni mɛ canɛ cop kä open kä South Sudan jäl kɔn kɛl kɔn diaal. Ruɔn ɔ maar kɔn. A jɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ jäl kɔn nɔmɔ. Ɛnɔ bɛ kɔn kɛ Egypt, bɛ kɔn kɛ Babylon kɛl, cu kɔn ben Egypt kɛl, cu kɔn ben North Sudan kɛl, cu kɔn a ben nyɔk jiɛn kɛ North Sudan, cu kɔn ben kɛ South Sudan. Ni i̱ ben dak kɔn piny kɛ North Sudan kɛ ni bar yani i̱ ci ben wä duɔ̱ɔ̱p Gulu Nal, cu wä rol Bunyni, cu wä Jabal Buma, cu wä kac kä Equatoria kui̱c mi. Nɛ di cɔal i̱ Bintoni bä kɛ duɔ̱ɔ̱p West Africa. Ɛnɔ kɛ wä kɛn nɛy di Africa ni ca di mɛ a kingdom nan mɛ däk kɛ Egypt. Cu na kuɔ däk piny kɛn ti diaal ri kɛn te cual Bintoni diaal kulu. Cukɛ jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p North Africa, wä duɔ̱ɔ̱p Libya, cu pɛn West Africa. A jɛn cukɛ di wä däk piny wa Africa wa wä lɛl wi̱ni mi, cukɛ ni wä thiäŋ wi̱ni mi. Cu kɔn ni di cual i̱ Nailoti ni kɛ Nubi ni kɛ Puny kɛ Bijani. Cu kɔn ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Nal. Ɛnɔ Bijani yɛ bɛ kɛn kɔn kɛl. Kɛn Puny kɛ Nubi ni kɛ Nailoti cukɛ ben kɛ Nal kɛ Egypt kɛ Aswan. Cu kɔn jek ki cu kɔn ben Khartoum, cu kɔn kingdom dan, cu kɔn ben yath piny kɛ Merwi. Cu Buny cukɛ jiɛn kɛ Red Sea, ku Buny mi dan. A kɛn ɛ tekɛ Yemen ti ruac kɛ Yemen. Ɛ mi la kɔn a liŋ ɛ wun ɛ Queen Sheba. Tekɛ Yemen mi dan. Ɛ Buny mɔ kɛn ruac mɔ ni India. Cikɛ ben jiɛn kɛ migrate cu wä kɛ duɔ̱ɔ̱p Red Sea, cu ki cu kɛn Horn of Africa. Ɛ jɛn ni cu kɛn wä yath piny thi̱n. Kɛn nɛy rɔ ɛn group mɔ jälɛ kɛɛl kɛn Buny kɛ Eritrea ni kiɛn kɛɛl, kɛ Oromo ni kiɛn kɛɛl, kɛ Somali ni mɔ ni Djibouti ni kɛn mi dan kɛ mi mɔ kɛɛl kɛ group kɛɛl. Ɛnɔ. Ba da̱a̱ wä mi dan. Ɛnɔ. So wanɛ mɔ a jɛ luɔc ba luɔc ji̱ nɛ mɔ. Ŋäni ba lɛ luɔc gatdi. Bi kɛn mi ŋäc kɛn bi kɛn lɛ lat. A jɛn ŋäc ŋa̱c ɛnɔ mɔ. Ɛnɔ. So kɔn jɛl kɔn kɛɛl kɛ kɛn kɔn a iloti ni diaal jɛl kɔn kɛɛl. Ɛnɔ ba luɔc yɛ. Thank you. Ɛn bi ɛ kuŋ ŋɔ kɛ kui̱ wä ta̱a̱ ti ca lat gat. Gat la ŋɔ kɛ gɔaa. Ɛn kuɛ ŋɔ kɛ ji̱n kuɛ ji̱n Michael. Thank you. Gɔaa, thank you. Ɛ jɛn tu ti pan ŋot ti ca lat kɛ galɔŋ kɛn kɔn in dɔŋ di go̱r kä kɛn nhɔk min la question du. Nubi tëëkɛ problem kä understanding kä la kä dee la cɔal ni Padang kɛnɛ Ŋɔɔk. Maran kɛ kɛ kɔn ji̱ käny iŋu. Kä nɛy dee kɔn jac. Mun dee kɔn tuɔk kɛ jac ɛ tɛɛt kiɛ kɛ Padang kiɛ kɛ Ŋɔɔk. So cɛ rɛ mi jɛn question dan thiec in short. Tin kɔn ca lat ɛ Peter, historical view kɛɛliw jɛ tuk ɛ tuɔɔk kɛ ciaŋ. Yɔ bä ben thiec bä ben kan kä your simple question kɛ bi kulɛ ŋa la understand. Kɔn mi jiɛn kɔn jɛ ca than ben bak mi dan Peter jiɛn nath kä Bentiu thar kɔdɛ. Liɛ gua̱a̱ yɛ cakɛ nath thin kiɛ gua̱a̱ dhɛ ba bi nyac. Thar kɔdɛ liɛ puɔ̱nydɛ jɛn gua̱a̱ dhɛ bi Nuääri ben caak thin. Ɛ jɛ gua̱a̱th ɛ bi Nuääri ben tuk ɛ ɣöö ba na kuɛn cuɛ ben tuɔɔk thar kɔdɛ li̱i̱. Ɛn ɣöö ba thuk duël ba kɛ daak bi nɛy ni cuɔ̱ŋ thuk duël in ciɛ kɛ bul kɛ ji̱ käny kɛ ŋu ba kɛ ben lat thar kɔdɛ li̱i̱. Cuɛ tuɔɔk kä ɣöö duël ba lat i̱ bi na tekɛ cieŋ mi yɔl i̱ bi lic. Tuɔɔk jɛ thar kɔdɛ lic. So kɛ kui̱c ɛmɔ ɣöö ba na gar. Cuɛ tuɔɔk bä thar kɔdɛ lic. A gua̱a̱th ɛmɔ mëë wä na kɛ mi rep kɛ rɔ. Cu na cua wä mi jiɛn kɛ. Mi cia mun mi jek mi gɔaa. Bia bi jiɛn in gan mɔɔr bia wä rial kä gɔaa bɔn mi cia rɔ jek tha̱a̱ŋ nath yɛ wä yɛn jek somewhere. Ji̱ käny kɛ nɛy ti pay na guɔ̱ɔ̱r cikɛ te kɛn kuath tin kuan kɛ mindan. Kɛ wä ba kɛ bin jek thia̱k kɛ run thia̱k ti kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Gua̱a̱th ɛmɛ ci ji̱ käny mɛ cikɛ te kɛɛl kɛ ji̱ kɛ gaat kɔn te ku la nuɔ̱ɔ̱ri te kɔn la lɛri kɛn. Mëë ci gat ki̱i̱r nɛy ti ti di̱t. Ci rɔ thiec kɛ kɛn bikɛ te dhɔr in kɛn kärɔ. Ci thiäŋ ki̱i̱r ca wä tɛk kɛɛl kɛ thiäŋ jɛn gat di̱t jɛn kä gat ki̱i̱r. Ci cuɔ yak lɛ wä jɛn gua̱n dhɔr kɛ jɛ ram di̱t jɛn cɛ gat cɛ kɛ cuɔ rɔm. Cɛ kɛ go̱o̱r gua̱a̱ cieŋ i̱ kɛ naaw cieŋ thi̱n ci rɔ yop ɛmɔ mëë ci kɛ kuɛn. So kuɛn ni jɛn kulɛ tɛk kɛ gat tëë kɔn tëë kua kɔn in nööŋ dɔɔr, including ɛn gua̱n di̱t ëë kual cɔl Lat Jɔr ëë kulɛ tɛk kɛ idea. So mɛ bä kɔn jiɛn kɔn thar kɔn mɛ canɛ ben nɛy tëë kɔn kɛ jac. Kɛ Nubä ni, but Nubä ni thilɛ kɔn puɔ̱ny kɛ kɛ ca rɛy ni rɛy dhɔaar yɛn thilɛ mi jiɛk bä ca lat mɛ ɣöö Lat Jɔr. Ci na ben kɔn canɛ cu wi̱i̱ yiër kä tɛɛt. Tɛɛt kɛ kɛ nɛy tëë kɔn tëë ci ben tekɛ problem. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ yiër mi dee a dee na jak ɣöö bikɛ kɔt kɛ jɛ thi̱n. Cɛ tekɛ ti ca bä lat thi̱n kɛ nɛy tëë kɔn tëë ji̱th kɛ raan ci kac dɔɔl a ti kɛ pɛl ku ti kä ji̱. So ca wut mi cua tɛt mɔ kuɔr in mɔ ca luɔk kɛ ko̱r kamdiɛn kɛn tɛɛt kärɔ. Cɛ ŋɛ jak kɛ yiër mi cɛ dhɔk ba mi cɛ ŋuɔt bum lɔcdɛ ca moc kɛ nyal. Ca moc kɛ ɣɔk tɔt. So ci lɔcdɛ cu tɛth cɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ jak ɣöö bikɛ jiɛth cɛ kɛ nyuɔth ɣöö yɛn wiaa bia wä jiɛth gua̱a̱th ɛmɛni. Mëë ci gaat kɔn mëë cikɛ jiɛɛn cikɛ ben jiɛth kä ma la yɔl tɛy lo̱ŋ ŋa̱t kä wec mi cual ŋa̱t tɛy kä ŋa̱t. Kä wath ŋuk kä Maluth. Kä Maluth. Ikɛ wath ku jɛ wath mɛ ikɛ jɛ cual ɛ wath ŋuk ku ŋuk kɛ ben nyuɔth kä ɛ gua̱a̱th mɔ jany. Ku wee wal thil ɔ riak ti gär kɛ na. Kä yiër bä ni ŋuɔt i̱ ci wä kä na tap tap ciɛ kɛn ni. Mɛ ci na ben te wi̱i̱ yiër kɛ kɔr puɔ̱th tɔ̱tɔ̱. Laŋ kɛ Kuoth kä mɔc kɛ yiër kɛ na. Ciɛ kɛ ŋa̱t di thil mɛ mɛ guic mɛ thil Lat Jɔr mɛ dɔ̱k ciɛ kulɛ nɛn kɛ gɔaa bi nɛn one day. Tëëkɛ nyier da̱ŋ rɛw ti cuɛɛk ti ca lath thi̱n. Ɛ kɛn cuɛɛk ti kɔn i̱ ba bi mɔc wath ŋo̱o̱k. So cu ŋo̱o̱k cu kul ben ko Lat Jɔr jɛlɛ. La thop ben raan. Ba kulɛ kam lɛt. Kiɛ mɔ ci na gäy ba ram ba go̱o̱r ba kam lɛt. Lat kɛ jɛ thuk duël, thuk duël, thuk duël. Walɛ bɛ dhɔath ba thuk duël ciɛ ŋak. Kɛ juɔk lɛl ben bɛ lɛ ŋak lɛ muc nuŋ tɔ. Ɛ jɛn ɛ dan ɛ jäl kɛ mëë rɛɛdɛ dɔɔr. Män mëë cɛ ben jiɛth wath ŋo̱o̱k, pal cɔl wath ŋo̱o̱k kä Maluth. Kamdɛ kɛn Maluth tëëkɛ 10 kilometer away. Ɛ jɛn ŋo̱o̱k mɔ tɛ thurɛ dee ŋuɔ̱t bian nɛn. Yeah. So kɛ kui̱c mɔ ci la ci gat ji̱ kä ci kɛ raar, ji̱ kä mɛ ci kɛ raar. Ci kɛ bɛ rom kɛ do̱r mi cɔal i̱ Nyuɛl. Nyuɛl tɔ̱ kɛ ja̱a̱ŋ kɛn ja̱a̱ŋ tekɛ Maluth cikɛ nyieny kɛ kɛ. Do̱r mɛ cikɛ nyieny kɛ ci gat kɔn cikɛ ri cikɛ win cikɛ gat ja̱a̱ŋ tɔ̱ kɛn kɛ joc kä cakɛ pɛc. That was the core kɛn kärɔaate. Ci Lat Jɔr kɛn ru gup gup ni cikɛ cop tɔ̱ raar. Cikɛ ben rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ iŋa̱t i̱ Lool mi cɔal kɛ Lool Gaw. Cikɛ ben thi̱n. Män mëë cikɛ tɛth piny ca gua̱th kɛ lo̱ yiɛth. So mun ëë kɔn jɛc kɛ question du, Nuba, mun ja̱a̱ni. Ŋuɔk ti kul lar mi daan bi kamdiɛn kɛnɛ Padaŋ. Padaŋ puɔ̱nydɛ ɛ jɛ la gua̱n ja̱a̱ni. Kä ja̱a̱n diaal ca kuɛn mi daan ɛ Peter. Kɛn diaal kɛ gaat Padaŋ. Padaŋ puɔ̱nydɛ kat la kɛ adɛ ɛ wut mi la cɔal i̱ Duŋ Jɔl. Duŋ Jɔl jɛn kui̱ ɛ lɔŋ ja̱a̱ŋ kä mi la cɔal i̱ ŋu kä kɔk a kɔk. Ɛ jɛn la dhɔr ɛmɔ kä rɔaadɛ ɛ la ka̱n di kɛɛl kärɔa. Kɛn gat kɛn ciɛ kɛ ŋɔɔk ti yɔl ŋɔɔk lual ɛ yak ti kɛ ŋɔɔk ti yɔl ŋɔɔk dɛɛŋ ti kɛ kɛn jur kɔ kɛn ti ja̱a̱ŋ ɛmɔ ti kä pan gak. Kɛn diaal cual kɛ ja̱a̱ŋ Padaŋ ciɛ mɛ cual kɔn ɛ ji̱ käny. Yɔr rɛydan kɔn ji̱ käny wä ben tekɛ thuk duli go̱o̱li. Ɛ jɛn bi ciɛ kɛ ta̱a̱ŋdan tekɛ kɛ la wä mun dee canɛ jay. Ci kɔn jay ni mun ŋɔɔk, jay kɔn ni mun Padaŋ. Ŋɔɔk ti ɛ thok duel kɛl kä Padaŋ tekɛ mundiɛn mi cɔal mundiɛn tekɛ thil kual ɛ nyieny kä tɛɛdi. So canɛ rit kɛ kɛ. Cikɛ ben ji̱ maar dan ci maar kɛ kɔn ni kɛ run ti ci wä. Min te dee ni no̱o̱ŋ maar lɔ̱ŋ kä kɔn mi dan cikɛ ca kɔn mɔŋ. Lun no̱o̱ŋ nɛnɛ Ŋɔak puɔ̱nydɛ jɛn ram kɛl ɛ jɛ ram ɛ dan ɛ kak Kiir. Lun ni gua̱n Kiir kä kɔn tämɛ ciëŋ tämɛ canɛ ben jal kɔn nɛ i̱ ja̱a̱r rul iti. Mi ci rɔɔdu moc kɛ mi ci gat ci adapted. Ca bɛ lui̱th ciekdu kɛnɛ gaat kɛ kɛɛl. Kiɛ ciekdu thilɛ gat. And then bia gat bia kɔk kiɛ bia wä adapted ba gatdun. Gat bä la ba gatdun dɔ̱dɔ thilɛ mi lenyɛ kɛ dieth ca dieth ciek, ciek ɛ bɔ kɛnɛ gat ɛ bɔ adapted. So Kiir puɔ̱ny jɛ na adapted can mi kuany kɛ ni jɛ. Ca kɛ bi luth kɛɛl kɛnɛ wut mi la cual kɛ Ji̱i̱ŋ. Ala wut ku la Rɛŋ mi cual kɛ Ciɛrɛŋ, Ciɛrɛŋ Rɛŋ puɔ̱ny jɛn ɛ ner ɛ thok mi Rɛŋ. Ji̱i̱ŋ puɔ̱nydɛ jɛn i̱ dat i̱ luth kɛ gat in kual cɔl i̱ gat cual i̱ Ji̱i̱ŋ puɔ̱nydɛ jɛn, Ji̱i̱ŋ puɔ̱nydɛ ni dat i̱ luth kɛ gat wut mi la cual kɛ i̱ ŋa cual i̱ wut i̱ lɔk i̱ jɛ yɔ i̱ Yol Kuɔt. Yol Kuɔt, ya, gat Yol Kuɔt. Yol Kuɔt tëëk di ciek di nɔmɔ mëë ca Kiir mëë ca kuany a mi tɔt cua yop mi luth kɛl kɛnɛ Ji̱i̱ŋ. Cu pi̱i̱th la cuɛɛk. Lot ɔ Ji̱i̱ŋ tääm puɔ̱ny cɛ te rɛy ŋɔk Ji̱i̱ŋ ca rɛy dan jɛ kula Ciɛrɛŋ tääm ti nyieny ki bäri ni ciaŋ. Cual kɛ bird, cual kɛ twin bird. Ɣöö kɛn ci rɛ kɛ cuɛɛk diɛt. Mëë ci la diɔ̱k tekɛ mi lo̱k, I mean, mëë ci Kiir tekɛ mi lo̱k ci Ji̱i̱ŋ ɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r kɛ kɔrɛ. Ku nhɔk ciaandɛ kä jɛn Ji̱i̱ŋ ni kä la diɔ̱k mëë ca dee näk kɛ tëë la da̱a̱n lɛ dee rɛy dhɔaariɛn. Ɛ jɛn mɛ lot ɔ mun i̱ canɛ jek mun Padaŋ, mun Padaŋ kɛnɛ Gɛɛr. Ɛ jɛn mun ëë da̱a̱n dee rɛy kɔrɛ kä jɛn mun te kɔn thi̱n täämɛ ni mɛ. Ɛ bän ni kä Jɔkɔ, bän ni kä wec la cual i̱ Pagak. Te ni kɛ thil kɛ wä kɛ cuɔr wi̱i̱ ti kɔn tin liŋ kɔn kɛ most of them kɛ thok ja̱a̱ni. Di yi ji̱ kɛ Bai Tiɔɔk, Bai Tiɔɔk ala Jɔkɔ. Amäni Jɔkɔ puɔ̱nydɛ, ɛ Jɔkɔ naan, ɛ Kiir ɛ cuɔr ja̱a̱ni. Cɛ ta̱a̱dɛ kɛ wec la cual i̱ Wakɔw bä. The same thing kɛn wi̱i̱ tin kɔn amäni ɛn Yɔm Da̱a̱ŋ. Kɛn language ja̱a̱ni. Kɛn ni ja̱a̱ŋ mɛ bi kɔn mun mi ji̱ ki kɔn joc ni kɛ ko̱r. Nɛy tëë tɔt tëë ca ben jek thi̱n mi ciɛ lo̱k bi jiɛɛn bi guuth. Kä nhɔk yɛ ko ci kɔn ci kɛn na näk ni kɛ gat nɛ lat jɔɔr. So bi raan bi na nyuur kɛɛl. Riwdiɛn diaal ca cua adapted ko ca ciaŋ nhɔk ko kɔn thilɛ kɔn dääk kɛ ja̱a̱ŋ. Päl kɔn nyin kɔn diaal la kɛ mäni nak mäni gäri. And then mäni kuën kuën kɛ na raw raw kɛ bul. Ruac ruac kɛ na kɛl. Kɛn ca kɔn wi̱c la jur. So canɛ mun mɔ canɛ cuɔ kan mun mɔ mɛ jɛ kɔn ɛ. Cɛ tekɛ rɛy ti ci tuɔɔk thi̱n. Cɛ tekɛ nyöö ci ben ca na däk kɛn ci ɣɔw thil mi cam kɛ. Jɛn kulɛ ɣöth kɛ na kɛ bar kɛ dhal. Mi dee diɛn cɛ tekɛ juath la bä ti la cual i̱ epidemic tin kɔn la wec ɛ ruec kɛ piny. Ca mun mɔ ca cuɔ päl ala wä mɛ bä kɔn tekɛ wi̱i̱ ji̱ kɛ lɔr baaŋ. Rol la jɔr mɔ wal cɔl mun ji̱ känyä. So in short, kä your question in lodi min ca understand. Thiec ni wä ŋa̱a̱ni kɛ tëë kɔn tëë ca jek rɛy muɔ̱ɔ̱n tëë ji̱ käny kɛ mi jek rɛy rɛy jek kɔn kɛ Padaŋ. Padaŋ tekɛ kɛ nɛy du tekɛ gaat ti ŋuan. Gaat ti kɔn canɛ rit kɛ rɛydiɛn. Cɛ cua̱ri gaat ti kä Maluth cɔal i̱ Nyuɛɛl. And then ci rɛw di cɛ ben ŋɔɔk kɔn ti thiek kɛ kɔn ti. Kɛ nɛy ti kual ben ji̱ ŋuun ala Doŋ Jɔl, Doŋ Jɔl, Doŋ Jɔl cakɛ ben ji̱ kä mul kɛnɛ wä jiɛc kɛ rɛy lɔɔk ya thaŋ in ben kanɛ ɛ ji̱ käny ɛ jɛ nɔmɔ question du jɛ nɔmɔ. Yɔ bi te bi kän cup lɔɔcdu. Bi nyɔk mi loc yɛ dɔ̱ŋ kan thuk kɛɛliw ci ɣöö ba thuk, but cakɔ kui̱ nan cakɔ understand kam ni kɔc dɔ̱ŋ ɛ jɛ nɔmɔ. Mi te mi kän ɛ cup ani bi nyɔk mi thiëŋ ɛ, thank you. Jɛn gua̱n pek. A mi tɔt bä ma thin ɛ kän ɛ ni thiec mi dɔ̱ŋ ti thiec. Ai kɛ tɔt ti ali ala de gal bula kɛn gua̱thkiɛn. Thil mi tɛt diw bɛ ku ɣa̱n mi luk ti thin. Kɔn kal kui̱ mi ji̱n ji̱ käny. Nɛy ti cua rɔ di̱n ji̱ käny. Kɛn kɛ part of the Bär, kä kɛ part of the Ja̱a̱ŋ Ŋɔk, kiɛ Ja̱a̱ŋ Padaŋ. An gua̱a̱m mi te Bär thi̱n, bi ji̱ käny a lar a ɣöö nɛnɛ i̱ jɛn guic a bä. Ɣöö kɛn ji̱ käny according to history, kɛ gaat Bär. Ɛ ji̱ käny puɔ̱ny ni pa̱ny kual cɔl i̱ Ki̱i̱r ɔ, jɛn ɛ gat Bär. Daap ɛ Bär. Lɔn ɔ gua̱a̱m mi te Bär thi̱n, tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö jɛn dhɔriɛn. Again, kɛn ji̱ käny pa̱nykiɛn pa̱ny, bakɛ bä rɔm, bakɛ bä na dap ŋɔɔk. Ti ku la ja̱a̱ŋ Padaŋ. Cɛr mi ca lat mi dan wä Padaŋ jɛn gua̱ndiɛn ni gatdiɛn ni gatdɛ mi di̱i̱t yɛ duŋ jal. Jɛn gueydɛ. Luɔn wä gua̱a̱ mi te ŋɔɔk thi̱n. Mi te Padaŋ thi̱n. Bi ji̱ ka̱ny la bä wä jɛn gueydä. Ku jɛn gua̱a̱ ca bä na dɔk thi̱n la gua̱ndiɛn. Ɛnɔ thilɛ kɛ mun mi dɔŋdiɛn, mundiɛn ni mun ŋɔk kä mundiɛn ni mun bär. A tɛmɛ na mi te kɔn gua̱a̱ mɔ. A tëë mi duŋ tin mi cä bi lat ku lat na te diw den bieu thi̱n. A ciɛn bi lat na mɔ bä ku lat ni na mɛ min la general. Ɛn tɛmɛ mun mɔ mɛ te kɔn thi̱n la mun ji̱ ka̱ny yieth na mɔ. Ɛnɔ ka ji̱ ka̱ny lar kɛn ɛ wä mundiɛn. Ku mi mun bär ɛ mundiɛn kä mi mun ja̱a̱n ɛ mundiɛn. Ku kɛn bär ti dap bä kɛn. Thilɛ kɛ gua̱a̱rdiɛn dee wä thi̱n ci buɔ cäŋ nhial kä ci buɔ gua̱a̱rdiɛn bi te ni gua̱a̱r nan te bär thi̱n ni jɛn kui̱diɛn. Rɛw rɛw mi dɔ̱ŋdiɛn. Ɛ gua̱a̱r te ja̱a̱ŋ thi̱n mi lar ja̱a̱ŋ ɛ mundiɛn bi ji̱ ka̱ny wä mun a bä ku jɛn gua̱a̱r kuakä a dɔk thi̱n mi pith kɛ thi̱n mi ku gua̱a̱rdiɛn ki̱i̱t ɛ pith thi̱n. Ki̱i̱t wä mɛ geret wä mɛ geret rɛy ŋɔk al wä bɛ wä rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ca wut ɛnɔ. Ɣöö ni jɛn. Ciɛ täämɛ yan ɣöö raar ci kɔn ɣöö raar täämɛ mi ji̱n loc kä South Sudan täämɛ mi ji̱n loc ɣöö ci ben ci ji̱ ram South Sudan kɛ ɣöö ni ji̱n mëë da̱ŋ ɣöö mɛ gɛ riaŋ gat ba ma dap raar. Ɛn ta̱a̱ gat ɛn täämɛ mi ca ba dap raar ban tɔk mi thuaak kɔ tëë gat mi na bot bot tëë gat mi dap raar. Kɛn gat tɔ cakɛ dap ɣöö South Sudan run mi wä jiɛn wä South Sudan thil ram bi ɣöö loc ɣöö nɛ cia ben South Sudan kɛ ɣöö jɛn guic gua̱ndiɛn. Ɛ jɛn kulɛ ciɛ kɔn gaat Kiir. Nɛy ti cual rɔ̱diɛn ɛ gaat Kiir. Luɔn wä thilɛ wecdiɛn go̱l ɛ wecdiɛn ni ɛ gua̱a̱th ɛ bär thi̱n ɔ. Kä wecdiɛn ni ɛ gua̱a̱th ɛ ŋɔɔk thi̱n ɔ. Ɛ cäŋ ci ŋɔɔk kɛnɛ bär ci ja̱a̱ŋ Padaŋ kɛnɛ bär mi ɛ wä thiäŋ nhial. Luɔn wä bi ji̱ kɛn bi wä thiäŋ nhial bi kɔ jɛn kɛ jɛn guecdiɛn ɛmɔ. Ci kɛn a lar ɛ kɔn mi dan ci gua̱a̱th dɔn ɛ cɛ wä ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kɔn bi nɛ ku loc wi̱c gua̱a̱th ni ɛ wä thi̱n ɛ jɛn ku loc ji̱ käny gua̱a̱th ni ɛ kiɛn thi̱n. Kä jɛn i̱ kual ɛ wä nyuur kɛ. Kɛn kɛ ŋɔɔk kɛn kɛ mec gak ni mi dan i̱ ku wä nɛ wä ku guic ŋɔɔk ɛ wä luny ni kɛn wi̱c. Ma bä wä bä tɛ gak ni kɛ ŋɔɔk ɛ ben a thial in dɔɔr mi kɛ 1983. A jɛn ben ŋɔɔk wä ci wi̱c dan bä mɛ ta̱a̱ bä com ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛnɔ. Kɛn kɔn mec gak ni mi kɔn kuɛ muɔc kɔn welcome wä kɛn gat i̱ luny ni ɛn cäŋ. A jɛn gua̱a̱r di rep ni mɔ. Thank you. Tëë mi tɔr di bi jɔw ma thin bi kulɛ ŋa̱c. Tɛr mi kan ni cupɛ gat di. Cɛ gɔaa gat bol yɛn gat lɔŋ cia mi gɔaa cia lat. Nyan nu bi ci thiec mi gɔaa cia thiec kä diɛw jɛ. Kin ca lat gat di ci gɔaa lɔc. Last point. Mut. Bi la liŋ mut wi̱i̱w. Kä kɔn gaat Kiir. Mi cɔal la wa mun ŋɔkä. Bɛ kulɛ wä kä wi̱i̱w. Cäŋ wa wä ka̱th ca dee ka̱th dee ri mut wi̱i̱w. A ka̱n ŋɔak a ka̱n mat. Kɛ kɔn gaat Kiir ti kui̱c mɛ kɛn kɔn diaal. Nɛy ti cak bi ji̱ kui̱c mɛ la ŋɔak ti ŋuan ni kɛn lɔŋ kɔn. Nɛy ti jiɛn thar cieŋ wi̱c mi kɛ bɛ ti kä kɔn. Ɛ jɛn kulɛ guic ɛ can lɛ bɛ rep kɛ rep i̱ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Te kɔn kɛ caydan, te kɔn kɛ bär, te kɔn ɛ ŋɔɔk kula dɔmɛnɛn, kä te kɔn kɛ nɛy ti kual cɔl i̱ buɔ̱ny. Kɛ ɣöö guic jɛn America mëë däŋ na piny thi̱n, mëë wä na thi̱n mi nan kui̱kä. Mëë ci ca ŋa̱c nɛy ti kɔn ɛ rɛp tëëdiɛn ɣöö gat rɛ wec mi ca wec mi gɔaa. Kɛ European diɛn cu wä thi̱n diaal. Tɛm yɛ li̱th Europe bidit. Kɛl i̱ nyɔk mat in ɣöö bi mat kɔn kɛ ŋɔɔk mudan kɛl. Ɛ mut ɛmɔ ɛ jɛn kual ɛ wanɛ ni mudan la mut inan kual mi dak bi kuɛn ni ji̱ wal ɛ dhɔran. Dhɔran dan. Mut wa mut ba cɔl mut ŋɔk kɛ mi. Bɛ kulɛ wä kä mut ki̱i̱r dɔŋ mɛ. Ŋɔak cɛ gual in dan cɛ min ci liŋ gat daŋ rɛw. Mɛ kɔn thilɛ kɔn thok gɛcɛ kɛ ŋɔɔk. Kɛn kɔn mɛ yi̱th kɛn wal ni mi bä nan mɛ. Ti wun mi ruac cieŋ i̱ dan mi lat ɣöö yɛn kɔn kak i̱ kɛr thil mi dee kɔn nɛ kar. Ruac yɛn lat dee cɛ ni diaal cɛ kɛ ɣɛt kɔn ji̱ kɛny. Ɣöö mɛ nɛ kɔn ɛ policy mi ca lan yɛ wi̱i̱diɛn kɛn cieŋ wan ni kɔn ŋɔɔk. I̱ kɔn ja̱a̱ŋ. Ciɛ ma dee kɔn ɛ kɔn nueeri. Thilɛ kɔn in tuɛth dee kɔn ŋɔak lɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ riet mi cɛ kɔ wi̱i̱diɛn kɛn ɛ bäk bi yal kɛ ji̱ bar kɛ dhɛl. Ki cuɔ̱ŋ ɣöö dee thi̱n kɛ ji̱n gan mi tɔt. Wee ci mi kɛ bɛ liŋ ko̱r. Ni kɛ ko̱r i̱ kual tɛɛr SPLA kɛ wec mɛ mɛ kual cɔl ma lɔl gawdh. Ji̱n gan mi tɔt lɔ. Kä ci ku bɛ raar. Kɛn la thiec kɛ gaat nɔ luɔk lɔcdiɛn. Diɛw jɛ nɛmɛ biɛ liŋ kɛ run bä. Bi wä nyɔk kɛn kuɛ a lath tɛmɛ kä mɛ kual cɔl record iri wä nyɔk liŋ. A jɛn duŋ mɔt bɔ jɛn dee at ki duŋ ko bi kul ŋa̱c duŋ mutan mut dee cual mut ŋɔk. A jɛn jɛn mɔ yɛ wä jɛn cual dee ca kak to. Very good point. Kɛn Garbul mi dee la lar kä kɛn nyadan nyanu mi dee la lar. Riet ca lar guan ram kɛl. Riet mi gua lɔŋ mi bä wi̱dɛ pith kɛ duɔr mi tɔk. A point mi very important point. Guan dan ni Kiir mi kak mi dan kak wut cɔal Yol Kuɔr kɛ mudɛ. Kɛ mudɛ jan ni diɛn mudɛ an wä Yol Kuɔr kɛ mudɛ dak wä diɛn. Ɛnɔ luɔn wä Yol Kuɔr a jɛn itɛ mut ti kual kak Kiir ikir. A mudɛ mɔ mi kuën kɔn a mot kɛ mi kuën gat Kiir a mot kɛ mudɛ. Bɛ wä mut ŋɔk, bɛ wä tɔŋ de jok, bɛ wä mut wiu, bɛ wä mut thiaŋ. Kuɛ mut mɔ mɛ kual bɛ kak Kiir a Yol Kuɔr jɛ jɛ puɔ̱ny thiaŋ. Ca yiɛ ca thiaŋ ti thiaŋ mi ca yiɛ kɛ mut. Ɛnɔ cɛ kuɛ liu thar ɛlɛ. Ca ben kuany ca nuŋ wec Yol Kuɔr cɛ kuɛ ben mut Yol Kuɔr mi cɛ Kiir ben kuany. A jɛn mut i̱ cuɛ yuth i̱ cɛ wul a kak ni Kiir i̱ ben Kiir wul a jɛ thin. A jɛn kual a cɔl mut wiu. Lɔnɔ mutdan kɛ ŋɔɔk ɛ kɛl. Thilɛ kui̱n dan mi dee kɔn mut ɛ bɛ te ci kɔn wä nɛnɛ mut ŋɔɔk ci tɔŋ de jɔk. Ɛ puɔ̱ny kɛl nɛ mɔ puɔ̱ny rɛwdɛ kä jɛ duŋ muɔ̱t mɔ. Ji̱n mi ji̱n gat Kiir kä kuäni ba kuäni ba mut ɛ gat Kiir mi ciɛ ji̱. Mi thilɛ gat Kiir thi̱n ciɛ ŋän mi kuinä. Kä thilɛ gat Kiir mi te kutdä. Ci Tuɔm te thi̱n. Kä ci Ustadh Garbul te thi̱n. Luɔt ɣöö kuënä ca bi mut ɛ lɔa. Kä ca bi mut ɛ bɔl. Kä ca bi mut ɛ kuël a wa nɛnɛ. Ɛ kɔn nɛnɛ ɛ kuany kɔn gɛ̈. Ɛnɔ ca bi mut ɛ bɔl ca bi mut ɛ gat gɛ̈ kä kuënä. Kä ca bi mut ɛ gaat guɛt ciɛ mɛ rɛ dɔŋ ni kɛ nyuɔŋ kɛ ɣaak. Kä ca mut ɛ gat wat. Mi thilɛ gat Kiir mi thi̱n kuënä bi mut ŋɔk bi mut ŋɔk. Ɛ ŋɔak ɛ jɛn bä cɔl ɛ jɛn bi kuënä bi mut ɛ ku mut a kɛɛl kɔn kɛ. Ɛ mut ŋɔk tɔŋ de jok. Ɛ jɛn gua̱n de mat thi̱n nɔmɔ. Ɛ puɔ̱ny jal ɛ nuɔ̱ŋ gua̱ram kɛl ɛ puɔ̱ny very important. Mut ji̱ käny kɛnɛ ŋɔɔk mut yɛn ɛ kɛl. Cɔl kɛn yɛ mut ɛ kɛl ɛmɛ mi cual kɛ mi mɔt kɛ kuɛnkiɛn. Kä mi thil kä ji̱ ka̱ny mi kuɛnɛ ala gat Kiir mi yiɛth kä Kiir mi kuɛnɛ. Kä thil gat Kiir mi te kutdɛ. Ca mut bi ca kuënɛ bi mut ɛ nuäär te kɔkiɛn ti ca rɔ yiɛth kä Kiir. Ba mut ba kuënɛ ba mut ɛ ŋɔak. Mi ku mut diɛ la kɛl kɛn jɛ. Ɛn bä luɔc yɛ, thank you. Nuba ni bia ku kan yɔ tɛm la lɔ ba thin ba mat kɛ kɔri ni du ba thin kɔri ni du. Gua tëëkɛ mi dee lar lɔŋ ba cä la ril ɛn tämɛ kɛ dhol tɔt. Kudan gua mɛ dɔŋ. Cä kɛ liŋ kɛ dee lar yɛn kɛ ci lɔcdä tɛth pa kɛ luɔc cia luɔc kɛ. Ala cä rɛ mi ŋɔk kä history. Jara mi dɔŋ thiɛ kɛ nuɔr. Then colo kɛn jɛn wä nɛnɛ colo. Da wä cɛ nyal ca kam kɔn kä wä di ŋa̱t di Kiir di ŋuɔk. Anɔ nhiam. Kä tam muɔn bä. Cɛ rɛ mi ca liŋ a gua wä ni dee ŋun. Cɛ rɛ mi kɔn ben ni Nuɛri thin kɛ 1200 century. Ala wä cɛ rɛ mi kɛn jurɛ tini kiɛ kɛt ŋuɔk pa̱nykiɛn. Jal ku kɔl jal kɛ parallel. La wä jal kɔn, ciɛ mɛ la lar dee na jal kɛ raar ti kɛ nɛy jal kɛ raar kɛ wi̱i̱ yiër kɛ nɛy jal kɛ wi̱i̱ yiër ciɛ jɛn. A jɛn dɔŋ dee kɔn kulɛ bɛ jek thin a clarification kɔn na mɛ very important history. Kä a thuɔk a puc ciɛ kɛn jur a dɔŋ ku ciɛ kɛn a nyuak kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn a dämɛ lat kɛn ɛ ɣöö nɛ mɔn kɛ mɔnkiɛn. Kä cɛ rɛ mi kɛn nɛy rɛ cɔal i̱ Nuɛri tini. Cɛ rɛ mi jɛ kä mun. Kiɛ jäl kɛn kɛ jɛn time a kɛl mɔ. But jäl kɛn, jäl nɛy ti nhiam, jäl nɛy ti jɔk kiɛ jäl nɛy ti kɛ wi̱i̱ yiër, jäl nɛy ti kɛ raar. Ɛnɔ ɛ jɛn ɛ kua go̱r dee clarify mɛth in ko ca go̱r ɛn ci lo̱k. Ɛŋu la rom nan kɛ ŋɔk kɛ ŋɔk kɛn tämɛ cɛ rɛ mi jɛn ram mi ci kɔn kɛ ti kɛ jɛ ko kɛ muni nɔŋ ku yɛn rɛ lat ɣöö nɛnɛ. La ki traditional norm ɛn dɔ̱ŋ la lat kɛ. Cɛ rɛ mi lat kɛ. Kɛ ɛn gɛ̈ bä nɔŋ ku la gɛ̈ raan nɔŋ ku gɛ̈ kä ki̱i̱r ka ki̱i̱r ki̱i̱r yio̱o̱l dɔ̱ŋ ku la wä thi̱n. La jɛn cɛ rɛ mi jiɛk kɛ jɛ te kä gɛ̈ kɛ. Ɛn gɛ̈ bä ɣöö nɛnɛ ti ta̱a̱dɛ kä ɣöö nɛnɛ cɛ wä kä ŋɔɔk. A cɛ rɛ mi ɛ ŋɔak ku wä lɛ wä luäk ku wä dɔ̱ŋ dee ku lɛ wä kak. Ɛn ki̱i̱r ji̱ ki̱i̱r kä ŋa̱t kä history mi dɔ̱ŋ jäl kɛ kɛ. A jɛ liɛŋ a dɔ̱ŋ cä liŋɛ kä ci lɔcdä tɛɛk bä kɛ jɛn gua̱a̱m ti nyɛ ŋuan a dɔ̱ŋ dee follow kɔ dee teach. But a clarification bum ni jɛn wä nɛnɛ. Kä nɛy la ŋɔk ca la ŋɔk kɛ. Cɛ rɛ mi jɛ kɛn kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ ku na lɛ thi̱n kɛ 200 years kiɛ 1200 century. Versus kä wä nɛnɛ dee mun dee a mundiɛn kiɛ dɔ̱ŋ ci kɔn ri̱t kɛ ji̱diɛn. Kɛ jɛn time, but bi ci kɔn ben nhiam. Wa kulɛ te kä Far East nɔŋ kualɛ cɔl i̱ Ethiopia. A jɛn dɔ̱ŋ ca understand mɛth yɔ. Ko tukidä kä gat dɔ̱ŋ cɛ miss. Ɛn ɛ bä kunyɔk ɔ luyɛ te dee teach along, but ko ɛn topic dun te kä political movement ɛ dɔ̱ŋ kualɛ tuɔk SPLA. Ciɛn ɔ bi duwɛl along kä ŋa̱t kä topic dɛn. Thank you. Di mi tɔt lar gal wolu. Okay. Ai bä mi tɔt lar kɛ maran kɛ tɛt kɛnɛ duŋ gɛɛk mi cɛ connect ma dhɔ kɛ jɛ. Ai maran kɛ tɛt. Cär mi dan cɛ lar mi dan wä kɔn ai lutini. Tharan kɛn kɛ liw. Ni kɛn nuɔr la diɛn nuɔr lar kɛ thar luɔ kɛ luɔn diɔt diɛn. Lon wä kɛn dial kɛ luɔ. Ɛnɔ tharan kɛn. Lakin tëë guam tɔt mi ca ben liŋ. Ɛn wun ɛnɛ mi dee kɔn ku jam maar kɔn kɛ tɛɛt ɛlɔŋ mi ci ma kɔn ji̱ käny. Ɛ ku la nuɔri ti la diɛl nuɔri tin gat gɛ̈. Ɛn gɛ̈ puɔ̱ny ɛ pa̱ny ciɛkdɛ mi la ciɛkdɛ cuali nyɛ wil bi. Ɛ wa nyiman cɔl. Cɔl mɔ mi kual cɔl tɛt. A wa nyiman cɔl. Ɛn a mɔ jak kɔn jak wä dee kɔn thiek tɛt. Alɔŋ kɛ jɛn wa mɔ. You know. Lakin kɔn nuɔri te kɔn ji̱ käny, ji̱ käny tekɛ special relation diɛn kɛ ŋɔk cɛr mi kɛ ja̱ŋ Padaŋ. Special thuk duël ŋɔk cɛr mi nan ci kɔn kɔ lat mi nan. Kɛ kui̱ gɛɛkä gɛɛ thilɛ liŋ kɛnɛ ka ki̱i̱r. Ɛn ɣöö history ni kua ka wa mäk kɛ tit. Lɔn ɣöö gɛɛ thilɛ liŋ kɛnɛ ka ki̱i̱r. Ɛnɔ ki̱i̱r ka gɛn rɛy ŋɔk cu wulɛ ben jiɛn ɛ cɛ dit ɛ cɛ tɛn kɛ 16 to 18 year. Cu wulɛ ben jiɛn kiɛ 14 to 16 year cu wulɛ ben jiɛn cu wulɛ jɛth jiɛɛr. Kä wɛth of the Nile cu wulɛ jiɛn cu wulɛ thal jiɛn ni wi̱i̱ gɛɛ kɛ ni wi̱i̱. Ni ɣöö cɛ gɛ̈k jek tëëk kiɛ kɛn ɛ jek tëëk. Ci kɔn bi ŋa̱c ɣöö cɛ gɛ̈k jek tëëk. Thilɛ liŋ kɛn ɛ kak kir kɛn ɛ gɛ̈k kɛɛl kɛn jɛ. Kɛn ɛ jek tëëk, jek ɛ Ɛnɔ. Kɛn ɛ jek tëëk, cɛ jek. So kɛ mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ jɛ nan ci lar kɛ ɣöö nɛnɛ jal. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn cum ni kɔn kä wɛth Upper Nile. Kɛ thun ni ca gɔr kɔn cum ni kɔn kä Upper Nile. Ko tämɛ nɛy tekɛ United States tämɛ. Eastern United States kɛnɛ Western United States kɛn kɛl lɔ. Ci juɔr mi dɔ̱diɛn ci nɛy di ci Russia dee wä bä wä te mi tëë guam mi la desert. Ci wi̱cdädiɛn ci United States, ci China kiɛ Russia kiɛ Egypt. Cɛ dee wä bä wä yieen bä yieen ni mi kɛ ŋuäkdä. Kuɛ wi̱c nɛn ɔ kɛn dɔn ma path. Ɛn Upper Nile kɛ di wecdan kɔn nuɔri kuɛ kɔn yieen kɔn thin. Kä Western Upper Nile. Cu kɛn jur ɔ kɛn cu wä lɔ ben jiɛn after many century. Cu kɛn wä lɔ ben rɛy rɛydan cu wä lɔ kui̱ naan kui̱ jɛ bi. Kä yieth. A yieth bɛ ŋot ɛ duundan wä kui̱ naan mi dan ci kɔn dee ɔ pay kɛ li wä kɔn wä pek wɛ. Ɛ tham dee kɔn deny thin wä Upper Nile dee kɔn deny kä Equatoria kɛn Bahr el Ghazal kuɛ kɛn kɔn te thin. Lakin kɛ Upper Nile kɛn kɔn ɛ kɔn ciötdan la piny thin. Cu jur wä kiɛn kulɛ ben bi ram lɛ ben wä kɛ nɔk kɛ bɛn diɛn ben. In rɛy court ma muc. Jiɛk ni kɔn thin wen mi te kɔn kɛ country mi dan di. Dee kɛ ben kɛ busy. Not back. Just hold this. Dee kɛ ben kɛ busy ku kɛn kɔn ron rɛ. Ki la kɛ da still good. Yɛn wa de ma thin ma. Thank you. Ba dee kɔ jɛn banɛ gak kɔ ci gɔn cɛ wä kɛ ci min thin nya, you know, yɛ, ca luɔc tha̱a̱ŋ kä kɛnɛ thia̱a̱ŋ rɛydɛ. Jɛ lar dee ruac ɛlɔ̱ŋ. Tuni cɛ tekɛ gat mi wä kuɛ tekɛ. Ani tuni bä bä. Tuni rɛ kɔn wä liŋ Facebook dɔŋ bɛ wä bä. Ya, mi wä ram mi ki lɔar kɛ cɛ mi ci luny jɛ wä jal wä. Ala nɛ ya wä nɔ dee kɔn lɛp kɛ cäŋ kä dhiec kä juɔk. Kɛn cäŋ bä kɛl wä dee cäŋ kuɔth bä bi cɛ rɔɔd lot ɛ cɛ ɛ ci puɔ̱nydä pual. Lot la nɛ ya lɛp. Ciɛ kɛ mi lɛp nɛ yɛ mɛn täämɛ. Question in ci thiec mi daan cakɔ rɔ jɔɔd mëë thal kɛ guɔ̱k mi bäär dun ci ka thuk kɛn ŋɔak kä dɔŋ kɛn yɛ liŋ. Mi run kɛn muɔlɔ wä lɔal kä bil ben. Dee lath la topic. Cäŋ daan dee luaak dee kam nɛy dee lath la topic dee ben dee na bɛ ruac jɔɔni. Question du min pay thiec tɛm pay tɛɛt maran gɛ ci bok mi ca lat ɛ lɔaŋ. Bä ruac kɛ duɔ̱p ɛ thiak ɛ ci liŋ. Duŋ nyamɛ pay lar ɛ nyɛ wil bɛ nuɔri tɛmɛ ci yic kɛn. Ko history ca ŋa̱c nɛn nyin ŋuan nɛn raan go̱o̱r jɛ bɛ te bɛ made a point ɛn cu da nyɛ wil bɛ. Ciet cu tɛt jɛ nɛ diɛw jɛ cu jaani jɛ wil bɛ nyɛ ruac kɛ thokdan ti cɔl nyɛ ruac. Kɛ thok tɛt, thok tɛt, thok tɛt. Okay. Ŋa̱c ni thok, ŋa̱c ni thok, ŋa̱c ni thok, ŋa̱c ni thok tɛt. Mi ɛ wut cɔal ɛ nya wil, mi ɛ ciek ba cɔl ɛ nya wil. Okay. Min cɛ jek ɛn mɔ. Okay, banɛ jek ɛn. Maran kɛ tɛɛt. Mëë dan ɛ ci lat jɔɔl ben. Kiɛ min cɛ lat min dan wi̱i̱ yiëër thilɛ gua̱a̱th min dee jek ɛ mi jek yiëër min ɛ naath thi̱n. Lun ɛ bi ruac kɛ ji̱ kɛ bay wun nyuɔth wath in ti ji̱th kɛ ji̱. Ti tɛɛt na gaŋ ko tɛɛt kɛ wäth kɛ nɛy ti ŋɛny ŋɛny. Cɛ ci kɛn go̱o̱r ɣän ɛnɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛ ben ca bär no̱o̱k kɛn kä min ɛ kal wandan. Ci bär dik lany. Mäni mëë ca wä, okay. Mäni mëë ca thok din kum. Ana i̱ kuth ni wä. Nɔmɔ mi la maar ciɛ maar nuɔ̱ɔ̱ri diaal maar an kɔn ji̱ käny ɛ maar lat jɔɔr ɛ ku yiël ɛ ŋuɔk kɛ ɣöö ca wut mɛ ca kɔk. Ca kap ɔɔk ɛ da̱a̱m bä kɛl kɛ thäk. And then ca kam nyal. Nyal ni la cual ciɛ mi nyääl ti. Jɛ nyam idan i̱ ca thop. Then ca luɔk kɛ ter koor. Ma bɛ nuɔr juk yɛn wiaa nɔmɔ jɛn maar dan in ŋäc kɔn. Alo tämɛ tɔ kɔn kɛ kuay kä jɛn kuay kä jɛn keŋ te kura keŋ tɛt. Ko nyamɔ cɛ lɔ dap kɛ gaat ni. Ɛ jɛ maar nɔmɔ. Maar di̱t ni jɛn ɛ maar an kɛ ja̱a̱ŋ. Ko ja̱a̱ŋ ciɛ tin ci liŋ kä gaat ni kɔn diaal. Ja̱a̱ŋ kɛnɛ ni kakɛ ki̱i̱r kɛ rɛy kir. Lot cu yiëë cu cua gua̱n gatdä. Gua̱n gatdä mi cɔal i̱ ki̱i̱r. So mäni mëë ci ki̱i̱r cɛ jiɛɛn cɛ wee ci mëë cɛ jiäk la cɛ ja̱l dɔɔr. Mä mëë ca wä kuany ɛ gaat gɛɛkä. Nɛn ca wä moc kɛ nyier kɛ kual i̱ nyuɔɔr ca kam nyɛ kueeni la man thia̱a̱ŋ. Nɛn ca nyɔk kam nyɛ bo̱o̱r la man kɔn. Kä kɔr cɛ duany cɛ ben, ca ben kam ɛ la ciek in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛn ku la man jiök kɛnɛ nyaŋ. So ku kui̱c mɔ kɛ mut i̱ ci liŋ, tɔ kɔn kɛ mut la cual mut weu, mut ŋɔk. Nyuak kɔn kɛ ŋɔk tëëk thok duël mɛ thik ŋɔk kɛ ŋɔk kɔn tɔ. Thok duël mɔ nyuak kɔn mut mɔ kɛ ko ciek kɛ diaal kɛn ŋɔk kɛ mal kɛ kɔn thok duël kɛl. So tɔ kam dan kɛ kuel kɛ tɔ kɔn kɛ lapni. Mi dan dee ŋuɔ ruac dan. Mi lar jɛ mal kɔn kɛ gɛɛ. Ciɛ nɛy la ja lar mal kɔn kɛ gɛɛ. Dee wä jɛ kui̱ kɛn min dan in la thuɔk kiɛ min wäkɛ wäk kiɛ dɔ̱ŋ kua yam ni jɛ ko ca go̱r ki̱i̱r i̱ ba lar i̱ bar. Kä i̱ thol ca ja tɛɛni. Jɛn ɛ gat bär. Mi ca yuɔr yiëë mi cɔal i̱ ci juɔk, ci juɔk kɛ thok bär. Ɛ ram mi gua̱n, ɛ ram mi pɛth. Kiɛ ram mi dee puɔ̱ny ni kɛ buɔ̱m. Kä bär kä luɔk tribe. Kä cɔal i̱ luɔk ni yɛn a liŋ luɔk kä thuk ni kɛn da̱ŋ bärɔw. Thilɛ kɛ disable can. Mi ca ji̱ dieth la waŋ kɛl, ca ji̱ dieth la ŋɔl, ca ji̱ dieth la jow, la wu. Mi ca ji̱ dieth la jɔk tak, ba ji̱ yor yiër, kiɛ ba ji̱ yor wu. That is a definite, that's something mi ŋäc kɔn i̱. Kä kɔn i̱ kɔn i̱ ci kiɛŋ bär kɛl. Tɛ mi ji̱ rɛy bär, ci bär, ci thɛl ba waŋ kɛl mi mɛ nɛn. Ɛn mi ba bi bär yɛn i̱, ɛn i̱ ji̱ di̱t i̱. Kä thɛl ba bi jɔk tak mi ci mɛ nɛn. Kä kɔn gaat i̱ cɛ kɛl kɛ bär. Kä gal ila tek i̱ tek ni gal ila cual ŋa̱t i̱. Doi, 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 na pith rɛ. Kuet pith rɛ, kuet pith rɛ. Kuet pith rɛ. Kuet pith rɛ. Dee jɛ ka kubu, dee jɛ ka kubu, gɔy ti mi ci nɛɛk mi ci lät thi̱n, kanɛ ka jua kanɛ lɛ moc kɛ rɛ. Kanɛ yuɔr yiëë, go bɛ bɛ lɛn, bɛ bɛ tekɛ juey ca dhɔl mi ci lɛn. Ɛn jɛ nɔmɔ do̱do̱ nɛnɛ kɔn te kɔn kɛ bi la cual i̱ bo̱th kuan liŋ yɛn gat diaal dɔ̱ŋ kɛ yɔ canɛ gɔaa. Nya Nuup te kɔn kɛ bi la cual i̱ bo̱th, bo̱th mɔ la ja cɛ la ya kä mi dam maar yɛn. Mi ci yaŋdä kiɛ ci ley ciɛndä kiɛ ci duɔr ciɛ kuany. Mi kuany ni yio̱w ti ki̱th kɛl mëë dan i̱ kä naan i̱ daar kɛ yio̱w mi ci yio̱w mi ci yio̱w kuany. Bikɛ ben nyuɔth guur kiɛ ci mɔɔri. Ba gua̱n bo̱thnidun ba go̱r. Bɛ tɔ̱rɔ bɛ kɛ bo̱ poth kä ba moc kɛ tha̱a̱ŋkiɛn kiɛ bɛ naŋ yɛn. Min bi tɔt. Kɔn gaat ki̱i̱r thil ram te kɔn kɛ bo̱th kɛ jɛ kä Nuäär thuk duni kiɛn diaal. Ram te kɔn kɛ bo̱th kɛ jɛ ɛ ŋɔak. Banɛ ŋa̱c wä nɛnɛ ram te kɛ ji̱ kɛ bo̱th kɛ jɛ dämɔɔr dämandan ɛ ŋɔak. Ɛ jɛn kulɛ te kɔn kɛ bo̱th. Kä mi cɛ can ɛ yaŋnɛ. Thil ram te kɔn moc kɛ ri̱ŋ kä gaat gɛɛkä. Ku thilɛ kɛ maar kɛ kɔn. Ɛ jɛ dɔ̱ jɛ gua̱n di ruacdä di lar thi̱n ciɛ min ca ni ɣöö ɛ Thomas. Ɛ jɛ luɔtdɛ. So dɔ̱ŋ bɛ wä lɔɔcdu. Mun wut mi la cual i̱ Padaŋ kɛnɛ Gɛɛr. Mun ɛ tɔ̱ kɔn thi̱n ɛ kiɛ mun ɛ rɛɛt kɔn ɛ kä dee di baar kɛ kɔn. Kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔk ɛ ti lɛ kɔn pa nyi̱i̱ŋ kä ti. Ɛ jɛ di wä la nyi̱i̱ŋ kɛ däman. Roland kɛ li̱w ŋäc kɔn ɛ jɛ kɔn Nuääri. Ti kɔn kɛ ciaŋ mɔ kui̱ny kui̱ny. La nyiec kɛ dämuɔɔr bi lɛ wä bi mi ca i̱ tiam bi lɛ lɔ wä kuɔt do̱c ni mi kiɛ bɛ yuac wa̱a̱r ɣöl. Ɛ jɛn in da̱a̱n in ci tuɔɔk kä kɔn in tämɛ nɔ mi nyiec na wä ca kɔn kuɔth, ɛ nɛy kɔ̱kiɛn. So ci maar in da̱a̱n ja̱a̱n in thi̱n ŋäc kɔn in. Di yɛ ŋa̱c maar na cieŋ in da̱a̱n in ca kɛ wä däk kä ba liet. Wut in ci ruac kɛ thok nath di̱i̱t mɛ thok mi leny in thok ruac kɛ kɔn in. Cɛ lar ɣöö yɛn gaat ki̱i̱r cɛ gɔaa kä yio̱w dee yɛn nɛy ben mak. Kä kɔn ɛ kɔn guurun ca nɛy ci raa thɛɛr gat mi dee gua̱n dee rɛ ben mak dee ben dak piny. Kɔn bakɔ yɛn luɔc ni kir ɛ bä yɛn thi̱n. You see that it mɔ. Canɛ liŋ kɔn diaal jɛn ɣöö kɔn maar kɔn ɛ jɛn ɔ jɛn bi gua̱n dee nɛy pek thi̱n ɔ mɔ. Ci min ci lar kɔn nɛy kɛ topic mi very important mi bakɔ evaluation bakɔ kan thi̱n. Dodo mi ti kɛ gua̱th ku bi ku liɛŋ bɔ kiɛ dɔŋ bakɔ cu continue. Question ni cɛ thuɔk, min da̱a̱n guici ɔni jɛn gua̱th dee pek thi̱n ɛm, thank you. Ai, duŋ bo̱th ca lat, Gal Bol, very important ɛnɔ. Ai, nɛn te kɔn bo̱th kɛ mi ci kɔn tuut näk. Kiɛ mi can guɔ̱r näk nɛy ti di̱t ciɛ mi dee mɔk kiɛ guɔ̱r. Nɛy la kɔn ka muc kɛ ɣäm kɛ ŋɔk. Ani jɛn dee mat ɛnɔ. Mi gɔaa mɔ ca remember Gal Bol. Thank you. Okay, cɛ gɔaa kä ɛn kɛn ŋɔak kɔ ci wee kɛ ŋɔak ŋuan ji̱diɛn la a ŋɔak kɛ te rum kɛ kɔn. Ŋɔak ŋuan ji̱diɛn ŋɔak da̱a̱k kɛ jɛn cual kɛ ŋɔak. Ɛ puɔ̱ny ŋɔak kɛ liw kuël tekɛ gaat ciɛ bä ti ji̱ nyan ni bi dɔk kɛ gaat da̱a̱n diɔ̱k gaat rɛw kɛ gaat ŋuan. Gat dɔ̱ŋ yɔ wä pith ram wä tek gua̱a̱r ram tek gua̱a̱r jɛn, gat kɛl kä ŋɔɔk. Ya däär cie gat mi jɔc lɔŋ gat idan iku wut mɛl kɔk rɛw rɛw jac te bi jɔc kɛ kɔn kä rɛɛŋ in kula jiŋ ram kɛl kä gat kɛ. Puɔ̱ny de ci duɔth rɛy ŋɔɔk wut mi thok duël kɛl kä thok duël in ŋɔɔk. Lot wä thok duël kɛl bɛ ja̱ rɛy lual a yak mɛ. Ni pa dɔm diɛn ja̱ lual a yak ca la ni cieŋ ɛ wa, kɔn ɛ wa kɔw yak. Ɛ dhol mi dhol ŋɔk mɛ la bä kä kɔn i̱ wanɛ mɛ. Cɛ wee cɛ rɛy cieŋdiɛn la gua̱a̱th in tekɛ thi̱n cɛ la rɛy dhol i̱ ŋɔk ɛ tɔ̱. Lot wä kɔn ɛn maar kɔn kɛ ŋɔk lual a yak diɛ wä jɛ. Ai, a jɛn ɔ cɛ thiec wä nɛ ŋɔk dee te thuk bil dan di kɛ ŋɔk tin maar kɔn. Ai ŋɔk. Cär mi tekɛ thuk duël da̱ŋ diɔ̱k ɛnɔ. Te kɔn kɛn ŋɔk luɔl yak ti kɛ te kɔn ŋɔk ti kɔn cual Ruweŋ tin kɔn tekɛ pa̱a̱r yɛn wä ka biöm nɔm. Kä tɔ̱ kɔn kɛ ŋɔɔk tin kɔn tin te ka biɛy ŋɔɔk kuɔ la rɔ. Ɛ kɛn thuk duël ŋɔɔk da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ɛ ŋäc kɔn kɛ tɔ̱rɔ. Kä ŋɔɔk ɛ tɔ̱ kɛ gaat Padaŋ. Cɛl mi gat Bul lan mi dan. Jɛn dee ma thin mɔ. Ŋɔɔk ni kɔn in tin kak na kɛ ti cɔl i̱ bi̱i̱. La ŋɔɔk a bi̱i̱. La ŋɔɔk a bi̱i̱. Kɛn ɛ kak kɔn mɛ cɔl i̱ nyak kɛ pay bɛ reasonable. Kɛn bi̱i̱ kɛn ɛ kɔn ɛ kak na. So mëë ci kɛn thiaŋ kɛ ben bɛ rɛp rɛp kɛ kɛn kui̱ ci kɔn ben kui̱ mɛ lɔŋ. Cu ku wä kui̱ mi mɛ kul wä te ka bi̱i̱. Te ŋɔak lu ma te kul a liŋ kɔn kul pay la te ti. Cual kɛ bi̱i̱ kɛn ŋɔak tɔ. A kɛn te ŋɔak a bi̱i̱ kɛn cɔl a bi̱i̱ wuni. Kɛn ni ti kɔn kul maar. A bi̱i̱ ya bi̱i̱ ɛnɛn a bi̱i̱ ɛnɛn bi̱i̱ jal. Bi̱i̱ jal. Bi̱i̱ jal thin mi kɔn wä ŋɔak la kɔn a liŋ dhɔl a ya yɔk kɔn mi jiɛn wä kɔn kɛ a kɔn kul wä mi la kal. A jɛn bi̱i̱. Ya wä wä bi̱i̱. Bi̱i̱ kul a bɔŋ mi nu. Tëë kui̱ a bɔŋ. Bi tɔ̱ kɛn nɛy ti kɔn ka kɔn. Lual ya. Kɛn nɛy ti la bu lual kɔn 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 kɛ mi la jɔl a bɔŋ. Tëë la rɛw, a jɛ tëë la rɛw kɛ rɛw. Tëë la jɔl ma nyaŋ thin. Ɛn bi jɛ la rɛw kɛ rɛw dan. So ɛn jɛ la jɛ la ri nɔm dee nyuɔth nɔm, thank you. Ɛn banɛ kuɔk ɛm duŋ dan bɛ kɔn bi nyɔk rejection kɛn nyan nɔ, thank you. Tɔ gɔaa. Tɔ na dee kulɛ kä live, kä Facebook. Ɛn ban top, ɛn top dan. Ban kulɛ continue kɛ dee nyɔk ni kutu kɔn dee bɛ la number one. Okay, okay. Kä number ku bɛ ra la part one. Ya dɔn bɛ dɔn la part one, ban part two kul tok. Ban part two kul tok. Yeah. Michael, before kɛ la kɔn. Hey. Ɛn a rɛy mɛn yɔ bä rɛy kɛ yɔ ko kɔn ban rɛy ban ɛ da̱a̱k kɛ mi a la kɔn. Hey, kɛ mi a thin guamä. Mɔ kɔn nɔmɔ woc la part one ko nɔmɔ jɛn lat kɔn mi ma puɔl ti kɛn dit puɔl ti ŋut tɔn ti kɔn kɛn ni ruac lat kɔn la part one mɛ. Ɛnɔ. Kä ti kɛ ti kɔn lat mi nan, ti ci kɔn kɛt mi nan, ti ci kɛt mi nan kɛ dit part mɛ ban ko duŋ puɔl ti kɛ. Ani yɛ, ani rɔ kua lɔth nɔ. Ya, nɛ kɛ wä nɔ, nɛ wä, min lɔ wä thin ciɛ wä te mi jiɛ ka thin wä jɛn derɛ. Bɛ dit ɛlɔŋ, ci liŋ ni bä, ci liŋ ni bä. Ai, bɛ dit, ai, bɛ dit ɛlɔŋ, bɛ dit ɛlɔŋ. Ɛ jɛn kual a dit nɛ kɛ kɛ. Ɛ, kä mi den ɛ wä kɛ rɛ wä lɔ den ɛ nyin puɔl, den ɛ tin kɔn ɛ ca lat ɛ puɔl ti kɛ nɔmɔ, den ɛ nyɔk lin min ji̱ dit. Ɛ, ka kuɔl nɔ, ɛn tuɔk, ɛn a kuɔk, a kuɔk ti. Kɛ la rɛ, kɛ banɛ, banɛ kɔ, banɛ continue. Ɛ jɛn. Wɛ kuɔny yɔ, I will base kɛ wä nɛnɛ to this, to narrate the way na lo guy kɛ rɛ ca lat pan. Yeah. Thank you. Yeah. Ba, yeah. Banɛ ku continue jɛ jɛn. Ɛ jɛn pan. So tɛt nɛmɛ ɛ chapter 1, in kun nɔn ruac kɛ jɛ, yɛn liɛŋ kɛ bia liɛŋ tɔ walɛ kiɛ thar kiɛ thar jɛ kiɛ kɛ century bi ko ti ti bi liw. Tekɛ thin kä store ca kɛ tɔw thin. So ka thin mɛ ruac nɛ kɛ jɛ kɛ mi la cɔl evaluation topic da, ɛŋa de, at the beginning of SPLA. Evaluation mëë tuɔɔk ɛn SPLA mëë dan. Tuɔɔk ɛ di. Kä kɛ ŋa̱a̱ni tëë bɛ jiäk rɛy dɔaar. Bɛ kulɛ succeed kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tämɛ lar kɔn diaal ɛn ɛ Gäräŋ. Mi ruac raan Gäräŋ wee dan jɛ naan nuŋ mec. Ba ni kɔkiɛn ba kɛ challenge. Especially kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn challenge. Ji̱n mɔ ji̱n kuɔɔr wä kä ni mec leny nööŋ. Mec tëë kɔn tëë dhii kɛ mec wut, kɛ mec wut mi la cual a nya̱a̱c tui̱. Jɛ ram mëë dan i̱ tekɛ mec in nööŋ mec kä politician ni kiɛn tëë kɔn. Wa kula kä Israel ko liep kɛ na a bɔny yɛn gaat in bil pam. Mec kun tɔɔt ti kɛ dit wia da̱ŋ rɔ ley jɔ wec bɛn kä ko̱k ti pany. Ko thil yɛ ta yin. Lot wä nɛnɛ mec ti ca bi kam yi. Ɛmɔ mi ci Junub mi cikɛ ben cieŋ nɔdiɛn. Cua wä lɔ kä mi cɔal i̱ thinking. So kucɛ cieŋ i̱ Gäräŋ ben kän Gäräŋ jääny ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ɛ na gua naan mɛn mëë la̱th kɛ jɛ wut mi la cɔl General Mesfin. Kɛ pay bäŋuan kɛ tuk ti pay bäŋuan diɛw dee la cäŋ kä rɛw kɛ cäŋ kä kɛl. Kɛ ɣöö kuak li jiɛn cäŋ ŋuan. Kä mɛth kɛ rɛ wuc ni dhɛl kuɛ la cäŋ kä 11 kä pay bäŋuan kä kɔn. Mëë ci Mesfin mëë cɛ ben, General Mesfin cɛ ben a naan ɛ wä nɛnɛ yɛn a. Ba yɛ moc kɛ ti tɔt ti gɛ̈r bɛ luäk kɛ kɛ. Bia kɛ guɔ̱ɔ̱r kä Nyagat tɔtɔ. Jɛn cäŋ ni dal i̱ bä kɛ tɛm Nyagat. Ba yu pick up jaak. Rɛy duɔl mi duɔl na thin. Lu nɔ nɛnɛ jɛn mi lat dee i̱ ba luic ci thin duundɛ wä nɛnɛ. Jɛn kɛ mëë ca lat i̱ wa ca gök i̱ ca ŋäk wi̱i̱diɛn ti lat dee i̱ kɛ kɔn i̱ ruac ti kɛ ti kui̱ dee i̱ kɛ wäŋ kɔ. Kä te nɛy rɛydiɛn. Mi lat nɛy kɛ wal ni mɛ ram mi te ji̱th bɛ liɛŋ kä ram mi ɣääk history lat raan. Bi tin kɔn in cakɔ lat bi rɔɔd boc thi̱n. Ɣöö lat nɛy kɛ ti te nɛy rɛydiɛn tha̱a̱ŋkiɛn diaal liŋ nɛy ni kɛ. Liŋ nɛy duundɛ ci nɛy third party kɔn second party kä ram mi bi ruac ɔ mi liŋ ni jɛ. Nɛmɛ ku rɛ connected kɛ ruac ɛ ca lat General James Kong Ruɛɛk. Kɛ ɣöö history ja li̱w ni kä history la ja lat kɛ na kä nɛy tëë kɔn tëë lat kɛ history ci li̱w diɛn diaal ci li̱w. Kä nɛy tëë kɔn tëë tɔt in ŋot thi̱n ci ka disable ni kɛ ɣöö ci kɛ di̱t ci ka nɛy di di̱t. Ci mi la cɔal i̱ dementia cɛ ben wä ni ken ŋɔak cikɛ nyuɔɔn ca ruacdɛ luäŋ. Dudu kɛ muɔc muɔc iti ti lat kɛ ti nɛy ti dɔk ci Kuoth kɛ ba̱ny iti. Ɛ very important kɛ dee yɛn kɛ liŋ la thuɔ̱k. Dudu history dan ca kual. Cɛ dee ca liŋ thuɔ̱k ŋa̱t kɛ ca kual ca distort. Ɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɔn go̱o̱r ba kɔn cuɔth piny. Duno mi te kɔn thin banɛ history banɛ nyɔk mi lät kɔn wal nɛ mɛ jɛ na ruac kɛ nɛy. Ruac nɛy kɛ kui̱ ruac yɛ ji̱ ko̱ŋ a lat kɔ bi nɛy thok da bi nɛy la ba thin kä analysis. Inda ni cɛ lat kiɛ bakɔ lat tɛdi. Tɛdi te nɛy kɛɛl. Kɔnɛ Peter Jalɔŋ kɛ Thomas Wakɔ kɛn kɔn dan jɔk kɛ Nuba. Ɛ jɛn ŋuan ram mi dan dukul te liŋ. Kä nɛmɛ min kulɛ gɔaa thi̱n ɣöö ci nɛy na go̱o̱r ti ŋuan cä kɛ ram kɛl wä di ruac. Ca kɔ connected kɛ Facebook. Di nɛy di liɛŋ thi̱n bikɛ liɛŋ. Ki ca kɔ lath kä naath kɛ nhiam Clubhouse. Ca kɔ lath kä Lat Jɔk Dream. Lut nun nɛ bia wä liɛŋ thi̱n jɛ nɔmɔ. Ɣän ni Jalɔŋ ni can. Ɛ jɛn introduction dan dee thop. Nɛ kɔn te dee ni bi lat bi kan bi mi dan bi mɔ dee kɔn lɛ lat dɔ dee lat nɛ mɛ banɛ lat ko to kɔn ni. Thank you. Okay, thank you, Michael Bol Bol, Ustaz. Thank you, Tommy Wako, Yagwaram Kel. Thank you, Nyanuba. Ca ilar mal yɛn diaal ma nɛy te liŋ tɔ. Ruac ilar kɔn ɛn tɛmɛ, cäŋ min ca introduction lat igal pol. A jɛn gueydɛ. Mi ku kɔn a bɛ luet wal nɛmɛ. A formation of SPLM, SPLA. Mi kua form kɛ 1983. Information ni kua lat mi dan kua distort ni ti ŋuan tɛmɛ nɛmɛ. Wuɔc kɛ jɛ kɛ ji̱ kɛ ti la Nuɔri ti ku kɛn lɛ jɛ kɛ kɛn. Ti ku kɛn lɛ tuɔk kɛ kɛn. Wa kam nɛy ti ci man nɛy ti tuɔk kɛ jɛ. A jɛn ku nɛy lɛ go̱r bi nɛy rɔ biɛl kɛ kɔn tɛmɛ nɛmɛ. Ɛn ɣöö movement mɛ ŋa mi tuɔk kɛ. Ai, bä kɛ ŋuɔk kɛ cɛk bä lat ɛlɔ̱ŋ, bä kam ni dhuk dhuk kiɛn. Movement ɛ tuɔk ɛ la second movement tuɔk yɛ kɛ jɛn 1985 mi kac kɛ ji̱ Nyanya Tura kä Bilpam kä Akoba. A jɛn gua cua movement kuɔ yath piny kä cua yath piny kä Bilpam. 75. Ɛnɔ 75 kä Akoba. Mi kac na rar. Mi ca movement wä yath piny kä Bilpam, 99% kɛ Nuɔri. Dɔŋ ram dee kɛ guɛl dɔŋ daan Bol Kuur kɛ ruadɛ. A jɛ ram mi dee kɛ guɛl. Kɛ nɛy rɔ cikɛ struggle kɛ jɛn 1975 ma 1983. Tekɛ dɔɔr kä rɔɔdiɛn. Mi ci Junub ni ben wä dɔɔr mi dan. Junub diaal mi ci ben wä dɔɔr mi dan. Ca wä go̱o̱r wä movement mɔ ba a jak. Kä ba a jak pɛl mi ca bä ŋa̱c ɛ Nuɔri. Ɛn wä nɛnɛ movement ni ca a jak di. Gäräŋ mi wëë dɔɔr ca rɔk mɛn kä Khartoum. Wut cɔal i̱ Joseph Lagu kɛn Arɔk thɔn Arɔk. Cikɛ jiɛn ci wä sapara Ethiopia kä Khartoum. Ca ji̱ wä dhara kar ji̱ ca kɛ wä yua talpon, sapir. Cikɛ ruac kɛ Joseph Lagu kä Narok, kä Narok. Ca wä tëëk a mi big officer, senior officer, mi a wëë kɛ border, wëë a luɔr jɛ. Kä ram mɔ, a jɛ ram mɔ dan da kuäär kä movement. Ma de gɔ̱a̱r kä nɛ dee. Kä jɛn tëëkɛ communist ideology. A wanɛ cu buny wä käm ni kä kɛɛl, ku buny mi dan nyieny ni Eritrea ni. Ci kɛn wä go̱o̱r wä nɛnɛ, ŋäcɛ nɛ Eritrea luäk Sudan ni, cu kɛn wä go̱o̱r wä mi tëëkɛ nɛy ti ci lɛ ka̱a̱c raar lɛ Sudan lɛ moc fɛrɛ jɛ, bi kɛn kɛ luäk. Mi cikɛ cop win mi ca Garaŋ moc rɔ thip ɛ gɔaa. Ala ɣöö ci kɛn guic ɣöö jɛ ram da kuäär. Ɛnɔ. Ci kɛn kuäär, ci kɛn wä da̱a̱ kɛn buny. Mi ca Garaŋ kɛn ɛ kuɔt kɛ ga̱a̱c. Mi ca kɛ cɔl. Ku Salva Kiir ɛ wä ba bä kɛɛl ci Garaŋ cɔl wä ŋäc jɛ ran intelligent. Bɛ nyin intelligent wä ŋa̱c. Mi cikɛ cop wä Adith win mi ca manifesto riɛn wä gɔ̱r. Ku ɛn Mengistu ca introduce kɛ Garaŋ ni wänɛ Garaŋ ɛ jɛn bia kuäärä. Garaŋ wä surprise ni jɛn bä. Ku kui̱ jɛ ca recommend ni wini mi. Ci Mengistu ru lar wä Garaŋ jɛn bä wa kuäär di. Bi ga̱a̱c ba kuäär political wing. Cu wä jiök ba wä piny ŋänɛ kun. Mëë ci na ben piny. Ci na ben kä Iteŋ. Luɔt nɔ ca bä wee lat ca lat Mengistu wä Garaŋ jɛn bia kuäär di ni mɔ bi ga̱a̱c kuäär thiak ca gua. Luɔt nɔ ci ja̱ŋ cɛ nuɔ̱ɔ̱r ti 80% cɛ jɛn bi bä dit kɛ di. Kuäär guerrilla dee jɛ jɛl bum ciɛ government. Luɔt nɔ ca wä ga̱a̱c jɛn bia kuäär di ni mɔ. Garaŋ bä wurɔ guɔ̱ɔ̱r ga̱a̱c la wä cärɛ kɛ chief of staff. Bi ga̱a̱c jɛ defend. Ba kuɔt ba wä jakä political wing. Luɔt nɔ cua kuɔt lo̱k kɛn ja̱a̱ŋ. Kä cua dit wä mat kɛ Nyuɔn Ba̱ny. Kuɛ Nyuɔn Ba̱ny bä tëëkɛ thar ja̱a̱ŋ mi tëë jɛ. Kä Nyuɔn jɛ ram mi jäl kɛ di. Jɛ ram mi jäl kɛ 105 kɛnɛ 104. Ti kulɛ ka̱a̱c raar Bor kɛnɛ Ayod kɛ Picalɛ kɛ Bey Bor. Ni ti 780 ti tekɛ mac. Ɛnɔ. So mëë ci na wä gua̱c gua̱a̱r dol. Ɛn Garaŋ kɛnɛ Nyuɔn kɛ Kerbinɛ kɛ Salva Kiir. Ci wä mat ɛ kuäär di ni jɛn bia Garaŋ. Ci gat di ti kɔ̱kiɛn, ga̱a̱c kɛ Abdalla Cuɔl kɛ Kuɔt Atem kɛ Mac kɛ wut ala cual i̱ Gatjiɛwi. Ci kɛn wee ga̱a̱c jɛn bia kuäär di ni mɔ. Cu na ri cuɔ da̱a̱k däär. A wan mɛ Garaŋ, Nyuɔn Ba̱ny dan i̱ kulɛ, mi kulɛ jal kɛ di jɛ kulɛ te mäc. Mi dan i̱ dee nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ gaŋ kuɛ wä man rɔɔdɛ ja̱a̱ŋ. A jɛ ram mi cu gat kɔn ku ben juɔc raar jɛn ku jɛn tekɛ mäc. Ku nɛy tekɛ i̱ teŋ thil kɛ nɛy di wä ti tekɛ i̱ teŋ thil kɛ mäc. Mäc ti tɔt i̱ jɛ rɛ a ba̱ny ni kɛ bil pam. A jɛ nɛy cua gat ku ben juɔc raar Nyuɔn Ba̱ny. Ca rɔ ku mat in buny cua gat kɔn juɔc raar. Cua kuäär ku kam ja̱a̱ŋ. Kuäär mi kam jɛ ja̱a̱ŋ mi dan Nyuɔn Ba̱ny jɛ ni ku play role cɛ mi kɔn liŋ mi dan wä bi kuäär wä ja̱a̱ŋ. Ama mi cuc kɔn wal ni mi. Cuc kɔn kɛ kui̱ ja̱a̱ŋ ni. Ɛnɔ. So mi ci na lɔ duɔth ni kä bil pam ni, kä Iteŋ. A ci Garaŋ kuäär kan. Luɔn wä cɛ tekɛ kɛ five division. Tëë kua lɔ puɔm ni movement. Kɛn five division tɔ 80% kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Lakin ci officer kiɛn ci wä ŋuan ja̱a̱ŋ thi̱n. Kuɛ mëë ci Garaŋ ben kuäär cɛ go̱r wä ben nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ emergenize. Luɔn wä cɛ kɛ ben kɛ officer in. Mɛ kulɛ tuɔɔk män tämɛ mɛ ku kɔn te thi̱n tämɛ. Ɛ wä ja̱ŋ jala bɛ kuäärä bi nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Cu wä kuany ni ja̱a̱ŋ diaal kɛ ni cu la kä tɔk kä battalion ni diaal. Bɛ nuɔ̱ɔ̱r kula wee la kɔɔrɛ. Kɛn battalion ni da̱ŋ dhieec. Ti tuɔɔk kɛ movement. Luɔt wä nuɔ̱ɔ̱ri. Tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱ri da̱ŋ bärɔw ti kap kɛ battalion ni kɛn. Ɛnɔ. Kɛ rɛth ɔ battalion ni kap kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ battalion ni tekɛ five division rɔ. Da̱k wä ni nɛy ti cuɔp kɛ jɛn dhieec kiɛ jɛn bäkɛl. Jɛn dhieec kiɛ jɛn ŋuan battalion ni. Ɛnɔ, ti wä nuɔ̱ɔ̱ri käm ni battalion da̱ŋ bärɔw. Ɛnɔ. First division. Tëë battalion dhieec. Kä battalion dhieec rɔ. Ɛ 104, kɛ 105. Kɛ jamuth diɔ̱k. Kɛ tiger ŋuan kɛ timsa dhieec. Kɛn battalion an dhieec rɔ kɛn first division i̱ form kɛ movement. 80% kɛ Nuäri thi̱n. Lakin cu battalion da̱ŋ diɔ̱k cu ɛ käp ja̱a̱ŋ. Cu kɛrbin ɛ jamuth ɛ käp, cu Arab, timsa ɛ käp, cu Salva Kiir ɛ tiger käp. Cu William Nyuɔn cu 400 kɛnɛ 500 cu ɛ käp. Ku jɛn i̱ kulɛ jal kɛnɛ mi bäkɛ raar rɛkni. Ɛnɔ. Division rɛwdɛ. Second division. Luɔn second division. Tiger kɛn timsa, right? Aiwa. Second division. Okay, okay. Ci ta cuɔ̱ŋ, aiwa. A jɛn first division nɔmɔ. Luɔn kɛrbinä, a jɛn käp jamuth ɔ. William Gaa Nyuɔn, a jɛn käp 400, 500 mɔ. Salva Kiir, a jɛn käp tiger. Arab thɔn Arab, a jɛn käp timsa. Ɛn division 1, Nuäärä kɛn. Ja̱a̱ŋ kɛ diɔ̱k. Kä kɛn battalion da̱ŋ diɔ̱k rɔɔdɛ ka̱p kɛ ja̱a̱ŋ di 80% thi̱n kɛ Nuäärä bä. Lakin käp kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛn kɛn Nuäärä ben jak, kɛn Nuäärä ben jak käp, tekɛ kä käp division da̱ŋ diɔ̱k tɔ. Cɛ ka̱m ni ɛ Nyuɔn division, battalion da̱ŋ rɛw. Ɛnɔ. Yɔ, bi kɔn bä kɛ division 2, tɛ yi kɔn thuɔk kɛ division 1. Division 2, te kɔn kɛ naath thi̱n. Division ni cɔal i̱ Zindiya, kä battalion ni cɔal i̱ Zindiya, kä division 2, kä bɛ Peter Panom Thany Pieny. Division ni rɛwdɛ cɔal i̱ Rak. Battalion rɛwdɛ cɔal i̱ Rak. Kä bɛ John Kum. A division 2 nɔmɔ. Division 2, ɛn wëë ni kä 11 or a 12 battalion. Battalion ni da̱ŋ rɛw, rɛydiɛn kä kɛn 12 tɔrɔ, kä bɛ Nuäärä. Zindiya kä Peter Panom Thany Pieny, Rak kä bɛ John Kum. Luɔt nɔ mi bi kɔn bä ben kä division 3. Ɛ Wul, battalion Wul kä division 3. Mi dɔ̱ŋ tekɛ battalion da̱ŋ wäl kiɛ dɔ̱ŋ ti wäl rɛw. Luɔt nɔ, Wul kä division 3 kä bɛ Riɛk Macar. Division 3, battalion kɛl, a jɛn kä Riɛk Macar, a jɛn kä kɛ Nuäärä rɔadɛ kä division 3. The rest kɛ division, battalion ɔ kɛn kä bɛ nɛ kɛn. Mi wi̱i̱ ben kä division 4. Battalion kɛl, mi cɔali Mut. Kä bɛ Elijah Ɣɔntɔk. Kä bɛ Elijah Ɣɔntɔk. Kä jɛn division 4. Ɛnɔ. 1 minute. 1 minute. Kä jɛn division 4, yes. Kä jɛn division 4. Mɛ cɔal Mat kä bɛ Elijah Ɣɔntɔk. Yuany, battalion rɛwdɛ kä division 4 kä bɛ James Wuth May. Kä jɛn division 4, mɛ cɔali May Wut kä bɛ Kuac Kaŋ. Luɔt nɔ kɛn division ni da̱ŋ dhieec, battalion ni bärɔw, a kɛn kap kɛ Nuäärä tɔn. A luɔt nɔ direct kä kɛn division wä kɛn tɔrɔ, ŋuan ni ja̱a̱ŋ thi̱n kɛn battalion tɔrɔ. Tin käp kɛn kɛ. Kä diecnikiɛn ŋuan ni Nuäärä thi̱n. Officer kiɛn a kɛn ŋuan ja̱a̱ŋ thi̱n tɔ, diecnikiɛn käp kɛ Nuäärä. So ta̱a̱ nɛmɛ, kua̱r go̱o̱r wä nɛnɛ kɛn cieŋ gua̱n kɔn kul te kua̱r tɛn ku kɛn lɛ go̱o̱r wä nɛnɛ history ku kɛn lɛ distort kua kɔn go̱o̱r wä ba kɔn deny. Ɛ wä thil role mi ci kɔn role mi ci kɔn play kä movement. Ɛ jɛn kunɛ lɛ play ni kathɛn ni kɔn. Garaŋ cɛ lat ɛ wä mi form ɛ movement mi dan 80% kä men and officer. kɛ Nuääri. Ɛnɔ. Kä John Kong, James Kokra, ram kɛl kä nɛy ti form a movement ti thi̱n kɛ 83. Cɛ lɛ lat bä wä nɛnɛ mi form a movement mi dan 80% kä men and officer kɛ Nuääri. But most important thing i̱ cɛ lat wanɛ mɛ. Ɛ wä nɛnɛ bi Garaŋ bɛ kuäär jak a kui̱ Nyuɔn Bany. Kui̱ Nyuɔn Bany a jɛ ram kɛl ɛn dan a jäl kɛ diec. Mi cop kut bärɔw wut ɛ jɛn bädäk mi tekɛ mäc. A jɛ ram mi joc na raak i̱ tɛŋ. A jɛ ram mi joc ga̱c tu raak kɛnɛ cuɔl dɛɛŋ kɛ gat yiëë wi̱c kɛ kuɔt a tem. A jɛ ram mi joc kɛ raak. So ta̱a̱ nɛmɛ movement tuɔɔk ɛ kɔn. Tuɔɔk ɛ kɔn. Lɛ̈ɛ̈l ɛ bä mac ni jɛ kä kɔn ni kɛ jɔak. Kä most important, William Nyuɔn Bany ɛ wä bi Nuääri cuc ɛ wal nɛmɛ. Ɛ ram kɛl mi tekɛ testing. Kuɔ jɛ ram mi dan i̱ tekɛ dee kɛ hi̱tɛŋ mi jak Garaŋ ɛ jak bɛ kuäär kan mi ku ga̱c tu lɛ juɔ̱ɔ̱r raak ɛnɛ cuɔ dɛɛŋ ɛ kuɔt a tem ɛ gat jiɛ wi̱c. Duŋ mi kɛn ɛ kä juɔ̱ɔ̱r raak mi dan ɛ cɛ cuɔ̱ŋ ɛ wä nɛ ga̱c tu lɛ jɛn bia kuäär dee ni mɔ. Ɛn Garaŋ bä dee wä kam ni ɛ dee yɛn. Ɛ jɛ ca lar ɛ wä dee lät kä mi jiääk. Dee wä kam ni ɛ dee yɛn ɛn ɛ Thɔl Bakir kɛ Kɛrbinɛ kɛ thil di thil kɛ dee. Kuɔ kɛ dee dee kan ka ra Bor kɛnɛ Ayod kɛ Picalɛ kɛ Bey Bor 80% kɛ Nuääri. Ɛnɔ kä ci Kɛrbinɛ mi a bär cɛ dee cɛ ca wä kat Nyuɔn kɛ liw jɛn kä bä mɛ kɛ liw kɛn guath aŋuan rɔ Bor, Ayod, Bey Bor kɛ Picalɛ. Ci wä te gaan der control of William Nyuɔn. A jɛn dee ji̱ tekɛ hi̱tɛŋ. Ŋän puɔ̱nyni ta̱a̱ thi̱n ŋän ram mi ruacɛ. Ŋän Peter Calɔŋ, Michael Bol Bol tëë thi̱n. Tɔm i̱ wa kɔw yak tëë thi̱n. Kɔn nɛy dan diɔ̱k ti ciɛ kɔn nɛy liŋ nɛy ni kɛ. Te nɛy thi̱n puɔ̱nyda pany. Kɛ hi̱tɛŋ mi tuɔɔk ŋɔaani ni diaal. Ɛnɔ ram mi joc na raar ɛ Nyuɔn Bany kuɔ jɛ ram mi dan i̱ tekɛ dic. Jɛ ram mi jak Garaŋ ɛ jak ba kuäär. Duŋ mi cɛ cuɔ̱ŋ kɛ ga̱c tun mi dan kɛɛl kɛn Abdal Cuɔl. Luɔn ɣän ɛn ja̱a̱ŋ. Ai dhɛ dee kɛn wä nhɔk ga̱c tun ba kuäär kiɛ di naŋ ni mi ci kɛn a go̱r. So te kuäär an mi dan la kɔn a bɛl nɛnɛ ɛ ga̱c tun ti jɛn i̱ thop kuäär ciɛ ga̱c tun thop kuäär. Ga̱c tun thil kuäär mi ɛ ka̱m raan. Go̱r ni ɛn kuäär ɛn gua̱a̱r ni jɛn. Mi dan i̱ kula kuäär di̱cni. Cua kulɛ deny kɛ jɛ. Ɛ Nyuɔn Bany mi ca support ɛ Buny. Kɛ ɣöö ca kɛ ben luäk ɛ Buny kiɛ kɛ Buny ni ca ben luäk ɛ Nyuɔn Bany. One way or another. Ɛnɔ. So ɛ riɛkdan walɛ nɛmɛ wä banɛ cuuc. Ɛ leader ran Nyuɔn Bany wä bi kɔn cuuc ɛ walɛ nɛmɛ. Kɛ ɣöö cɛ kuäär ran cɛ nɛ kɔn di kula buɔ̱m buɔ̱m ca wä juɔc raar mɛ ca kɛ näk ɔ. Ɛ luɔt ni wä kɛ kui̱dɛ. So ɛ jɛn gua̱a̱r dee lar nɔmɔ kɛ tuk movement ɛ movement. Nɛy ti tuɔɔk jɛn ɛ Nyanya 2 kɛ 1975 kɛ Nuääri. Kä nɛy ti bä bä raar kɛ 83 kɛ Nuääri. Kä movement mi dan i̱ yath piny 80% ni Nuääri. Ɛ jɛn ca lat ɛ leader ni John Garang mi thil ram lɛl te kui̱dɛ go̱l mi dee duɔl ɛ ŋa̱c more than jɛn. Kä jɛn ca ben nyɔk ɛ secondary ɛ dämandan ni James Kokra mi te guay kuam ɛ movement thi̱n. Ɛ wä movement ɛmɔ ɛ duŋ Nuääri, 80% kɛ Nuääri. Ba bi mac ni ɛ tetdɛ diɛn. Kä mi mac i̱ ba mac ɛ kui̱ Nyuɔn Bany. Ko jɛ Nyuɔn Bany mi te buɔ̱m, cu buɔ̱m mi dan cu lɔ kam Garaŋ. Instead bi kam ni ɛ Ga̱a̱c Tut. So te nɛy te kɛn Ga̱a̱c Tut a accuse wä nɛ Ga̱a̱c Tut jɛ kuäth thop. Bi ɛ liŋ ni ɛ walɛ nɛmɛ. Thilɛ Ga̱a̱c Tut mi ci kuäth thop. Bi ɛ liŋ thok wut ɛmɛ mɛ cual i̱ James Kokra. Ɛnɔ thilɛ Ga̱a̱c Tut mi kuäth thop, Ga̱a̱c Tut go̱o̱r ni kuäär ɛn gua̱a̱r ni jɛ la kuäär diec ni kuäär guiri la kuäär ɛ guŋ diec ni. Kualɛ deny ni jɛ kɛ Nyuɔn Bany mi ca support. Ca diet mat kɛɛl kɛ Buny. Ɛn bä thuɔk ni, thank you. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, very good explanation. Nɛmɛ lɛ nɛ kɛ future gan kɔn. Na wot la tieth ti kɛn ŋuak ni ŋa̱c kiɛ kan ciaŋ te na ŋa̱c. Kɛ kui̱c mɔ mi cäŋ thilɛ nɛy ti bi jɛ liŋ ba lɛ liŋ kɛ gua̱a̱th bee ko ti ri ci kɛn ŋuth tëkɛ. A jɛn rɛy ruac gua̱th diaal kä ɣöö ba kɛ jak ɣöö ti ri bikɛ wä kä naath. Ŋa̱c jɛ kɔn nɛ kɛn kɔn bä mi lat kɛn täämɛ Ca wi̱i̱ wi̱i̱dan. Bɛ rɔ wi̱i̱dan ci run da̱ŋ wä ni cik lɛ kɔn wä. Doesn't make any difference. So ba kɛ lat ko te rɛy democracy mi liŋ yɛn ɛ. Jɛn tuk kumɛ kä jɛn kumɛ dan min dan kuan a deny kɛ jɛ tha̱a̱ŋ kuan ni there are lack of understanding kä dhɔl kɔn ti tiani. Ko ciɛ mɛ te yɛn ka dan rɛw ti la kɔn rɛy kä kɛn dhɔl ko yɛn lak ti la bä ka gɔ̱a̱r piny kä bia raan bia lɛ wä thiec mi tëë question mi bumbum. Mɛ mi ciɛ wan thilɛ nɛy ti ku ciö wa. Ya mɛ bä kɛ ko kura nhialɛ. Ɛ dho̱r in dan in generalist dan ɛ ciɛ go̱r ɔ bɛ ko bɛ wä thiec. Thilɛ history mi la bä raan lɔr ba. History bɛ raan kɛ question. Question ɛ thiec mi jiɛk kɛ thiec mi gɔaa bɛ history kulɛ no̱o̱ raan. Jɛn dan ɛ mɛ min kulɛ ben kɛ ruac Jɔn, kɛ ruac Jɔn, kɛ ruac Koŋ mɔ. Kä jɛ ruac kɛ nɛy, kɔn ruac nɛy kɛ kui̱ tëë ca lat ɛ wut mi la cɔl Kop. Kä evaluation kɛ puɔ̱ny mi thilɛ mi cɛ dui̱r ɛ cɛ mɛ tɔt. Mi la lar kɛ ɣöö ciɛ kɛ mi cia liŋ kä Peter. Ɣöö te nɛy thi̱n gua̱th in lat kɛ thi̱n dɔ̱ŋ kɛ puɔ̱ny ni gua̱th ɛ jɛ ram mi kulɛ ben very late. Kɔn bä nɛy kɛ nhiam, kɔn com ni Peter te ni wa kɔk yak thi̱n kɛ nhiam. Kɔ jɛ dhɔr yɛn jɛn guay cäŋ thi̱n kɛn ni cie man ni la refugee. Cɛ lɛ jiɛn, cɛ lɛ wä, cɛ wä thääk, Anyanya tu, cɛ lɛ wä ni rɛ cieŋ. Yokɔ lɛ wä luny jɔk kɔ kɔrɛ. Then cuakɔ bi jak, wa dolɔ kɛnɛ Ga̱a̱c Bo̱o̱th Bum kɛɛl. Then cu ca lɔŋ tëë gua̱a̱ tëë kɛ dhɔr wut a yɔl Malɛk Col. Dhɔr Malɛk Col jɛn dhɔr i̱ dan i̱ ku gaat kua̱ ŋa̱l diaal i̱ rat thi̱n. Kä Itaŋ. Lot dɔ te nɛy rɛydɛ. Cä tëë ti ca miss dee ka ti tɔt. Komɛ gɔaa bä ciɛ kɛ ɣän. Ɛn ti dol mi dol kɛ la wath thi̱n kɔn i̱ gaat i̱ diaal tëë jäl nɛy kɛɛl. Especially kɔn ɛ wut mi la cual kɛ Cuɔl kɛ Yiër. Kɛ wut la cual ɛ Ruac Kuɔth Wa. Kɛ ba näk ba yɔc Peter, ba näk ba yɔc. Kɛ wut yal Joseph Nyaŋ Cɛ Ŋa̱a̱th. Kɛ wut yal Lɔr Jääk. Kɔn gaat tɔ̱tɔ̱. Thilɛ duɔl mi nɛy mith kä duɔl tëë duɔl kɛ. But tha̱a̱ŋ nath ci ka wä kɛ thi̱n kɛ cany kɛnɛ thilɛ mi bi gɔaa mi ba lat. A kua lat ji̱ kɛ yɔɔ ba kɔn cɔl kɛ wä nɛy kɛ bi nɛy di̱i̱ni. Mën mi cɛ nɛy wä dhal. Mi daan in la lat kɛ dee ciɛ ka̱a̱l a nuɔr ja lar ci wec cam la̱a̱t kɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱r di yɛ lat kä ciɛ dee cam ji̱. Kɔn nuɔri kɛ kɔn a la̱a̱t tɔ kä kum. Ni ka Anyanya 1, Anyanya 2 mɛ ni SPLA. SPLA mɛ matter of time kɛ ji̱. Wut dee cɛ ben a min lä dee cɛ ben jur kɛ ben ja̱. Kɛ kɔn. Kɛ kui̱ kɛ kɔn la kɔn ɛ bit ɛ til. La ŋuak diaal ɛ kɛn ɛ cuɔth bikɛ jiɛɛn ma cikɛ thuɔɔk. Kɛ ruac nɛy kɛ ci ca kɔn wek gap ɛ gat ruac ni kök. Gat ruac tin cɛ lat ɛ kɛ luɔ̱n ɛ kɛn thilɛ kac mi ɛ mat thi̱n. Jɛn bi kulɛ ruac kɛ jɛ walɛ wun ɛ yɛn ɛ. History la ja lat kɛ kɛ tëk. Kɔn ca ruac thi̱n kɛ run diaal te kä mi la yɔl Clubhouse ka thi̱n diaal ka thi̱n kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ. Te lat ɛ ci rin nɛy path kɛ yut yɛn kɛ diaal. Maybe bä kɛ nɛy gat ba̱ny kɛɛl. Cɛ ŋɛ cup kɛ cɛ thiak kɛ bi pay bä däk bɛ thuɔk. Maybe da cɛ ŋɛ jɛ rɛw. Wi̱cdɛ rɛw kɛ wi̱cdɛ diɔk. Kä pay bä däk kä 90 kä 83. So jekɛ duɔ̱ɔ̱r diaal cikɛ thuɔ̱k ca duɔ̱ɔ̱r gäk. Mëë gäk kɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ thok gua̱a̱ wä nath thi̱n. Cär kɛ nɛy ti wi̱cdiɛn piɛm pa̱a̱m. Kɛ ci buɔ̱ny ben cɛ kɛ la̱r ruac cɛ dhal. Gaat ti la gaat ti tɛk nath yɔ̱ŋ kɛɛri ca kɛ lueek cɛ dhal. Then kɛ kɔrɛ ca kɛ lueek di̱t wec diaal thilɛ mi lorɔɔdɛ kɛ jɛn ŋak nɔm kä ɣöö nɛnɛ kuɔɔdɛ tem ɛ jɛn bia kuäärä. Jakɔ kuany. Ram mi te bi lo̱kɛ bɛ nɛy guɔ̱ɔ̱r thaar wä buanä. This time bɛ cäŋ ɛ dan ɛ duɔl kɛ na kä ri̱t ɛ ŋa ri̱t ɛ gar wec ri̱t ɛ gar ji̱ wi̱i̱. Jɛn ɛ larɛ. Kuɔɔdɛ tem ɛ jɛ lɔ kuɔɔr cakɔ kuany. Ram lo̱kɛ bɛ nɛy jek thaar wä buanä. Wä mi cua kuɔɔdɛ tem cua cu wä puut bɛ ci ŋuak dial gaak cua cu kap kä kɛt kɛ dit. Ɛ jɛn cu ŋuak dial cu wä thuk. So kui̱c mɔ cuɛ ci dee European power cuɛ thok gua̱a̱ wä nath. Ca kuɛ tɛmɛ min ba lat ɛ kɔn banɛ nyuɔn ba̱ny lim nyuɔn jɛ ram dan bi decision ben kan. Nyuɔn kuanɛ lim. Ko nyuɔn ŋuɔt ɛ wi̱i̱ mi bi jam ca dup ko nyuɔn cɛ delay ko kui̱ ko tëë ko ri tɛrɛ. Cua nyuɔn cua ku lim ci na ku teŋ lil wan mɔ wan nɛnɛ ram dan in bi nyuɔn ɛ ben support bi wi̱i̱ wa ga̱y tut kɛ wi̱i̱ wa gräŋ. Jɛ ram bi a kuäär. Kɔn nɛ tëë kɔn nɛ jɛ mɔ tëë tëë kä itäŋ. Tëë la dhɔl ŋäcnɛ ni wä nɛnɛ thil ti jiäk ti ci tuɔɔk ti dɔ̱ŋ dee nyuɔɔr dee ben wä kui̱ kä raan kɛ jɛ. Ŋäcnɛ ni bä ben support ni ga̱a̱c jɛ mäni ga̱a̱c mi diɛ wä ni diɛ wä jɛ ninɔ. Mëë ci nyuɔɔr ben kɛ wä ca wä nɛ mäni kuny cak cikɛ ben yakä gak luaak kɛn gaat ni kɛ wäär kɛ liw. Wä yɛn nɛnɛ ruacɛ kuacɛ kuɔrun kɛ wä buny puɔ̱nydiɛn. Go̱o̱r kɛn Gäräŋ ni kɛ mɔc yuu cɛ min cia liŋ kä Peter. Ɛ ɣöö Gäräŋ ca support already ɛ gat ni kä Khartoum bɛ la wut mi ca gua̱a̱n ca duɔp bɛ ca lɛk. Thilɛ gua̱a̱th mi dee woc yɛ kä bɔc, kä bɔc mi kɛl mi cɛ lar ni mɛ yɛn ca cɛ lar lo̱ woc yɛ kä riet min cɛ lar. Mi cäŋ lɛ ni ŋuni lɛl bä bɛ wä ni kän duun nɔmɔ. So ca wut mɔ ca kam lat. Ci kuäär kɛ yök i̱ wɛ̈ɛ̈ yɛn ɛ ku political kuɛ käp ga̱a̱c. Then military ba käp, wut mɛ cɔal Gäräŋ. Then kɛ diɛn bä kɛ mi ca rial kä then mɛ cu i̱ tɛn. Ci cia ŋaŋ nɔmɔ yɛ bä tuɔɔk kä kul tekɛ lia̱a̱ ku kɔn däk mɛ tɛmɛ. Wanɛ mɔ ci gat bi tɛk ŋaŋ cäŋ ci nyuɔn mɛ ci cop. Ci nyuɔn ben side together kɛnɛ Gäräŋ cɛ ga̱a̱c jiök ga̱a̱c ɛ. Carɛ mɛ bi ca carɛ kiɛ lat i̱ cia lat ɛ ji̱n mi lut rɔɔd dee a gɔaa ku bi rɔ moc kɛ kɛl kä kuäär ti̱ti̱. Either bi chief of staff bi naŋ kiɛ ji̱n bi ŋa̱t bi ka̱n. Ɛ nyuɔni ɛ ŋa̱t ɛ ga̱a̱c turi ciɛ jɛn. Bi wä ni wut i̱ cual Gäräŋ ɛ ŋa̱t ɛ puɔ̱ɔ̱n ɛ tämɛ jɛ la kuäärɔ. Bä te kɔrɛ, then Gäräŋ ba la kä number 3. La wä bɛ ba deputy. Ci nyuɔn wä okay. Mi jɛn mɔ kɔnɛ Gäräŋ ba te kɛɛl. Cɛ thiec cɛ puɔ̱ny Gäräŋ mi cɛ support. Yɛn ɛ kuɔl tem kua te kɛɛl. Jɛn duɔ̱ɔ̱p mi da̱a̱n in dualat. Duɔl mɔ wa dol ni kä gat jiɛ kɛm. Kä thɔw kɔt. Nyuɔn ku wä nɛnɛ Gäräŋ, ga̱a̱c tuut cɛ wee gɔaa kɔn cɛ ji̱ kä a nyany wä te kɔn kɛɛl. Cɛ ŋɛ dan ciɛ lar wä bi mec kɔn bikɛ ben te mec no̱o̱r wä ben kä wut diɛ la ni ɛn mi pɛt mac kɛ wäärä. Bi wa bi mec no̱o̱r bikɛ ben man cɛ ŋɛ ci na duth rɛc ci na wä rɛc ca mec ca kam wut tɛ̈ɛ̈. Cɛ te mac mi canɛ jek. Wanɛ dueni dan i̱ ci lat mëë dan ciɛ bi nyɔk mi lɛ diɛ. Ci ɣän nyuɔn ba nyaŋ cä bi te kɛɛl kɛ ji̱. Bä te kɛɛl kɛ Gäräŋ. Kɛ ɣöö mä ji̱ tëë kɛn mec nuɔ̱ɔ̱rä a kɛn na min a kɛn mec ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä mi thilɛ kɔn mec nuɔ̱ɔ̱rä ban jɛ gɔlä. Kɛ kui̱c mɔ ɣän i̱ bi ram mɛ jaŋ ni ku guɔ̱ɔ̱r in mɛ. Ɛ jɛ gua̱a̱th i̱ bi thi̱n ɛ ka̱a̱ŋ mɔ bi kä duɔl in lat i̱ yɛ ca duɔl rɛ wec kä kɛm gat jiɛ kä thɔk kɔt. Ɛ ni ram ni jaŋ ni ku guɔ̱ɔ̱r lot ɣöö ji̱n ku kuɔt ɛ tem bi ku guɔ̱ɔ̱r then ɛn bä Gäräŋ bä guɔ̱ɔ̱r. So cuɛ cua riar nuɔ̱ɔ̱rä nɔmɔ cuɛ cua ɛn däk piny nuɔ̱ɔ̱rä nɔmɔ ɣöö ci bi nuɔ̱ɔ̱rä thil position. Cu yuk duɔth ni nyuɔ̱ɔ̱n. So nyuɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn power mɛ jek mɛ cɛ jek. Cikɛ ti cia liŋ tho James. Kɛ kɛ luɔ̱ɔ̱n ni kɛn kɛ te cien tɔ̱tɔ̱. Nyuɔ̱ɔ̱n thilɛ kɛ power mi kapɛ kɛ dɛɛr thilɛ ram mi dee kap piny. Gua̱a̱th ëë cɛ lar ni mɛ jɛn ba lat jɛ ba yi̱k guɔ̱ɔ̱r jɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ëë dan ëë ria̱a̱n nuɔ̱ɔ̱ri then kä nuɔ̱ɔ̱ri jɛ understand ni bi tuɔɔk ɣɔw ŋu. Ni diaal cu jiɛɛn cäŋ ɛ juɔc kɛ na raar ki täŋ. Min da̱a̱n ca dee mat thi̱n ciɛ nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny juɔc naath ɔ. Juɔc na rɛy dee rɛy ɔ kiɛ ɣöö cikɛ mat kɛnɛ Gäräŋ. Mëë da̱a̱n ëë ca cä bɛ buny mëë ca Gäräŋ ku kuany nyuɔ̱ɔ̱n ɣöö ba kuäär. Cua ma thiec kulɛ jak ɣöö nɛnɛ ɛn täämɛ ga̱a̱c kɛ lo̱k ɣöö jɛn i̱ bɛ kuäär i̱ bɛ lät kɛ kɔ̱kɛn. Jan dee wec kä kɔn thilɛ kɔ power. Ram ëë da̱a̱n ëë tekɛ power ɛ jɛn nyuɔ̱ɔ̱n kɛ nyuɔ̱ɔ̱n tëëkɛ mec. Ban kän nyuɔ̱ɔ̱n känɛ mec kɛ känɛ kɛ duac ɛ gaat kɔn. Cua puɔth buny ni kul ni kä Gambɛl mi jäl kɛ queen mi kän queen buny mi da̱a̱n i̱ li̱w. Puɔth mɛ cua nöŋ cua bi nöŋ kä Itɛk jɛ puɔth mɛ ni bee kɛ bɛ ga̱c tuni bɛ bi käp. Mɛn bɛ ci ga̱c cɛ kään ca duac mɛ cɛ kään. A jɛ bar rɔ yuɔr rɛy ruɔp and then kɔn rɔ wäär jɛ ben. Ko jek kɛ dee kɔn rɛy di kɔn nuɔri bɔ cakɔ rɔ cakɔ ga̱c bɛ ɣɔw tëk ko̱r. Ci nɛ ram mi gua̱a̱r dee ŋa̱c gua̱a̱m bɛ wä thi̱n. Jɛn kɛ wäär ɔmɔ cu nuɔ̱t diaal wä kac raar. Wä kɛ kä lar kä kɛ run waŋ cua kä guɔ̱ɔ̱r helicopter da̱a̱r ɔ. Ti duec kɛ mac kä no̱o̱ŋ ni tëë kɔn tëë ci cuuc. Duundɛ mëë gɔaa lɔŋ thil ram mi cɛ näk ɛn helicopter. Duec na mac kɛ pen na ɣöö dee kɛ wä kɛn ɣöö kä thaŋ kɛ. Ɛ jɛ nɔmɔ dodo ɛn kumɛ dan jɛ gua̱th dan ɛ dueer duɔ̱ɔ̱r thi̱n nɔmɔ. Puɔmɛ cin dɛ mi wä kɔn wä loc ni jɔk. Lot ɣöö kärɛ rɛɛt ti tɛy dan. Bee ni kärɛ cieŋ nyɛ ŋɔrɛ. Thur bilɛ bä duɔth thi̱n. Yo ben ɛ kuany lual thua̱a̱ŋ. Yo wä ni kä marɔl wi̱i̱ tɔk wi̱i̱ nuɔrɛ kɛ diaal. Cua welcome gat a Nyanya Tuk gua̱th ɛ go̱o̱r gua̱th ɛ tekɛ kum mi te Nyanya Tuk thi̱n wä Nyanya Tuk tekɛ bi cual marɔl. Rɛy tuɔɔc. Cua welcome. Gäräŋ tëëkɛ dhol a bi thi̱n gat yɔl i̱ Nyi̱i̱th Col ɛ jɛn one of the conductor. Dara na Nyanya Tuk. Cɛ rɔɔd cu ben employ lo jɛn lä dee kɛɛl kɛ gat tëë kä marɔl. A gua̱a̱th ɛmɔ cua cu Nyi̱i̱th Col wä la wëë kä marɔl. Ba wä kam a jiök a go̱r ni lo̱k thiɛɛni Nyi̱i̱th lä rɛw kɛɛl kɔn dhol duël kɔn kä kɔn member kä a Nyanya Tuk. Ti thok kɛ läär kɛ. Cu Nyi̱i̱th ben cu ni cua lo̱k thiɛɛny cua bɛ kɔc cua kɛ bɛ koc lo̱k thiɛɛni. And then cua bɛɛr kɔn tekɛ kɔn cua gɔr cua ŋa̱r cua kɔc ni kä nathɛ ba car kä ni. Cua design. Cua design, correct. Ka ni na tɛ na ni mɔ. Then cua yɛ tok la mɛ cɛ thok ko jɛ nɔ bɛ kɛ lo thɛ kɛ ni bɛɛr kɛ cua kɛ jɔk mi lo yɛ kɛ jɔk. Mɛ ni mɛ ci ŋuak diaal ci kɛ thok kɔn gat nathɛ ti tekɛ nathɛ ti nɛy kɛ liŋ mi di̱i̱t kɛ ji̱ raar. Kä gat raar ko ti ɣɔk ya dee kɔk kä nathɛ ti ba naŋ ɛ jɛ lam ni ya lär kɛ ba kɛ bɛ pɛc ɛ kɛn. This is our job. And then gat ti bä raan nath ka cun la dee kɛ bä ni ba naŋ bur gei. Jɛ tuk dee nɔmɔ. Lot everything ɛ belong to Nuer. Kɛ kui̱c mɔ ci kɛ tɛn cian ni kä wi̱can. Ɛn ɣöö bi te ni na kɛ ŋa̱t commander da̱ŋ bärɔw. Tha̱a̱ŋ gua̱th dee kɛ läŋ dee tekɛ reason mi lät nɔmɔ kɛ jɛ. Kɛ rä läŋ kɛ jɛn kärɔaani ci istimar. But thilɛ naath ti ci gua̱a̱th dee dan mi ci kɛn cop kɔn dee kɔn di̱t kɛn ca juɔc raar. Tëë dee position ni kulɛ kat. Cɛn kɛ mëë ca lat in kumɛ bi puɔr kän gat ni kac raar. Tɔ kɔn kɛ commander da̱ŋ wärɛw ti ca kuany kä kɛ ti bi da̱ŋ wärɛw ti kɔn kä dhɛmɛn te ga̱a̱c kɛ dee kuɔn ti. Mëë kɛ ri ji̱ kum. Ɛ jɛn ɔ te malɛ col thi̱n kɛ nɛy ti ca kueny. Nath Bol Kiiri kɛ kä gat ti la kua̱r kɔn cuɔl dɛɛŋni. Tɔ kɔn gat ti ŋuan. So mëë ci nɛy diaal ci kac raar nɛy ti ci duɔth ci kac rɛw rɛw ri̱wdiɛn diaal kɛ dhol duël gɔrä kɛn gat ruth ma̱cni. A dhol duël gɔrä duël gat ruth ci rɔɔdɛ wac ɛ gɔaa ti kɛɛl kɛ cɛ ben wä kä Gäräŋ nɛy kɛn tuk jiɛk kä ciɛŋä. Cua cɛ wä jakä cɛ wic ma mëë cɛ wä kä Malakal kɛ Mamri. A jɛ rɛy kuɛ kɔ commander la ben cɛ kɛ jɛ. Ko ca ŋa̱t pɛl ko ba promote kɛn gat dɔ te ko la nɛ Gäräŋ in tiani. Ɛn jɛ nɔmɔ lun nɛ thilɛ kɔn commander ti di̱t ba nyini kɛ piny thilɛ ɣɔw na. Kɛn gat te pay bä lath ciɛ kɛn gat run ba kɛ bä lath ni kɛ kɛ ti kɛ ta̱a̱ ti jɔak. Ti kual bä nyɔk mi ci kɛ ci kɛ ca gat ya ko promote walɔ ni kɛ rɛw. Kɛ wä bi kulɛ lät. Gua̱a̱th ëë te Panom Tha̱a̱ŋ Pi̱i̱n, thith Panom Tha̱a̱ŋ Pi̱i̱n jɛn ɛ ram kɛl mi commander wecdan kä rɛy jɔ. Ɛn ɛ captain mi wee. Ko̱o̱ŋ puɔ̱nydɛ ɛ captain kä kɔk kä Nathɛr. Kɛ gat kɔn i̱ la ji̱ dɔaar cikɛ rɔ cu bar cikɛ jiɛɛn kɛ gat kɔn kɛɛl. So mëë ci kɛ ta̱a̱ tëë nhiam cikɛ ben kä ja̱a̱ŋ war thol kä Khartoum ni kä Egypt. La bee tëëkɛ guɔ̱r diaal ti ŋuan. Kɛ ɣöö Gäräŋ tëëkɛ system. Kɛn gat diaal mi thok ti kɛ degree ben jakä captain. Mi ji̱n major kɛ ji̱n ŋuur thɔŋ ɔ ben i̱ ben jakä captain. Ci wä kɛ guɔ̱r wä tin tekɛ ji̱. Mi ciɛ lo̱k bi nyuur kä nhɔk i̱ ba ji̱ lath in gua̱a̱ mɔ. Puɔ̱nydɛ jɛn kɛ ɣöö ɛ colonel. Thilɛ colonel mi thilɛ mi dee promote more than Gäräŋ. Ɛ jɛn ɛ luny kɛ na piny. Mi kual lo̱k ɛ politician ni tëë ci di̱t. La wä ben luɔc jɔk kɛ ba ja wä ba wä ŋeec ni kɛ buɔ̱ŋ ka wä bi ka kuar bi ka ŋa̱t bi ka dec ni. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn dee kɔn tëë ci tuɔɔk rot ɣöö ŋɔak diaal lat kä nhiamdan dun ɣöö mëë lar kɛ wut dee dan pɛl thok kɛn pɛl thar cikɛ päär. So ci gaat thokdiɛn cɛ pɛl. Ca tin gɔ̱r cakɛ lat kɛ wä nɛnɛ kɛn dee la commander kɛn dee la kua̱r. Ɛ jɛn kɛn ran lat ŋuan ni kɛn ŋuan diɛn bɛ bä tuɔɔk kɛ wä tëëk reason mi ŋuan kɛ mëë ci kɔn ka̱a̱c raar ci nyany wan cɛ nyany tuc ka̱a̱c raar. Ci group ɛ di̱i̱t ɛ dan ɛ ku la 99 cɛ cuɔ jiɛn cɛ wa pɛk cin mi dɔ̱diɛn mi nyieny kɛ SPLA. That was the reason. Then ca kɔn cu treat la enemy. Cäŋ ni te kɛɛl kɛ ca ji̱ ŋäth ciɛ kɛ ta̱a̱ tɛ kɔn in ta̱a̱ pa̱ny. Ti cäŋ ni kɔn te kɛɛl kɛ gaat di kä Jubɛ. Thilɛ ja̱ŋ mi ŋääth kɛ kä thilɛ ram mi ŋääth kɛ wa kɛn kɛ thiac di̱i̱ni. I̱ tëëk ti la kɛn ka käm nɛ kɛn kä gaat di thilɛ kɔn kɔn nɛ kɛ mɛ mi cɛ walɛ kɔn kɔn bɛl kɛ. Ɛ jɛn ca kul cak ciöt in kɔn kɛ nɛy ti. Ɛ jɛn the same thing i̱ dan i̱ tek bɛ tek kɔn kä SPLA. So tëëdi ba gua̱a̱th kɛ kui̱ jak Thompson Thomas Wakɔ Yak. Bɛ kɔn lat pek i̱ dan i̱ ci kɛn lat kɛ Thomas Wakɔ Yak. Kɛ kɛn a nyany tu tëë kɔn i̱ ca ben employ. Ɛ jɛ kuany lat jɔɔr kɛ student ni mi ca duel gɔ̱rä gäk bikɛ wä serve kä military. And then yɔm ya duel gɔ̱rä lɛ bikɛ luny jɔk. Lot dɔ̱ŋ nɛnɛ bɛ kui̱dɛ min guic bɛ lat kɛ ɣöö kɛn nɛy dee kɔn i̱ kual bä mac. Bi kumɛ kulɛ jiɛn ba kulɛ jɔɔc ran kɛ bil pa̱a̱m. Cu Gäräŋ cu kumɛ kɛ liw cu ka̱n. Mëë juɔc kɛ raa thil duel mi kɛn i̱ dui̱r kɛ ɣöö ɛn kumɛ ca lar yɛn gaat di̱t mi cia ben ci gɔaa kua wec wala. Wia kuany rɔ mëë ci wä pel kam ni kɛn. Mëë däk na ciɛ SPLA ciötdɛ. Cikɛ kɛ diaal kɛ ji̱ SPLA. Ɛ leadership däk naath ɣöö leadership ŋuɔ̱t kä däk kɔn kä mäni kɔn luɔri ni walɛ. Ɛ jɛn no̱o̱ŋ ko̱r kä jɛn no̱o̱ŋ lia̱a̱ kä jɛn ŋuɔ̱t kɛ kɔn ko̱r ma walɛ mɔ. Ɛ jɛn kam Ga̱a̱c Tut kɛnɛ Gäräŋ ɛ dan thilɛ riɛk rɔ liɛn ca bä tuɔk gɔlä nɛy diaal ti kua nyany ti te kɔn ti ci tuɔk. Ɛ ni tɛt bi tɔm ɣɔk ku bi lat bi kan ba guɔth. Thank you. Ɛn bä cuɔk ɣɔn nɔ. Di ni riɛn diaal ci lɔkä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Gat Bol kɛn Galɔŋ kɛ Nyanubä. Nyawur Kuany ci lɔkä tɛth kuec ci nɛ jɔɔny wanɛmɛ. Yɛn i̱ di bi liŋ tɔ. History la bi ko ca nyɔk mi ca la kam nhial ram dɔŋ mi ŋäc jɛ kɔa. Cäŋ kɛl a naath jakä jap lɔc naath tɛth. Ti di ca kɛ lat ni kärɛw kä Gat Bol bä la ka lat. Diɛw jɛ ram biɛl ni ŋɔ bɛ ŋäcni kä kɛl mi a lat James kɛ wɛɛ mi thuɔk James mi yɛ ruac ca comment. Ti ram kɛl ci gɔ̱a̱r cɛ wee ji̱n nɛnɛ ba inaŋ ba ji̱ wee yiɛn cɛ jiök cɛ yiɛn di cop ca lar kä Baibol mi lat di thuɔk. I̱ bi thuɔk ja pri. Ji̱ mi thil la ti gɔw lɔŋ. Ko ji̱ mi ram kɛl mi ci dual mi kuɛtɛ kä kumɛ South Sudan mi ko lat mi thuɔk kä thil mi dee yiɛn bä. Ko ti kɔn kɛ ti ci lat yɛn cɛ kɛ lat kä ca kɛ lat Gäräŋ puɔ̱nydɛ. Well, min bä ruac kɛ kui̱dɛ lɔŋ. Dee lar dee ruac kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ la lar kɛ Ga̱a̱c Tut i̱ kuäär Nyanyɛ Tuut. Nɔmɔ ciɛ liŋdɛ ciɛ nhɔk kä Nyanyɛ Tuut i̱ tekɛ Nyanyɛ Tuut ciɛ nhɔk. Ɣän Nyanyɛ Tuut mi wathin ɛlɛ kɛ 1976 jɛn i̱ wa ta̱a̱ run bä däk thi̱n. Korona nhiam kɛ 75 ka̱n wä. Cu nɛy kulɛ kuac kɔn i̱ yɛn mac Bol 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 ɛmɔ cu kɛn i̱ di kɔn wä. Cu luny jɔk kä kɔn ci yi̱n i̱ ciɛ luaŋ diaal a lar kɛ Nuɛri. Kɛ ɣöö mëë i̱ da̱a̱p rɛy kɛ 1972 cakɛ wä duel gɔ̱rkä. Kä Adɔ̱ŋ kɛnɛ Abɔ̱ŋ. Ku at that time kɛn tha̱a̱ŋ kɛn nɛy ni cop kä 12 grade. Mɛn mëë ci ciaŋ cɛ wä jiääk nɛy luny jɔk ca nɛy lip ŋa̱r wi̱c. Ku cɛ nɛy wän tha̱a̱ŋ wä nɛy kɛ rɔ tok ca nɛy wä humiliate ɛlɔ̱ŋ. Humiliation mi jiääk i̱ ca wä nyuɔ̱n nɛy ti kual cɔk nɛy ti jiäk nɛy kä Sudan. Ca nɛy consider i̱ kɛ kɔn a. Wanɛ mɔ ɛn mëë ci nɛy guic ci nɛy wä cɛ thil wee cu nɛy wä ban loc rol guic mi a liŋ ci Nyanyɛ Tuut ca form ben cɛn kuany lɛt jɔɔr. Mëë cakɛ ben kɛ 1976 banɛ la student ti ŋuan. Wanɛ mɛ cuakɛ bi rum kɛ wi̱cdɛ nyan kiir ciɛ puɔ̱nydɛ cuakɛ bi rum kɛ puɔ̱nydɛ ciɛ wi̱cdɛ min lar kɛ Nuɛri. Cu nɛy kat bi jäk a lëw kɛ di̱i̱ni. Di̱i̱ni thil mic bä. Ram mi guɛl kɛ ciɛ ram mi ci ruac mi da̱a̱n ɛ bul ki kul kuur jɛn kula tɛt kärɔadɔ. Kä nɛy dee kɔn i̱ te guɔ̱r. A jɛn bin thil kulɛ te guɔ̱r kɛl ɔ. Cu wut mɛ wa lɛt jɔk ni kula daman. Jɛn kula ca wi̱c in dee kulɛ guɔ̱r. Kä gɔɔy Nuäärä. Cu wɛl jɔɔr cua jakä ja bi ben piny, cua bul mi kɔk rɔn tekɛ rɛw kärɔɔdiɛn. Cua jakä ja nɛnɛ bɛ ɣɔk kɔn wut mi cɔali Kuany Lɛt Jɔɔr. Kui̱ ɣöö lɛ kɔn a go̱o̱r ti diaal. I̱ banɛ kɛ lath kä ɣöö nɛnɛ, nɛ cɛ ɣöö kɔn nationalist kɔn Nuääri. Thilɛ mi di control Nuääri lɔŋ min kualɛ lɔ kɔn. Kɛ mi caŋ kɔn mɛ walɛ. Duundɛ i̱ Kuoth ji̱ nuɔɔk bi nhɔk. Cu wut ɛmɛ mi cɔl i̱ Wɛl Lɛt Jɔɔr cu lɔ i̱ jiɛk ɛlɔ̱ŋ cuɛ ŋɔaŋ bɛ lɔ wä. Mëë ci Bol Kiir min thiac cu wä mat kɛnɛ Bol Kiir. Jɛn ram mi kul tekɛ mac mi kɛnɛ mi pal mi ŋa̱t bi ji̱ mi waat puɔ̱nydɛ. Kä gat tëë bä cɛ tɔp li yɛ kul i̱ ben i̱ kɛ kɛɛl. Mëë kiɛn thil mëë ti ca nööŋ kɛn. Cu na ku cieŋ lɛ ɣöö ɛn i̱ täŋ cäŋ jɛ ci dic mi la nyany tuum gɔaa. Cɔl kɛn ɛ dic kɛ ɣöö täŋ ɛ gua̱r bi ji̱ ni wal. Gua̱a̱m i̱ kula gua̱a̱ kumɛ ɛ tɛt ni kɛ nyany wan. Ci buny ku rial kä gua̱a̱m ɛ gua̱r bi ji̱. Cu na cieŋ thil ɣöö ci pul nyany tuum ban ŋot cɔl ɛ nyany tuum. Mɛn mi cak mi bin, tu ne gat mi jɛ ku thilɛ kɛ gɔ̱a̱r. Kɔn gat di kɔn ni kul jiɛ rol South Sudan wuni mi ti kul a gɔ̱a̱r i̱ cak gɔ̱a̱r tuŋ rol buny. Cuɔ̱ŋ ni jiök yɛn a cu tha̱a̱ŋ a wä ri̱i̱r ɛn kul duŋ kɛ Michael Bul kuɔl wä jɔk. Cu ko̱r ku thuŋ tuɔɔk wanɛ mɛ kɛ bär, wä bär cakɛ luäk kɛ piny calɛ kumɛ. Cakɛ mɛ kɛ mec, wä da̱kɛ jɛ kɛm. Mɛ yɛ thil kɛ mec. Wanɛ mɛ, Cu Vincent kuany jɛ nɛy bi cɔl cɛ wä gaar ŋuɛ̈ni, cɛ wä wuni yɛn i̱ cia bi luɔc jɔk. Cia bi luɔc jɔk luɔt wä yɛn a bia na luɔk kɛ riɛk ci tuɔɔk. Wä cäŋ ni lɛt jɔɔr mi bi mi dan ŋäc yɛn i̱ di bɔk jɛ nɛy wä i̱. Cɛ wä kä bi kui̱c na lɔ bany riɛk bi ŋa luɔc luɔk. Cia luɔc jɔk. Bia nɛy luäk kɛ ta̱a̱ ci tuɔɔk ti pay kä dho̱o̱l tin te wan ba kɛ nɛk. Mëë ji̱ nɛy gel guec kɛ ɣöö yɔ̱ŋ kiɛɛr yɛn kula kuäär ɔ. Lar Kuɔth wa kuay nɛy kɛ ji̱ wi̱c bä kuäär kä bɛth. Kä yɔ̱ŋ kuäär li̱i̱t kä tiɛɛl wi̱c. But overall kɛ jɛn yɔ̱ŋ kuäär di̱n jɛn. Ɛ mëë cuakɛ tëë mëë cu nɛy tëë muɔ̱ny muɔ̱ny tëë kɔn nɛy guec in thil duel gɔ̱r bi kam nɛy buɔ̱ny kɛ buɔ̱ny kɛn an rɔ bä naac. Mɛn mëë ci ko̱r mi tuɔɔk bär. Ko̱r mi thuɔ̱k ɛ 1977. Luɔt wee wanɛ mɔ bee jɛ thuɔ̱k ɛ 1977. Cu buɔ̱ny wä kɛ ko̱r mɛ cia ku luäŋ, ca ba yɛ mɔ kɛ gua̱a̱ bia wäni. Ca wä wia go̱r gua̱a̱ mi in wee yɛ guic yɛ duŋ tɛɛt mi dan ca lo̱k ɛlɔ̱ŋ ya wä gar go̱r gua̱a̱ gua̱a̱ mi lɛn wee. Cua bil pam cua ku bi yɛ. Cua bil pam gɔaa, cua bil pam gɔaa. Buɔ̱ny wä kɛ kä mi ca ji̱n yɛn kɔɔk bil pam cua te kurɔ bi ji̱ nɛmɛ gua̱r bi ji̱. Ko̱ri cɛ thok. Cu dee ji̱ ci wä. Cu wä ɛ wee cua bil pam. Cua ni bi ji̱ duel gɔr ba wä kam ni cua duel gɔr ku mun yɛn thok ko̱r. Cua ni bi ji̱ kɔŋ yɛ kuany yɛn ɛ. Pa̱ny kun yɛn student na bia ni luäk. Yɛn gat active duɔ̱ɔ̱r bia ni luäk. Cäŋ yɛn duel gɔr wä ku thil ni gɔr. Bi tëëk mi ci tuɔɔk bi nɛ ya cɔl na duel gɔr gak bi yɛn i̱ ben luäk a tin kɔn lat. Wanɛ mɔ ci nɛ di ku jakä ja ci nɛ yɛ close kɛ mi ruac buny gɔɔ nɛ thok loc cɛ la thok loc ni da. Kä jɛ nyany tuuma. Mɛn mi cɛ ŋɔam ci Vincent wä kalath yɛn wiaa. Ba biɛl pɔr yua kuany. Story mɔ ŋäc yɛn yɛn dial jɛn ɛ kɔn kuäär. Ɛ di mi jɛn ɛ guur kuany. Mɛn mi ci nɛ yi kärɔ ɣän wer bä ji̱ kɛn nyuur bi kärɔ pal piny. Mëë ci ciaŋ bɛc in tɛɛr kɛ mëë ci yɛn a dok ya kam nɛy kɛ buɔ̱ny ci kua lat Michael Bol Bol na lak rɔ nak a ley kɛ kɛ ti bia cam kä ci nɛ yɛ go̱r kɔn buny bia mac bia yɔt Sudan. Ko yɛn guri lɛ kan yɔrɔ bä na yɛ kɔn. Ɛn mëë ci nɛ mëë ci yɛn diɔk tɔn tɔn yɛ wut yɔ ruɔn yɔ ay mɛ raŋ raŋ mɛ kɛn nɛn. La nɛ yɛ nɛk lɛ. Nɛ duel gɔrɔ kä nɛk gat lɛ mi yɔ mi ci rut ca nɛ mɛ kɛ lɔŋ bakɛ wä wic. Bakɛ tin kɔn walat kɛ kui̱ gɔrɔ bakɛ walat. Kɔn student dɔn diaal te tomorrow ni thin wan kɔk tomorrow ni. Kä gac bun te thin nɛy ti wan. Ciem dɔn ci kac li ban dɔn. Kac li ban dɔn te thin. Tut bor juɔŋ ni. Wan nɛy rɔ. Mɛn mɛ rum tɛr bɛɛli. Mɛn kɛ nyaŋ ni. Kɛn kɔn i̱ diɛ kɔn i̱ luny jɔk Sudan dee tɛr kɔn mɔ. Kɛn i̱ ko̱r päl kɛ i̱ mɔ pay lar kɛ ko̱r ca päl kɛ ci gɔl. Ci ŋuɛn dee mi ran gɔl ran lar i̱ ciɛn dee wä ko̱r kɛ cia gɔl nɔ cia jɛn. Kuni gɔl la piny mi ko̱r kulɛ thuɔk kuni wä duel gɔl. Mi ko̱r mɛ thuɔk. Cɛ ciec cɛ gɔaa. Cuɛ nɛy däk wä kɛ duŋ bieyni cuakɛ lɛ wä ni kä South Sudan bi nɛy Michael bi nɛy wä jɛ kɛ 1981 cuakɛ wä South Sudan kuɛ thil bi bieyni diaal ikɛ däk. Cuakɛ lɛ wä lät mi bi ba 1982. Lat kɛ tɛm ŋäc ni kɔn ɛ Gai Bueth ba already cuni ready ko ŋäc ni bi cin bä kɛ ni. Mi cin ready cop dɛ kä Bil Pam cuanɛ mi jɛ bia lo jɔk kɔn mi cia ku ben ɛ cia ku gɔaa. Di tɛm bi raar cɛ kuan 1983. Wiaa ni ŋäc di. Then cuam ni muc ni di jɛn bä kɛn. Cu ni wä. Cua wä luny jɔk kɛ 180 ni di kɔr kɛ luny jɛ naŋ bä tɛm. Te kanɛ dee wi̱i̱ yɔl ma lɛɛŋ kɛ kuɛrɛŋkɛ. Dui̱ri dial kɛ ja̱a̱ŋ. Cu nɛy kɛ nööŋ kɛ cak rɔm coordination mi gɔaa. Te tha̱a̱ŋda te dee wec mɛ mi kualɛ cɔl Makak. Te tha̱a̱ŋda te wi̱ni mi kualɛ cɔl, wec mɛ mi kualɛ cɔl Piajaŋ. Kam kac leni tekɛ thi̱n. Gat wec col guri. Tekɛ wan thɔar. Wanɛ bi nɛy coordinate bi nɛy ti naŋ mi ca guic nɛ. Cua nɛy ti cuak ni nuan ni wä Bil Pam. Ɛ cu wä Bil Pam. Cu nɛy cu wä ŋa̱c kɛn. Cu nɛy mɛ cu nɛy kɛ silim. Ci kɔŋ nɛy juɔc yɛn na ɛ. Duɔ̱ɔ̱r tɛmɛ cɛ dit. Bia wä kä meeting ba dol kɛ itäŋ. Kɛ yɛn bi yɛn ku la la waŋda. Mɛ ca la de bia wä liŋ. Gat i̱ kuk ben kä ca kɛ jiök yɛn a mɛ cia ben yɛn diaal kɛ ram ɛ kɔn ben kä kɛ i̱ cuɔlɛ. Jɛn i̱ kɔn ben kä ni kɛ 1982. Again, SPLA kɛn i̱ diaal bɛ ra. Cɛ wä wiak wee yɛ mɛ cia jek yɔ bia luɔc ti. Ni jɔk kɛ kɔn. Ni ben kä meeting, ni meeting däk, ca meeting na lat bol ca lat already. Ko yiri ni kwan tɔŋ ni kä thɔk kwan. Ɛ te wut mɛ mɛ cɔal gat wi̱i̱ ti thin. Mëë ca meeting amɛ mëë ca dol, kɛ ben a la condition. Ɛn ɣöö yɛn buɔ̱nyɛ cɛ raan cɛ kuany. Ci kɔaŋ jiök yɛn, wiaa yɔ cia wä kɔn lim ni yɛ wec. Mi cia ku ben yɛn judum ni diaal kual wä piny kuäär. Kuäär cia kuany cakɛ bi lo̱k bakɛ cuɔ̱ŋ yɛ kɛl. Duni yɛn kua wä kuany. Ɣä la bi kɛ wan mi ta̱a̱ kɛ dic. Gat wä kɛ gɔaa gat ben duɔl kui̱ ci wä ni ta̱a̱ dic kɛ naŋ diec. Mëë ci wä luny jɔk, ci wä luny jɔk ko̱ny in ken ca gat rɛy ni buɔ̱ny already. Cɛ min ci Peter alat. Gat ŋa la mi ca kuany ni wi̱n mi kä tëë kɔn ni ji̱n a gat wä. Kä buɔ̱ny ma la luɔt cɛ nyal. Mi cɛ inɛn ti buɔr ŋuan kä ji̱n ti kä kun mëë te ro̱l buny ni kum ti. Ben ca duɔr ca bi nyɔk ba bi wä ku wut mɛ mi kual cɔl i̱ cuɔlɛ. Ku cuɔlɛ ruac yɛ lɔ. Wä nɔ. Nɛ mi ca bi lɛl kɔn nɛ mi wee pak lo̱ bi tin second ba yi woc. Kä kumɛ di la ba kumɛ mi la ruac jikɛ. Gaa lut wee ji̱n bi kuäär mi biɛ kat ni. Mɛ la de jɛ rot. Majority kuc 100% kɛ Nuɛri. And then cäŋ mi lar jɛ nɛ 85%. Wä kɛ ja̱a̱ŋ mëë dan te ni kɛ wun cɔal Marial, Marial mɛ ca nɛ kɛ nɛ duac tai tai kɛ ram la jɛ tu nɛ. Bɛ ca bi pam ka kɔr. Cu kɛ rin jɛ mɛ nɛ kɛ nɛ duac tai tai kɛ. Kɛ nɛ dɛ nɛ kɛ fari. Bi pam. So wanɛ mɔ wut i̱ cɔl i̱ Ga̱a̱c Tuut dee thilɛ connect kin kɛ nɛy kɔn Nyany Tuut. Mëë cɛ ben tuɔɔk, mëë ci gat ben ben, ci nɛy wä kä meeting kä diɔ̱ɔ̱k. Meeting ɛ duɔl kɛ. Kä luaak kat. Dhɔr kuɛ gua̱a̱m yɛ bi jɛc. Tiɛ lulä. Tɛ ŋa liŋ ŋa liŋ ɔ luaak kat gua̱a̱ tiɛ lulä nani. Mëë te lueek thi̱n. Te luaak, te lueek te kɛ thi̱n. Te luaak kɛ jiɛŋ kɛ. Mëë ca duɔl, mëë ya duɔl kä diɔ̱ɔ̱k, mëë inɛ duɔl guic inɛ. Ci duɔl wä gɔaa. Ɛ mëë dan i̱ kuany kɛ Gatut mëë ba kap, kä kap kɛ kuɔt a tɛm kɔn, kat kuɔt a tɛm kuany nɔ kuc. Kuany kɛ jɛl ɣöö nɛnɛ puath kɛ ni jɛ kuny kuany kɛ jɛ, kan kuany kɛ democratic lɛ ram mi ŋäc jɛ ni te bol thi̱n, kä te Peter tin thi̱n. Thil lɛ democratic mi kuany kɛ kuɔt a tɛm. Kɛ Nuɛri jɛ kɛ power kɛn jɛ kɛn kani duŋ mi te mi thi̱n ni kɛ ŋa̱t ya kɛ ya kɛ jɛ ni jɛ kɔn ya. Ɛ wä power ti kɛ nyuɔ. Kɛn duɔl kuc cɛ gak. Ɛn Nyany Tuut i̱ dan ni kul tekɛ bil pam i̱ tekɛ mec. Wee cakɛ mec bi jek. Kɛ 1978, what kɛ 1980. Ci nɛy mec ti 180 cakɛ bi jek ku tekɛ la raar yɛn a liŋ. Cakɛ ŋun Libya. Mec ti tɔ̱ ŋun kɛ dɔɔk kɛ puɔ̱cdɛ. Ŋun kɛ gat ka jiɛc. A kɛn ni ŋun mec ti tɔ̱. Jɔŋ rɛɛ sɛnɛ. Mec ti mec cakɛ jek. And then cu kɛn kuɔk buɔ̱m di̱t kä Bil Pam. Ci kɔn ci Bil Pam ci ni go̱r ba rɛ interfere kɛ duɔl ya kam politician la di jɛ. Ku thil ram loŋ ni. Wi̱i̱ ni mi cɛk ci kɛ tekɛ dispute, ci kɛ tekɛ bi nyiŋ kɛ ci Bil Pam. Ba riɛk daa buɔ̱ny, ko buɔ̱ny lar jɛ kɔn na. Min lat nɛ yɛ lɛn nɛ yɛ ci nɛ liŋ. A keth ji̱ dee kuany kɛ nɛ. A ci kɛn wä kɔn kɛ dɛk nɛ kulɛ dɛk nɛ yuan mac dual kɛ wä bik nɛ yuan mac. Cu nɛ ku päl nɔ mëë cikɛ nɛ ti ku kɛl ti liŋ kɛ jek. Jɛ nɛ kua SPLA bi puɔth yɛn juat kɛ mac kɛn yɛ tɔ. SPLM, SPLA mɛ bä ca kam nɛ before that. Kɛn SPLM, SPLA ni bɛ raar kɛn a ni three. Lo̱k ni jɛ ko wa mi ca la ni wala ni ca ni bi päl kɛ mi dɔŋ banɛ bi kuany kuanɛ ji̱ diaal kuanɛ kɛ liŋ. Ba wä okay gɔaa. Mɛ ya gat kam wä kuany in kun kuany mi ci duɔl ku bi riaak. Kɛ the third cäŋ i̱ kua kuany wut yɔal i̱ kuɔt a tɛɛk. Cuɛ gaa cɔl kɛ kɔ lɛn ilɛ security nyany cuɛ gaa jiök gaa jɛ. Duɔl cɛ wä jiɛk nɛmɛ bɛ thil democratic what are we going to do? Cɛ wä tɔŋ i̱ kuɛ jɛ ti cɛ jiök rɔ kuɔt an gɔaa ni rɔ kuɔt an gɔaa. Gaa bä gum cɛ. Gaa bä gum. Okay. Then cɛ rɔ kuɔt ni rɔ kuɔt an gɔaa ni jak then cɛ gaa jiök ji̱n a. Diɛ wä jɛ bɛ tɛ gɔaa bä wä thin cɛ jiök ŋu cɛ jiök cɛ ni bi lar kuɔn tɛm duɔl wä jak. Cɛ jiök cɛ ni. The next day cua jiɛn cua Michael Bol Bol cua bany piny. Cua gat diaal cua bany piny. Then cua ben Gambela, from Gambela then cua ben Kadis. Wanɛ mɔ cua gat diaal kɔn di jal thil warɛgak mi cua tha̱a̱ŋ in na wä tam wan cua ben yɔk na. Te Peter. Peter gat ruac tëëk ni kɛ cua duɔl maŋ kɛ wur mɛ mi kual cɔl ji̱ wun jiɛn dɛ. Cu nɛy ben. Rɛn wan mi la ŋa̱c thok wi̱ny bä ruac jɛ bä ka kuɛn jɛ. Mɛ mi cuak muɔc ka warɛgak cu nɛy ben Kadis bä. Kɛ jiɛndä a kɛn ni ma tuuni bɛr cu duɔl wä tuth nyɔk a lɔc bɛ ra. Min kuala ri mac kɔn mi la. Min kuala wan ɛn ɛ ga̱a̱c tut a kua ben thin i̱ raan nyany tu ciɛ raan nyany tu a ki̱th cin mi thil gua̱a̱th wä gut. Mëë ci ko̱r mi jɛ wulɔ tuɔɔk mëë a gat juɔc raar wän mɛ ca ko̱r lɔ lɔny juɔc ji̱ bil pa̱a̱m bä buɔ̱ny jɛ ni thok bɔ dɔr juɔc ji̱ bil pa̱a̱m tɔ. Nyuɔn jiɛn kär bi na wä nyieth bil pa̱a̱m a gat juɔc raar. Ci gaat cɛ wä ni kɛ duɔ̱ɔ̱p wee cɔl lar mɛ cɛ wä pɛn kɛ lar. Ca gat juɔc raar yop yieth nyi gɔl yɛ kac kui̱ kä ma kuac kɛn wä kui̱ ci wä kuat kɛ lar ci wä rum wee ga̱a̱ny. Ɛn ɛ kuɔt a tiɛm ni kɛ Abdalla Cuɔl ga̱a̱r ɛn cia ben ɔ ŋuci tuɔk ɛ ca nɛ juɔc raar kɛ ti ŋɛc kä man kɔn ba i̱ ko̱r yi. Ɔ banɛ ŋu lɛl gat wä kac raar mi gat kac raar ɛ ci kɔn bi lɛ jal ba ga̱a̱c. Yɛn ɛ kuɔt ɛ tɛm mi yɛn ɛ di cɔl wun ɛn ɛ ca ɛ joc ɛ. Tɛmɛ ci kui̱ ni mɛ tɛɛr mɔ kɛ kui̱ ni mɛ tɛɛr ni mɔ kɛ Garaŋ kɛ kɛ SPLA. Ku yɛn ba yɛn kɛ thuran in diaal mɛ ci tuɔk yi mɛ ŋu ci kɛn a lat gat. Okay, kä mi jɛn jɛn mɛ ci cia mat kɛ ni ji̱n a gaa yɛn ɛ kuɔt ɛ kua lat kua kan. Bɛ ku cuɔŋ la Ramadan käp dic. Ɛ kɔŋ ɛn. Ka ti wä kɛ gɔaa. Ɛ jɛn gua̱a̱ndan in kuut i̱ cɔal Gai Tut kɛ power wä jɛ kɛ jek thi̱n kɛnɛ kuɔt a tɛm. Mi muɔc i̱ wä kä South Sudan. Ni kɛ nhiam thilɛ Gai Tut thilɛ power. Ala wä jɛn kuäär Nyanya Tut in kual ben kac kɛ tɛm ɛ Gai jɛn kuäär Nyanya Tut in wal no. Ram kɛn liŋ a nyɔk kɛ liŋ mɛ cä lar tɛm kɛ diɛ bä lɔc. Tɔ la nɛy kɛ ti ca lat kä ŋäc kɔn. Duŋni duɔ̱ɔ̱r bi luɔc kɛ jɛ mi luɔc kɛ jɛ la cie la ŋɔaŋ ɛ wi̱na. Kä ram go̱o̱r thuɔ̱k ca ŋɔaŋ ɛ wi̱dɛ. Nyin kɔn diaal lap ka nyuɔn kɔn. Ko̱o̱t diɛ wä naan tɛ kɔn mi cäŋ kɔn lät kɔn duɔ̱ɔ̱r banɛ duɔ̱ɔ̱r diɛ wä nɛmɛ dɔ̱ŋ cɛrɛ go̱o̱r lotda. Duŋ ja̱ŋ nɛmɛ thil duŋ ja̱ŋ nɛmɛ jɛl kɔn wä nɛmɛ nɛ kɛ jɔk. Kɛn ɣöö ga̱a̱c mëëdan. Mëë te na kɛ wä kui̱c ɛmɛn i̱ kɔn i̱ di ca wee mëë kun i̱ liɛp kɔn diaal mëë kɔn Nyanya Tut ɛn ɣöö i̱ wut i̱ cɔal i̱ nyuɔn ba̱ny i̱ ba bi kuany. Bɛ na bi rɛy ji̱ jɛn. Ŋa̱th ni wee nyuɔn i̱ ben wee bɛ cuɔ̱ŋ kɛ ga̱a̱c kɛnɛ wut i̱ cɔal i̱, kɛnɛ wut mɛm cɔal ŋa̱t mɛ kɛnɛ wut mɛm cɔal wut di̱i̱t cɔal i̱, ala gua̱n di̱i̱t i̱ kuɔr a tɛm. Kɛn ga̱a̱c kɛn nyuɔn kɛn bi cuɔ̱ŋ. Nyuɔn cɛ buɔr kɛ cɛ kɛ bi ŋi̱i̱c. Kä ci nyuɔn bä cɛ buɔr wut mɛ mi kual cɔl Garaŋ cɛ bi ŋi̱i̱c. That is where cu nyuɔn bi kuany ni Garaŋ. Kä nyuɔn bä cɛ ŋa̱c in ɣöö Garaŋ ca kuany in buny already. Jɛn ni ku duɔr bi ŋa̱k kɛ yuɔr na ku bi jiök ciɛ mi liŋ kä gat bol in ram ku cuɔ̱ŋ jɔc jɛmɛ ni. Nɛy rɛy duɔl tɔtɔ. Nɛy rɛy kɛ lɛ gat kɔn ci gat bol kɛ kuɛn. A bi gat gɛɛk ni gat tɛk thil history mi di ri bi kɔl ci lɛ gua̱a̱r ji̱ ram mi ti duɔth nɛmɛ ci kɔn ci nɛy third party mɛ lar gat bol. Kɛ di cakɛ guic kɛ waŋdɛ di cakɛ witness. Ɛn witness Nyanya Tut kual wee Nyanya Tut ya duɔr mac tɛrɛ di ca mac ni duɔr kɛ nɛy. Ma kɔn li̱i̱p den yɛ yɛn bia democratic jɛl ɛn bia bi lat cia bin fail democratic. Mɛ mɛ ci na bi li̱i̱p ma tɛrɛ ciɛ dum Nyanya Tut. Ko duŋ ni kul wee yɛn ɛ di ci ben ɔ bia tekɛ leadership that yɛ wee kɛ yɛn dictator. Nyuɔn ba̱ny mɛ bi Kɛn i̱ ben dee wec mɛm cɔal dit pam mɛ cuɛ rɛy ni jɛ kuth. Ram ëë ci kac raar kɛ nɛy kä ji̱ nɛy gak jɛ. Ɛ wut ɛ yɔal gat jiɛ wi̱i̱. Gat jiɛ wi̱i̱. Tëëkɛ kɛm mi tekɛ jɛn wi̱ni mi bee raar kɛ bee bi kac raar ruɔ̱n kɛ ɣöö gat jiɛ jɛ kɛ yi ko̱r yɛ thuɔ̱k bee yi ko̱r thuɔ̱k kä nɛy. Kɛ 1978 jɛn ɛ kuël ben gat jiɛ wi̱i̱. Kä ram ŋäc history gat jiɛ gɔaa ram mi la go̱o̱r ɣöö ba different ti lat. Cuɛ wä nɛmɛ ya lat i̱ jɔn ɛ jiɔk kɛ la thilɛ ma yuat kɛ nyuur yu gat jiɛ wi̱i̱. Kɛ nyuur. Ɛ nɛɛkɛ da̱ŋ bi in tekɛ jɛ. Thilɛ mi kak gat jiɛ wi̱i̱ diɛ duɔl mi dan bä. Cua ku jiök ti tekɛ kuɛ control jɛ ni ku duɔl control. Amäni ɛ Garaŋ mi duŋ ci in ga̱a̱c ci ca däk gat jiɛ before kɛ naan bä go̱o̱r nɛnɛ bi na da̱ŋ. But la ga̱a̱c jiök thilɛ ram nak ko ga̱a̱c dɛ gɛrɛ puɔ̱nydɛ gat jiɛ jɛ tekɛ mɛn power kɛ taŋ wi̱i̱ da̱ŋ ciɛ kɔn ni wi̱i̱ pam ki̱ny wi̱i̱. Ŋuɔ̱t bä raan wi̱i̱ pam ko raan kun nyai tu but cɛ kɔn ni kɛ tu fɛk. Ɣän ɛ kɛn gua̱th kɔn dee lat yɛ tɔ̱tɔ̱. Ɛ Nuɔ̱ri kɔn kɔn Nuɔ̱ri. Can ni kɛ bi tɛ̱̈ɛ̱̈ mi lat kɔn thok. Duni nhök nhök kɔn Junub kɛ lɔcdan kɛɛliw. Ɛ nhök mi can ni ŋäth ɛn ɣöö kɔn kɔn Junub. Thil ram dee kac kac walɛ. Yɛn i̱ tɛ raar i̱ ciɛ nationalist, no. Thil Nuɔ̱ri mi dee lar ɣän i̱ ciɛ nationalist kɛ duŋ South Sudan. Kɔn diaal pär kɔn ji̱ nɛ. Duni ji̱n mi lar jɛ riɛk Nuäärä ciɛ riɛk du. Kä du ji̱n jɛ ram mɔ ji̱n Nuäär kui̱ jɛ. Lat mɔ. Ɣän I appreciate gat ruac ni kök kɛ ruac cɛ bä lat today. Kɛ ji̱n mi bi di ci ruac ci na bi tek kɛ tɔ lar kɛ ti. Bi gat ji̱ wä thiec mi dan duɔɔr kä mi a lat baba mi gua̱a̱ pɛl kɛ tɔ rɛ nɛ ilɔ thil mi kɛn. Thilɛ gɔr mi dee bul cie man ni kui̱c. Kä ram mi tɔr dhɔr in derɛ kui̱c. Kä derɛ mi näk cie man derɛ kui̱c. Nɔmɔ thilɛ jɛ kä gɔr. Cäŋ ji̱n gɔr lɔ do̱ŋ ŋi̱c mi dan na di rɔmi. Kɛn cie muɔt i̱ nyuɔth wä nɛmɛ jiɛk kɛ nɛmɛ gɔaa bikɛ dhil respect kä bikɛ lar thok. Ɣän dee lar James Kok rɛy mɛn cɛ lat. Ɛ jɛn nöŋ na ti diaal bakɛ lat wal. Kɛ kɔn canɛ ŋɔak canɛ kɛ bi yap dɛɛr kɛ bakɛ pɛl dɛɛr. Kasit ɛmɛ mi ciɛ liŋ kɛ report mi ciɛ liŋ. Kɛ la jɔ dream ti kɛ ray kodi ram thiec bɔn ɛmɛ ti ti ti. Diɛ wä jɛn wä ti canɛ lat ti kɛ ci nɛy kɛ lat wanɛ mɛ ti. Kɛ ji̱ man ni nyan Nuɔ̱bɛ diɛ wek ti kɛ wä lɔŋ. Yɛn ɛ liŋ tɛm kä live kɛ ram diɛ liŋ bɛ la comment bä a comment ba la kuɛn. Kä mi ti kɛ access bä di ran jiök ni ma ca lat ɔ thil mi ca liŋ tɛm dee lat dee ran thiec kä gat bol. Kä dee thiec kä Peter kä dee thiec kä ɣä. Kua nyam tɔr mi kua jɛ päl. Di lar ci lɔr tɛɛl kɛ jɛn guamɛ. Ma cia kam mɔ gat di jɛn pek nan di lat. Gai tut guandan mi di ɛ kɔn respect jɛ kɔn diaal. But wee kuäär jɛ ɛ ca bil pamdä kä ca juɛr ar kit. Jɛn gua kuäär kual wä kam thin ɛ nyany tu kɛn guamɛ jɛ ni wut yal kuɔt atɛm. Jɛn guamɛ pek thin nɔmɔ di wee lɔr tɛɛl nɔmɔ mɛ cia mɔ. Thank you. Okay. Well, thank you too. Ai, kɛ nɛy diaal liŋ kɛ nɛy. Ruac ti ca lat ɛ däman ran tɔm mi wa kɔw yak tin. Ɛ eye witness. Ɛ eye witness kɛ member kä nɛy ti kɔn ti kua ŋuan ɛ lat. Ti cɛ lat thɛl ni kɛl thɛl mi dee diw thin. Kɛn gua̱thkiɛn kɛn diaal cä ti a lat Michael Bulbul. Kuäär di cikɛ third party. Kɛn the first people tin la eye witness tin duɔl na ni nhiamdiɛn kä lat in ŋuan di kɛn pa̱nykiɛn yɛ tɔm mi wakɔ wee di kɛ nya̱ ni tu. Thil mi te diw. Min cɛ lat mi dan kɛ kui̱ Samuel Gai Tut la ya cual kɛ yɛ kuäär Nyanyatu. Samuel Gai Tut ciɛ kuäär Nyanyatu kä Bilpam. Ci ji̱ Nyanyatu ŋäc yɛ kuäär in. Bi kuäär ben jak mi ca wul juɔr a Garaŋ mi ci wul bɛ rɔ mat kä lar. Kiɛ kä thok da̱ŋ. Ca ji̱ Nyanyatu ca nath ga̱a̱ni a juɔc i̱ tɛŋ ca ji̱ Nyanyatu lɔ juɔc kɛ Bilpam mi a diɔl jak kɛn tu pa̱a̱t ni ca juɔc nɛ di barɛ. Di kula ji̱ a pialɛm. Kɛn nɛy ti bɔl la ji̱ Nyanyatu cukɛ di wä mat cua ga̱a̱c wä ka̱m kuäär kɛn mi la cual kɛ ga̱a̱c i̱ kuäär Nyanyatu. Ɛ duŋ mäcni. Duŋ mäcni ti ca bäŋ käp kä a yot. Ca wa ba bä käp wi̱i̱ kubri mäc ti ca cɔn. Inɔ mi ca bäŋ käp kɛ mäc ti tɔ. Ga̱a̱c i̱ Minister of Wildlife. Kä mäc ti tɔ nuŋ i̱ thɔl biɛl wildlife. Ca ga̱a̱c ku accuse ni kuɔt. Ɛ wä mäc ti nuŋ kɛnɛ Nyanyatu. Cua wä yiɛn kɛɛl in da̱rä wä ga̱a̱c in kuɔt cua kɛ yiɛn kɛɛl. Amäni mëë luɔ̱nykɛ bakɛ luny kɛɛl. Ɛ jɛn i̱ kulɛ ben tɛk kɛ kun Mayɔm kɛɛl kɛnɛ Kuɔt. So jɛn gua̱a̱ ba accusation thi̱n i̱ kɛ ji̱ Nyanya Two no̱o̱ŋ kɛn ma Nyanya Two. Kɛn nɛy ti tekɛ kumä, ci kumä Nimiri. Kɛn Jinub ni tekɛ kumä, ɛ kɛn lar jɛ tɔ̱ gat ti kɛ kɛn puɔ̱nydɛ rɔm Nyanya Two. Kɛ ɣöö i̱ wa ca mäc nuŋ kɛ. Lakin ji̱ Nyanya Two bil pam ci kɛn ŋäc ŋäc. I̱ kɛ nɛɛkiɛn kɛ ɣöö kɛn mɛ i̱ wa kɛ. So jɛn puɔ̱ny nuŋ confusion in ɛmɔ. Kä ji̱ Nyanya Two wi̱n wä kä bil pam thilɛ ga̱a̱c tun mi ŋäc kɛn ɛn ɛ Kuɔt kɛ kualkiɛn kɛ ɣöö nɛy ti te ni rɛɛ kä nɛy ti ji̱ dɔaar. Lakin ɛn ga̱a̱c tun kɛnɛ a Kuɔt a täm. Ba ci kɛnɛ kɛ lëë mi kɔn ji̱ Nyanya Two. Nɛy tin kua nɛy ti rɔ cɔl nɛy ti kua ga̱a̱c cɔl kɛnɛ Kuɔt kɛ ji̱ Nyanya Two kɛ ji̱ kumɛ Sudan. Ti ca kɛ kula kiöth yɛ mec ni naŋ yɛn ti no̱ŋ yɛn kɛ ji̱ dɔaar kɛ ŋäc jiɛ mi ca yɛ jiäk mac ji̱ ram mi muathin. Ɛnɔ kiɛ ji̱ ram mi tekɛ position. Ji̱ ram mi di̱i̱t. Ɛ jɛ li mac ba i̱ ɣöö kac kac wun ɛ mac ti ni nuŋ kɛ ji̱ dɔaar mi tëë ji̱ dɔaar tekɛ i̱ riam mɔ. So jɛn gua̱a̱r di nyɔk kɛ la̱r nɔmɔ kɛ min ca lät tɔ̱ mi̱th jɛn gueydɛ. Thilɛ ga̱a̱c tuut kɛnɛ Kuɔt a tɛm ti kua̱r Nyanya Two before 1983. Wa kɛn Nyanya kuäär Nyanya Two jek after ca gɛ dislodge kɛ Iteŋ. Kä ca gɛ dislodge kɛ bil pam ci wä mal Nyanya Two kɛn ji̱ SPLM. Kuäär gat di juɔc jiɛk juɔc kɛ Iteŋ kɛ ji̱ SPLM. Kuäär kɛn ɛ ku kɛn SPLM buɔ̱m kɛ. Ɛnɔ. Ji̱ SPLM di a juɔc raar kɛn ji̱ Nyanya Two di a wä juɔc bil pam ci kɛ di rɔ jek. Ci kɛ di rɔ mal kɛ ji̱ Nyanya Two. Lakin originally kɛn Kuɔt kɛn ɛ ga̱a̱c ci kɛ ji̱ Nyanya Two tɔɔl. Ɛ kumɛ Sudan cɔl kɛ mɔ ikɛ ji̱ Nyanya Two wee a mac kapɛ kɛ. Jɛn gua̱a̱r dee nyɔk lar nɔmɔ mi te mi dee gat kulɛ lar. Bɛ lar bi kɔl wä kä ruac a Tor Juŋ. Ey, ruac Santino Dɛŋ Wol, kɛnɛ ruac Kuŋ Ruac Njɔak. Jɛn gua̱a̱r bi kɔn program dan kuɛ gak thi̱n. Ɛnɛ, thank you. Gat Bol bɛ nhial. Gat Bol ci niɛn. Ka niɛn ca ta wac ca ka ca pal gal te ga ga. Ani ca ca wuni o ti ko mute mute la la ko la la ko mi dat man. Ca pal wi ca pal wi ca ko te dam dam lɔrɔ ba ko te le wi le le. Ya ca wä te ca ca ruacdan ca lat. Cɛ support. Kä kɔn kɛ kɔn kɛ bi kɛ cin kä min ŋäc raan ɛ. Mi ŋäc ji̱ dɔɔr biɛ lar wä nɛ mɛ jɛn yɔ cɛ wa bo̱k yɛ thär bɔ. Cɛ mi la kam bo̱k yɛ thär cɛ nɛ riɛk cɛ kɛ tin kɔn pay lat tɔɔk mɛ. Lodo ɛ thiec kä kɔn cɛ la thiec mɛ dan ga̱a̱c tut yɛ kɛ leadership Nyanya Two ti ba bi cɔl i̱ raan a Nyanya Two. Ram mi ken tɔɔc kä bil pa̱a̱m ken niɛn thi̱n ken cieŋ thi̱n. Rɛw ni mëë bee kɛ duɔ̱ɔ̱p cuɛ rat ni piny cuɛ ben ni kä ita. Bɛ Nyanya Two ri jiäk di ala gɛ yɛ kɛ kuec luɔtdɛ. So ɛ te di mɛ cia lär mɛ cia thop ɛ that, those are the two things. Mi nhiamdiɛn mi ca jiäk mac kä tëë kɛ gui̱ri lɛ mi tëë mi te thi̱n cäŋ jiäk jiäk kä Juba ji̱ raan Juba täämɛ. Mi ca ji̱ jiäk mac kä ca bäc lar mi ca kä thol yɛ thilɛ mac kä dee lar mi rɔ mi mac kɛ ji̱ raan a yo̱o̱. A ji̱ raan a yo̱o̱, correct, correct. Dee kumɛ lar nɔ. Ɛ? Ɛ jɛn lɔt ɛ dee ti lar can lɔt ɛ jɛn gɔɔth ɛ tuɔɔk ti te mi ka te ba te ti te. Ɛ jɛn lɔŋ ɛ raan a jɛ yi tu. Ɛ jɛn nɔmɔ ko i̱ Nyanya Two ka̱c raar ni. Ɛ clarification nɔmɔ kä correct. Ram mɔ jɔk mi lo̱c jɛ mi ciɛ nɛmɛ ba lam nɛ wi̱i̱ kɛ tuɔɔk mɛ mi ca lat mɛ. Mɛ rɛwdɛ ɛ duŋ wa kɔk yak dan cɛ lar. Ga̱a̱c wee kuɔr jek rɛy ga̱a̱c jak kɛ wee jek wa jak ga̱a̱ guaŋ wala rɛy ga̱a̱ jiök. Mëë ca gat col kɔaŋ lɔ juɔc raar kɛ ni dec dɛ. Cikɛ wä mat somewhere wut mi. Kɛ kɔn juɔc di ga̱a̱c raar. Ci ga̱a̱c i̱ kuäär. Kɛ la dee dan ëë ci tuɔɔk. So mëë ci gat rɔ wä mat kɛɛl. Ca ga̱a̱c kuany kɛn kiɛ ca ga̱a̱c ku luɔth kɛn go̱o̱c yɛn. Mi nhiamdiɛn bia ŋäc. Pär bä cun dec di cɛ ciɛ kɛ ta̱a̱ la kɔn a lat kɛ thuk kɔn. Ram mi dan in ɛkdɛm mi te nhiam ba yi kam lat ci lat dee bä kan jɔɔt ram bä dodo revolution nɔ mi cia mat yɛn jɛ. Ga̱a̱c ɛ Lieutenant Colonel mëëdan kam ji̱ raar kä kumɛ Sudan ɛ la Lieutenant Colonel cɛ ben ɛ general, I mean cɛ ben ɛ politician. Män mi cɛ ben ɛ tajir lo do Ga̱a̱c Tut Ŋuɔ̱t kak dee ti thi̱n kä Nuääri ca dee go̱r ɣöö i̱ dee bän gua̱a̱r raan. Mi nhiam diet cɛ Gat Col Kɔŋ cɛ serve kɔr Ga̱a̱c kumëëdan Gat Col Kɔŋ ɛ ŋa̱t ɛ raan ɛ mi la yɔl ŋa̱t ɛ ji̱ tɛt kɛ ŋa̱t ti la ɔrak ɛ aros kɔr Gat Wun Diaŋ ni nyaŋ. Cɛ guay ɛ serve thi̱n mëëdan. Lut wun nɛ mëë cɛ pät muc nɔ mëë cɛ bi jek ɣöö bɛ wi̱c bɛ käp. Mëë cɛ wä mat ca Ga̱a̱c ca cuɔ kam lat jɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ wä Ga̱a̱c leadership jek thi̱n. I̱ ba cɔl jɛ ni leader a Nyanya Two kɛ ɣöö tɛmɛ. Ɛ Ga̱a̱c jɛ ci Nyanya Two mac jɛ kä lɔk kä document diaal tin kɔn i̱ ca gɔ̱r jɛ gua̱a̱th wa jek thi̱n cɛ liŋ thora. Jek jɛ kä document i̱ ɣöö Ga̱a̱c Tut jɛ ni ɛ jɛn kuäär a Nyanya Two i̱ founder, cɔal jɛ founder. That term wä kä ruaadɛ yɛn ɛ kuan thiec rɔ kä yɛn la thiec yɛn a Ga̱a̱c kuɛ la founder i̱di. Ko founder ram mi tok duɔ̱ɔ̱r jɛn. Ba kulɛ ka̱m ɛ ciek mëë te kuany la jɔɔr ɛ yɛn la founder. Kä Nyanya Two. That question nɔ mɛ cia tuɔɔk ɔ tɛmɛ nɔ mɛ cia lat ɔ. Ɣän ca ber kɛ liŋ kɛ dup da̱ŋ rɛw. Alo Ga̱a̱c cual jɛ i̱ Nyanya Two mëë dan ko ca mɛ ca käp wä jɛ kä ca yɛn kä ca lony. And then ca yut determine kumɛ wä jɛ ni kä tëë kɔn lo̱k a Nyanya Two kä cɛ ŋäc tëë mɛ ti tɔk ca ti kam kɛ lɔw. Kɛl rɛw dee cik i̱ Ga̱a̱c Tut cɛ ben jɛ di Bilpam cɛ rɛt piny. So mëë cɛ wä mëë ci kumɛ nɔ da̱k ca gat juɔ̱ɔ̱r rɛw Bilpam ca wä ji̱ ki rɔ mat la Nuääri ki rɔ mat la Nyanya Two kɛ gaat kɛ gua̱a̱th tëë jɛ ko jɛn mëë juɔ̱ɔ̱r jɛ raar kä Itäŋ mëë bar rɔɔd Itäŋ cɛ rɔ bar la Nyanya Two bar rɔɔd ɛ la ɣöö raan ɛ thɛl ɛ mi ca juɔ̱ɔ̱r ɛ ji̱ ɛ thɛl ɛ kɔn kɛ leadership. So wi̱ni mi cikɛ rɔ mat la Nyanya Two, which is very good. Tɛmɛn ɛ puɔ̱ny ma tiɛw jɛ gaari ɛ very clear ko jɛ nuɛɛr ni ɛ ɣän tɛ ca feel good ko la yi la joor ni wän cɛ lat cɛ na luaŋ. Mɛn tɛ diɛn ni clear ko kɛ jɛ tɛ diɛn. Wut mi jɔal ni Jɔn Bany cɛ Gäräŋ cɛ bɛ recognize kä Itäŋ kä rɔaadɛ. Gäräŋ cikɛ tekɛ duɔl ti ŋuan kɛnɛ gat kɔn ti kap kɛ dee ti kap kɛ kuäär. Especially kä Nyuɔn kɛnɛ Kɛrbinɛ gat ti kɔn mäni ɛ dee Salva Kiir tɔrɔ. A tëëkɛ cieŋ kɛl kä min kal cɛ Gäräŋ cɛ ben ca kɛ ben nak dɛl dhɔr Nyuɔn Bany cukɛ ni raar. Ruac mi lat i̱ ci Nyuɔn Bany kuɛ ci nyam mi kulɛ ruac ci nyam te Canada. A jɛ ni lat dɛ ko jɛ ram mi thal dɛl. Kä mi la kal kan mac di yɔt ba mac kulɛ yɔt kɛ kɔrɛ kɛ kɔn di kiɛ kɔn päth ni. Lot wä kɛn bɛ bäk raar. Gua̱a̱th ëë da̱a̱n ëë tɛ̈r kɛ ko̱r Kɛrbinɛ. Ciɛ jɛ ta̱a̱ mi dee tɛ̈r ko̱r kä ta̱a̱ ëë tekɛ kä ŋa̱a̱di. Derɛ di bɛ dee ŋäc tɛɛr kɛ kɔr gua̱th ni ciɛ kɛ pay bä kɛ lɛ lɔ mɛ yɔt nyuɔn ɛ mac. Kiɛ derɛ. Ɛn ni dan ɛ ci tuɔɔk Bor ɛ crap mi ci tuɔɔk kam Kɛrbinɛ kɛnɛ kumɛ. Kɔ ca wä kam yio̱w dee wec kä Jubɛ la yio̱w dee ni diaal. Kiɛ yio̱w dee ni te thɔc cɛ kɛ nööŋ la yio̱w ti la yio̱w kɛ kä kän gua̱a̱th kä lɛ. Kɔ ca kɛ pet yio̱w ni wal. Ma mëë ci yio̱w ti cɛ cu ɣɔn. Tëëkɛ mi lɔ tuɔɔk kä Jubɛ kam dee wi̱ni mi ca yio̱w tɔ go̱r ɣöö dee yio̱w tɔ dee ɣä luɔc jɔk. Ɛ jɛn ɛ tuɔɔk kɛ ko̱r cu Kɛrbinɛ ko̱r cu declare Bor. Män mi ci ko̱r mɔ. Ca cu tɛr ci ni tëë kɔn dee kɛ lɛ rudu cin ca kä da̱a̱k kä kɛn. So lɔ rɔ Gäräŋ ca recognize kɛ ŋa̱t diaal tëë thääk kä dee. Ko ram mi ci gɔ̱r kä ŋäc jɛ thiath ɛ Sudan kä cɛ thääk kä Khartoum la kuäär. Kä i̱ käth ɛ jumhuriya kä do ca kam na dämɔ kä cɛ lɛ ni gɔ̱r. Lot do mëë kuk kä raan kä gat di ɛ jɛn Gäräŋ te wi̱i̱diɛn ɛ thilɛ Gat Tut mi ŋäc kɛnɛ. Kä thilɛ kuɔt ɛ ti mi ŋäc kɛnɛ ɛ jɛn i̱ kuar ɛ lar i̱ dol lä wä nɛnɛ. Ɛ Gäräŋ i̱ yɛn ɛ kuɔt ɛ tem ca dee luɔc leadership. Kɛ kuɔt ɛ tem jɛ na Nyanya wan. Kumɛ diɛn dee tɔɔt dee ci kɛn lat cɛ pel. Tämɛ ɛ ta̱a̱ dan kɔn ŋuɛ̈tni ɣöö ba rɔ lɔ ɣɔn. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ mi ci ma duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë lät kɛ gat. Cɛ la very clear rɛy duɔl. So ca wä nɔmɔ yɛ kac. Tɔ̱tɔ̱ kɛn puɔ̱nyni kɔn dee lar gat dua̱cni nyuɔ̱ɔ̱n. Ya jɛ ram ɛ kap ɛ thilɛ kä jɛ ram ran nɛn dee lar no̱o̱ŋ kɔn pel kɛ ɣöö tëëkɛ ti ci nyuɔ̱ɔ̱n kam ni kiɛn mi da̱a̱n la naath ɛ no̱o̱ŋ rɛy kä kɔn nuääri. Mi tëëkɛ ti ci nyuɔ̱ɔ̱n kam ni thuk yɛn ɛ mäc thuk. Lut wä nɛ cieŋ wä mi gɔaa wä ben. Kä dɔ̱p ɛ jay ni mäc thuk mɛ la ja go̱o̱ri cɛ bi jɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn. Kɛ te ci nyuɔn kam nyuɔn kɛnɛ Ga̱a̱c Tut kɛ nyuɔn wecdan ɛ ci bi thap. Kä Ga̱a̱c Tut kɛ wukit idan kä Nyanya wan ɛ wan arɛ kɛ 1972. Tëëkɛ ti cɛ lo̱o̱k kä Ga̱a̱c Tut. Kä Ga̱a̱c kä nyuɔn ɛ active. Mëë ci nyuɔn rɔ ben jek cɛ rɔ jek power. A ca ŋäk. Nyuɔn la dɔmɔ cɛ bä kat kɛ Ga̱a̱c Tut. Nyuɔn ba Ga̱a̱c jɛ ni kä ŋa̱c jɛ before kä kɔn ben dɔɔr. Kɛ lät tëë kɔn i̱ cɛ lat kɛ nyuɔn ba i̱ tëë kɛ ram i̱ cɛ wät ram i̱ a näk i̱ ja̱a̱ŋ wecdan. Mëë kualɛ tuɔɔk rɛy ja̱a̱ŋ ni kɛ kɔn. Dhol cual Wulaŋ Baŋot. Wulaŋ Baŋot. My colleague primary school Wulaŋ wecdan. Correct. Mëë ca Wulaŋ mëë ca deny. Bi wä jɛn ka yut. Cɛ wä go̱o̱r wä ba wät mëë cɛ män mëë ca wät. Ca ji̱ pu bar riɛ bar mac nɔmɔ kɛn mi ci nyuɔn ba jakä wä. Tëëkɛ rol mi di̱i̱t rɛydan kɔn Nuääri diaal. So mëë cɛ wä kä Itäŋ kä jɛ nɛ ŋa̱th kɛ ko̱ jɛ nɛ fighter. Kä ram mi la thɔk la mëë cɛ wä kä Itäŋ cɛ lar i̱. Mëë liɛp kɛ yɛ cie mi te lar mi da̱a̱n wa nyuɔn ba̱ny mi ɣöö cop wa jɛn bɛ ben te pek. Kui̱ nyuɔn bä ka̱n ɛ gɔaa lɔŋ kɔn la nɛy te nyuɔn ba̱ny kui̱da ba bä ka̱n. Kui̱ ca rɔ mat thi̱n la kui̱ wut la cɔl i̱ nyuɔn dä ŋa̱t ɛ Ga̱a̱c Tut. So mëë nyuɔn bä cie ben bɛk ni kui̱ dhara ko jɛn jälɛ kɛ mi ŋäc yɛ kä ŋäc kɛ rɔ ni thɔŋ. Cɛ ruac kɛ kui̱ Nuɔ̱ɔ̱ri mi ruac kɔn ɛn jɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ba̱ny piny cɛ lät kɛ ɣöö bä yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri piny mëëdan. Lät ni jɛ kɛ kui̱ Ga̱a̱c Tut kɛ ɣöö Ga̱a̱c Tut ɛ ci nɛy bi nyɔk mi naŋ nɛy raar ciɛ ta̱a̱ ɛ ci kɔn la̱t mëë wanä. Lolo dan ɛ ci dueer cɛ rɔɔd bi nyɔk mi dueer. You see? Ɛ cäŋ ni kɔn mi dee raar la̱t tɛmɛ kä kɔn Ga̱a̱c Tut i̱. Kɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱p ba̱a̱y mëëdan. A walɛ ni mëë bi duɔ̱ɔ̱p rin bi nyɔk ba̱a̱y. Dee raan dan in nɔmɔ ciɛ lat ciɛ bi te kɛɛl kɛ jiɛn lɔɔkä. Jiɛn gua̱a̱th ɛ dueer kɛ kuäär dan nɔmɔ kɔn Nuääri. Kɛ kui̱c mɔ duɔl wä puɔ̱nynikun ti kɛ puɔ̱ny ti gɔ̱ŋ ri banɛ nɛ bɛ gäk banɛ wä kä wi̱i̱ can bɛ kɔn nyɔk kɛ nyɔk kɛ bo̱o̱th kɔn kɛ min banɛ nyɔk kɛ tuɔk. Ɛn bɛ wä kä ji̱ Peter. Thank you, Galbol. Ai, puɔ̱ny da̱a̱r ri lat, cakɛ mɔk ɛlɔ̱ŋ. Puɔ̱ny ɛn nhiamdiɛn ɛn ɣöö ɛn Ga̱a̱c Tut kɛnɛ William Nyuɔn. Ŋa̱ckɛ rɔ̱diɛn kɛ Nyanya wan kä tëë duer kamnikiɛn. Cäl mi ci lat mi da̱a̱n ɛ ɣöö cɛ wee mi da̱a̱n ɛ tät kɔn kä gɛrɛ bär man mɔ ci nɛ jiö tëë mäc ti bä ben kä kän mäc ben man mi cua mäc wä kam bär. Ɛnɔ. So kɛl mɔ tëë wi̱i̱ Nyuɔn Bany, mi lar rɛwdɛ, wa i̱ wä lar rɛc mi dan kɛ Nyuɔn Bany, mɛ jäl mi te na dɔɔr. Kä cɛ wä käny piny ala ɣöö ca thol kiɛ bi cɛ wi̱c. Ca thol ta yi. Ɛn ca thol. Ɛnɔ. Tɔrɔ kɛ ti lo̱k ɛ Nyuɔn Bany. Kä bɛl ni Ga̱a̱c Tut, kɛ Ga̱a̱c Tut mi dan jɛ ram mi tekɛ leny na. Jɛ ram mi te wi̱c nak, yeah. Jɛ ram mi tekɛ leny na. Mi lar rɛwdɛ. Ɛ duŋ structure mi di lat mi kan Ga̱a̱c kɛn a thal cuɔl kɛn kɛ jiɛn mi dan. Structure di lat mi dan ci cɛl mi ci muc mention mi nan. Ɛ luɔn ɛ wun ɛnɛ, nɛ di cual di ni la kɛn lat kɛ seniority. Ɛnɔ. Mi ci na ta kɛɛl mi dan Nyuɔn Bany cɛ guam mi dan cɛ ben jek cɛ dɛ ben jek. Yeah. Ku mi ci Ga̱a̱c Tut ca kuäär mi dan mi go̱o̱r kɛ Ga̱a̱c Tut mi ca defense minister inɛ. Dee Gäräŋ dee la chief of staff la third man ku ci Nyuɔn la second man kä military. Dee dhal cuɔl jɛn dee Gäräŋ bä ŋuɔr. Correct. Kɛ seniority. Ku am dhal cuɔl kɛnɛ Gäräŋ kɛ captain ni dɔr kɛ. Kä kɛ bi̱i̱ni kɛnɛ Nyuɔn Bany luɔn wä kɛ kuar tiani. Ɛ captain mi ci na wä rɛy, mi ci na wä rɛy. Example. So wän kɛ bi̱i̱ni kɛnɛ Nyuɔn dee wä tɛni jɔk. Ɛ tɛni jɔk lɔ dee kä bi̱i̱ni ni mɛn. Ɛn a pal. An a ma lo̱k a dhal cuɔl, lo̱k William Nyuɔn. Jɛn ɛ go̱r let him get at with the people. Kä wuɔc ɛ ko̱ bɛ lɔ tɛm nhiam. Correct. Wa mi di lɔ jek. Very good. So, kɛn puɔ̱ny kɛ tɔrɔ ti ci kɔn bɛ ti la kɔn ti mat kɔn thin kɛn diaal kɔn diaal ko ti ŋäc kɔn ti kɔn witness bɛ waŋ kɔn kä ci tuɔɔk bä ta kɔn ŋäc kɔn ŋuaŋ mi dan. Wow. I mean, bi kɔn step bi kɔn wä thin kɛ second, kɛ third step. Ɛ duŋ Atur Juŋ, ɛ duŋ wur mɛ cɔal ɛ Santino Dɛŋ Wol. Right, Santino Dɛŋ Wol. A guam tɔt bä nyɔk play thin bä kɔn nyɔk bä kɔn bä rɔ ma nyɔk gua. Ŋa̱riɛ, Ŋa̱riɛ is good valley. Okay. Yes. ولا بحر الغزال، نحن كنا خمسة في كتيبة، وكتيبة كان في 1400، كان في 1225. كده شوف من 1225. ونحن مسوي بحر الغزال كله نحن خمسة نفر. وقت جينا في جوكو، جا قتلنا نفرين. مشينا يوم تاني قتلوا واحد، نحن فضلنا نفرين. مشينا وقلنا، وقت لقينا في بوكسين ده كله من ولا يوم قبائل الأخرى. وأنا قعدت معهم عشان عندي ثقة. عندي ثقة من القوة القاعد كله. أنا ما بقول ده من قبيل كده، من قبيل كده. Jɛn pan. Ram mi ruacɛ, Santino Deng Wol mi ci kɔn chief of staff kɛ guam tɔt ni. Kɛnɛ year kulɛ lar kä dee diɛ wä dara between 84 to 85. Cɛ wä kɛn dholi Bahr el Ghazal. Ti tekɛ dec mi dan kɛ dhiec. Kɛ dec mi tekɛ 1250. Kɛn kɛ dhiec kɛ rɔɔdiɛn. Mi ci na wä ko̱r kɛ jiɔk kɔw. Cua nɛy da̱ŋ rɛw, cua nɛy da̱ŋ diɔ̱k cua kɛ näk. Cu duɔth nɛy da̱ŋ rɛw. Mi cikɛ ben kä buk teŋ, nɛy di kɛn jäŋ diaal kɛ dholi nuɔ̱ɔ̱rä. Kä cukɛ nyuur kɛ kɛ. Thil ram mi cikɛ guic jiäk. Kä tëëkɛ confident kɛ kɛ. Ku ŋäc jɛ kɛ nɛɛkiɛn. Kä cua kɛ nyuɔɔr a gɔaa cɛ ruac cɛ latdɛ. Mi nyuɔthɛ ɣöö nɛnɛ ɛn movement a kɛn kɔn lɛ majority thi̱n. Kuäär guic ɛn Bahr el Ghazal luŋ di̱i̱t ɛmɔ. Mi cu te ni nɛ dhieec thi̱n kä nɛ di 1250. Mi cäŋ tëë gɛ bɛ̈ɛ̈l tɔ̱ di thi̱n mi dan dee ka 10%. Mi luɔt ɣöö ŋot ɛ ɣöö kɛn 80% to 90% kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ji̱n dec ɛmɔ. So kɛn ka thɛn di ku kɔn play ti. Ku a ruac ɛ lat kɔn mɔ. Ku kɛn ɛ support. Ɛn ɣöö movement ɛ duundan. Movement ɛ duundan mi tuɔɔk kɔn ni jɛ, mi tuɔɔk kɔn. Ɛ cäŋ tëë dueeri ci kɔn bä lat ɛ ca lɛ bä naŋ kɛ kɔn. Lɔn ɣöö tham dee kɔn deny thi̱n ɛ ɣöö ɛ kɛn kɔn la foundation of South Sudan. A jɛn bä lat nɔmɔ kɛ duŋ Santino Deng Wol. Kɛ duŋ Santino Deng Wol. Santino Deng Wol cɛ admit ɛn ɣöö nɛy ti ŋuan ni kɛn mëëdan kɛ nuääri. Kä kɛn ji̱ Bahr el Ghazal kɛn kɛ lim te mɛ wec i̱ wecdiɛn kɛn kɛ dhieec kɛ rɔɔdiɛn mi ya diɔ̱ŋ na ku dɔ̱ nɛy da̱ŋ rɛw. Among nɛy ti 1250. Bä kɔn moc kɛ la video. La video ŋot ruac ni däman ni jiɛm i̱ kuk ruac. Tëë guam ruac i̱ thi̱n duel Kuɔth. Kuɔl ɛ loc ni ruac wut ɛmɛ cɔal i̱ Martin Elia. Mi ci nuɔɔri daak i̱ tëëkɛ Hostile County kɛnɛ Ferndale County. Kuɔl ɛ correct ni jɛ kɛ mi ŋäcɛ. Kuɔl Martin cɛ te gua̱a̱ i̱ form kɛ movement thi̱n ɛmɛni mi ci kuɔl tuɔk cɛ ni yɔt ma cɛ ŋäc. Ɛn bä play tämɛ jɛ la video kɔn, kä bi kɔn wä te comment ni thi̱n kä kɔr banɛ ku gak. Kuën nɛ ni tɔ. Kɔ jɛ kuën ni la wa ba mar ko. Arwai cɛ ko. Kɔ diaal mi jiɛ kɔn, jiɛ kɔn. Kɔn diaal mi bɔw kɔn, bɔw kɔn. Thilɛ mi yɔl i̱ friend and hostile. It is an abuse. The community. And I make it very clear when it's your way. Ko kumɛ ɛn har kamɛ ci kulɛ ben ci rɔ ben luc ɛn a kumɛ. Ɛ har ka nuɔri. Lɛt kɛ yɛ dhɔl nuɔri. Kä dhɔl yɔl ɛ buɔny ɛ buɔny nuɔri. Kä nɛy jɛ kɔn ɛ jak na wä bi na jɛ kɛ Mengistu kɛ nuɔri. So ram mi la jɛ ɛnɔ cɛ ni kä kuɔr kä ba. Kɛn mi diaal kɛ ɣöö cuk wee ɣän ma tɔ̱ ɣän gua̱n tɛ̈r kɛn ni. Ɛ rɛw dee mi di diɛ. Cɔalɛ kumɛ ja̱a̱n ma wee wä na. Dukɔ ja̱ wä wee pɛy wee riɛl. Kɛ kumɛ ɛ kumɛ ji̱ duk. Ciɛ kumɛ ja̱a̱n. Ja̱a̱n ɛ gabila kɛl ka 64. You don't give credit ni raan mi ci dee kɛn na. Ɛ jɛ wä wi̱i̱dun ɛ gɔaa ruac. Ɛ nɔmɔ ni jɛ ni a la kui̱ ɛ duɔri kumɛ ja̱a̱n, kumɛ ja̱a̱n, kumɛ ja̱a̱n. Ja̱a̱n jɛ kɛ kumɛ ji̱ kä. Ma wi̱i̱ wä ji̱ ci rɔɔdu ŋäc a wä ji̱ ta̱k wec bɛ kiɛ ji̱ ta̱k wec. Kä rɛw ji̱ kä wä wi̱i̱du. Ko̱r nan in bok kɛ naar. Yiëë ni dɛɛr yɔ̱ŋ ma car kɛnɛ ji̱ kum. Ca kulɛ lat kɛ thok mi kui̱. Kɛ ko̱r a i̱ kɛnɛ kum. Mi cɛ i̱ wä ji̱ warɛ ni. Bɛ ciɛ kɛ ta̱a̱ ɛ da̱a̱n ɛ la bok kɛ kɔn ɛ jɛ lap ni. Kä ka̱n ɛ ji̱ duŋ pan. Kä ka̱n ɛ mëë go̱o̱n ɛ pan. Liŋä dee ba ruac. Kä thilɛ wut naath kiɛ wut duɔ̱ɔ̱ri mä jiɛc rɔ jiök. Kä thilɛ gat mä jiɛc rɔ jiök. Kä thilɛ cieŋ mä jiɛc rɔ jiök. Thilɛ mä thil tuk. Thilɛ mä thil tuk mä dee path ci tuk. A ruac mɔ yɛn a jɛ gɔaa kɔn ɛ ti. Gat ma car ba lueth. Luɔk kɛ jɛ kiɛ luɔk kɛ jɛ ba lueth. Mandela gat kɛ run jɛ gat wi̱cdɛ bärɔw. Kä kɛnɛ South Africa bä ruac. Jɛ ruac mɔ bä la. Lɔcdu ci te nhial. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛ wi̱c. Mi ci rɔ wur ɣöör, a ɣöör mɔ bɛ lɛn jiɛn. Na wä dhɔr bɛ da. A wurɛ. Dhɔr di̱i̱t mɔ yun ni mɔ. Cakɛ ba kärɔ. Biɛ nɛn a waŋdu. Mi la duɔ̱c ni ji̱. Rɛy waŋ kiɛ rɛy tɔɔrɛ. A bɔl di̱i̱t mɛ ya nööŋ ɔ. Kɛnɛ cäŋ mɛ ba cɔɔl ba la wä bɛ. Bɔl ya na lɔ rɛy lɔ nɛn a waŋ. Piny wänɛ mi mana wä kɛ gɔw ca bi jiöl i̱ yɛ na wä bä ŋa̱c jɛ ci na bä. Na kɛ lɔ tut. Okay. A jɛ ruac dämandan kɛ elder ni James Kugra. Ruac mɛ lat jɛ duel Kuɔth kä lo̱c jɛ ni mi dan ni ca lat. Wut cɔal Martin Lee mi cɔl mi däk Nuɔri. Tëëkɛ county ni cɔl Hostile County kɛnɛ Friendly County ni. A ruac mɔ ci Kugra cɛ dispute cɛ lo̱k ruac mɔ ca lat Martin. Cɛ wä ɛn kumɛ nɛmɛ mi ci rɔɔdɛ kulɛ loc ɛn tämɛ nɛmɛ. Ɛn movement ni ci rɔɔdɛ kulɛ bä loc la kumɛ. Nɛy ti lat jɛ kɛ Nuɔri. Go̱o̱r jɛ ro̱o̱l Nuɔri. Kä nɛy ti kɔn ti ba Junubni ti ba kɛ kɔn nak kɛ buny kɛ Nuɔri. Luɔt ni wä puɔ̱ndɛ. Kumɛ tekɛ Junub Sudan ɛ duŋ Nuɔri. Mi rɛw dɛ mi dɔŋdiɛn. Cɛ lat i̱ wä nɛnɛ, mëëdan, Mi bok kɔn ni jalabni la kɔn bok riam nhial kä nak kɔn ni jalabni. A luɔt ni wä kän kɔn jiɛn kän kɔn dunan i̱ go̱o̱r kɔn kän kɔn päl. A wal mɛ kän i̱ liberate more. Kä mi. Kä mi ji̱ ram mi te understanding. Bi understand mi luɔt. Wä lar jɛ mi dan i̱ bok kɔn i̱ jalabni. Ɛ kän kɔn mi go̱o̱r kɔn kän kɔn päl. Ɛ mi luɔt ni wä kɛn i̱ di nak ɛn tämɛ nɛmɛ. Ala nuɔr nak ɛ tɔ. Ci kɛn mi go̱o̱r kɛn bi päl i̱ bok i̱ ram nhial. A jɛn a luɔt ɛn nɔmɔ. Cɛ wee jɛn i̱ bi wur bikɛ ŋɔaŋ bikɛ cuuc. Ca example lar wä mi dan mi te yɛn i̱ tu dhɔal i̱ puɔt yɛn. Tu dhɔal mi di̱i̱t mi raan mi la nyiŋ kɛn a ɣɔɔk ti ri̱t ti kun. Ɛnɔ. La wa jɛn mi wa wä gar i̱ bia wä nikä cäŋ ba tu dhɔal wun wa gar bä wä nikä. So ni wä kɛ nɛy ti rut ni wä kɛ nɛy ti ca wä nööŋ ni ja̱a̱ŋ ti kɛn bä kɔk ni. Mi wä wä tey. A wä kɛ wä tey ci kɛn ni ben a wa kɛ wä gar bi ja̱a̱ŋ luɔ wä nikä ma bi ja̱a̱ŋ luɔ kɛ rɔɔdiɛn. So ruac kɛl mi cɛ rat ni mɔ. Mi la diɔn yɛn the last one. Cɛ lar wä gal ma car ba luny. Mi nak jɛ kiɛ luk jɛ gal ma car ba dhil luny. Cɛ wä Mandela mi dan cɛ tekɛ 27 year kä cɛ ben ŋuaŋ cɛ ben kuäär. Min dee wä lar kɔn cɛ mi la nɛ kɔn a lat kä kɔlɔ ba wä mi kua mɛ kä tha̱a̱ŋ runi. Ti nhɔk kɛn ɛ wä gal ma car i̱ dɛr tekɛ thiec. I̱ ci kɛn ɛ go̱r ɛ wä dee thiec ɛ wä dee luny ɛ wä dee kɔn ɛ daman ɛ wä dee gal ma car luny ram muɔc ɛ daman ɛ wä dee gal ma car luny tëë tha̱a̱ŋ nɛn ɛ kɔn dee wä ŋu kiɛn ti lo̱k kɛn ɛ nɛ mac. A mi dan tëë mi a lar ɛ yal dee ran Gatwec Dual mi dan Simon Gatwec Dual. Cɛ la ram nhɔk wunɛ ba gal ma car yɛn te gal ma car thiec in kui̱c ma. Ruac mɛ yɛ lɔn gui̱dɛ. Ni a politician kɔn te kä Juba te la Nuɔri, both military kɛnɛ politician. 99% ɛlɛ ni cam jɛ ni te tɔt. 99%. Ci lɔc yɛ tɛth yɛ lat gal ma car. Ɛn ɣöö na mi te yɛn under dictatorial regime. Cäŋ lo̱k duɔl a bidi. Kɛ ŋäc yɛ mi wi̱i̱ ruac. Bi diɔ̱k bikɛ face. Di dismissing gua̱a̱ lat di yɛ face. Kä di yɛ sijin di yɛ face. Kä di yɛ kiel bä, näk bä di yɛ face. Kä kɛ min ŋuandiɛn di yin ti la nyin ku kuaku di kɛ luth bä. So kɛ kui̱c mɔ nɛy kɔn tekɛ under government guami. Lo̱k kɛn ɛ lo̱k mi di̱i̱t, lakin ci raan bi ruac kɛ ɣöö guic ɛ tɔrɔ dangerous te jɛ tɔ. Guic ɛ dangerous kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee näk, guic ɛ dangerous kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee yiɛn, guic ɛ dangerous dɔ̱ŋ dee lat ɛ luth, guic ɛ dangerous kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee rɛ kuak ɛ bä dee rɛ kɛ luth. Ɛnɔ. So nɛy ti tɔt lar kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ nhɔk kɛn ɣöö dee gal ma car tekɛ sijin. Ɛ mi ci raan dee kɛk dee gal ma car luny. La waŋ la wä ba gua̱n tɛ̈r. Ram mɔ a jɛn ciötdɛ mi ca lat ɛ gat duɔl gat wec ɣöö ram kui̱ ŋuak. Kui̱ ŋuak ram mɔ. So gat wä an tämɛ nɛmɛ a kɛn nɛy ti kɔn in ci lɔcdiɛn tɛth ko te gal ma car, ca gal ma car yiɛn guic kɛn ɛ humiliation kä kɛ. Ɛnɔ. Ɛ lɛ ram mi kui̱ ŋuak ɛ jɛn biɛ guic wä nɔmɔ i̱ tɛth lɔcdɛ jɛ. Lakin ji̱n mi ŋäc ŋuak ŋäc ni wä humiliation kä Nuer nation. A cäŋ te gal ma car te duer cieŋ ŋu. Ruɔ̱n ɣöö ci wath a mɔ mi kuan nuɔ̱ɔ̱r diaal humiliate kui̱di ci lɔcdä mɛ tɛth. Di yɛ bɛ bɛl cɛ luc rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. So kɛ kui̱c mɔ bä i̱ liberate ni ruaacni kɔn ca lat ɛ gat ruaacni kok ɛ kumɛ dan go̱o̱r yɛ dhɔran. Kä ni ɛ buny ɣöö bi na te contact kɛ kɔn. Ciɛ mi ku thok wa pal yɛ ku na lɛ ko̱n nɛk kɛ Mengistu li tɛy. Ɛnɔ. Kä jɛn bä cär mi cɛ kɔn com. Ɣöö mi na na buk ɛ jalam ni kɛn kɔn duun na ni päl kɔn mi go̱o̱r kɔn päl kɔn Junubin. Amäni ji̱n däm bä cäŋ buk ji̱ kɛ riath nhial bä. Mi duun mi go̱o̱r mɔ cu jɛ päl kɛ buk ji̱ riath nhial lɛ ni example cär mi kɛn Junub ni duun yɛn ni dan kɛn kɛn ɛ päl. Kä gal ma car ɛ ba luny. Kä nɛy ti kɔn nak kɔn wee a di rɛ kuk nɛy kɔkiɛn kɔlɔ. Cärkɛ dhɔl la warkɛ tuth wal yɛn la kɛn tuth wal yɛn jiök la kɛn dhɔl yɛn jiök cäŋ ba tuth wal wun kar bial la wun. You know. Kɛn nɛy ti a kuk kɔn cäŋ bi jiɛn bi lɔ wun kɛ nɛy ri. So kɛn kuak kɔn dee liberate tɔrɔ kɛ ruac dämandan kiɛ elderan ni jiɛ mi kuk rɛ̈. Luɔt ni ɣöö ŋäcɛ mi latdɛ. Ɛ ni gɔaa ɛ kac understand mi lotdɛ. Ɣän i̱ bɛ cuɔ̱ŋ guamɔ. Ɣän bä luɔyɛ. Gɔaa Mister Peter ci lɔr tɛth, kä Gatbol lɔr tɛth ca wɛr tɛmɛ. Dee kɔn lɛ kam ni ti kɔn can la den kan. Mandan ni Nyanubɛ mi tiɛ mi dee lɛ kɛ tɔ ci liŋ kɔ. Mi daŋ garɛ wä pal piny. Ko i kɔn thɛk wä pal piny man kɛ ti wä ba wä kam Peter. Kɛ ku kɛ tamanan bi di kɛ cɛ kɔ a ci ni man ti dee kɛ ni. Ɛn bi time bi ca limited. Ko ci liɛŋ piny cɛ kɔ a lɔ. Ca tɔŋ ni guam ci bɛr lɔŋ, thank you to see you kuɛr bi dit. Mi ti mi dit lar. Nyanubɛ dit lar. Gɔaa uncles. Ci lɔcdä tɛth kɛ tin cia lat la tin cia kuɛn kɛ very important kɛ key ni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Kɛ element of SPLA, SPLM movement, you know. Kä understand cä lɛ ben piny. Cä paper tëëkɛ ti cä gɔ̱a̱r piny ɛn ti dɔ̱ŋ di kuɛn ɛmɛ, but ko cɛn bi lɛl di wɛl thin ɛlɔ̱ŋ. La ɣöö Anyanya one kɛnɛ jɛn Anyanya two. Anyanya one thirɛ mi ɛ jɛn 1955 to 1972. A guay kual a tok kɛ jɛ. Kä first Sudanese Civil War. Cɛ rɛ mi jɛn dɔŋ ca understand a mɛth kä ruac cia kuɛn. Then cu Anyanya two cu ben tuɔɔk kɛ 1970 ni to 1983 ni. Kä ruac ca liŋ wic. 75, 75. Anyanya two tuɔɔk 75. Yes, yes, 1975. 1975, pay diɔk. Pay diɔk, cakɛ diɔk, pay diɔk. Cakɛ diɔk, pay diɔk, 1975. Nuba. Ɛn jɛ nɔ. Yɛ gɔr piny ben gol ko bi ne gel ŋi̱i̱c rial. Kɛ 90, kɛ Anyanya two, right? Anyanya two, yes. Anyanya two mi kac ra, ne di kac ra. Ne di kac ra ka kum ti kua Anyanya two wä kuɔm. Kac kɛ raar kɛ cäŋ diɔk kä pay diɔk, 1975. Cäŋ diɔk kä pay diɔk mɔ, ɛ jɛn cäŋ i̱ tha̱a̱ny kɛ mal Addis Ababa kɛ 1972. Okay. Okay. Ɛ jɛ la wä mi the agreement mi ci kul ben pan ci jɛn. Kä, yes. Kä, yes. Okay. Okay. Okay, okay. Ɛ jɛn cärɛ mi cärɛ jɛn cɛ liŋ a mɛth. Bukul wä Anyanya one, ɛ cäŋ 13 kä pay 3 kä 1955. 1950, okay. Yeah, then nɔmɔ Anyanya one ɛ tuɔɔk kä Juba. Kä tuɔɔk cu Anyanya one dan kɔn ji̱ Malakal cuɛ bä tuɔɔk kä pay, I mean, cuɛ bä tuɔɔk kä 1963. Mi kulɛ wä piny cal mi kulɛ Anyanya banɛ kulɛ bä ŋa̱c kɔn do̱r ti kiɛ gua̱n. Oh. Anyanya duunɛ, yeah. Oh, ɛ 95 man, ɛ 1955 man, ɛ cärɛ mɛ jɛn independent kä jɛn Sudanese independent, jɛn. Bä kulɛ ba 56 thaar. Bä kulɛ independent. Okay. After 4 months, after. Ala jɛn first Sudanese Civil War. Yes. Ɛ jɛn first Civil War, ben first nhiam diɛn ɛ jɛn. A kan independent ni ŋun. Okay, okay. Ɛ ŋuɔ̱t independent kɛ 4 months only. 4 months ba kul ŋun kɛ kɔr. Yeah. Okay, okay. Pala kä gua̱tɔ dɛ, la nyɛ gua ka ba kul bena. Ka ba. Nɛnɛ liberation ni kɛ 1955 to 2011, cɛ kɔn naŋ 75 years kɛ liberation. Hey. Is it correct? Yulɛ lual. Eh? Yes, Ai ko mi dani thany kɔn, mi thany kɔn mal a di, mi thany kɔn mal ni duŋ na wa. Wä lar nyany wan, wä lar nyany wan ti rundi. Mi thany kɔn mal a di ba ben kɛ 2005 ni. Cɛ tekɛ 50 years ni kɛ 1955 to 2005, 50 years. You know. Hey, Peter Kevin wä nyany wan ti run naŋ di, bi nyany tu ben run naŋ di, bi a pɛlɛ ben run naŋ di. Ku kɛ mat. Ai kɛn diaal kɛ 50 years. From 1955 to 2005. Ca kɛn diaal mat nyany wan kɛ nyany tu kɛ SPLM. Nyany tu kɛ 17 years. Nyany wan. Nyany tu tɛkɛ 9 years. Nyany tu tɛkɛ 9 years. Oh, sorry, nyany wan, nyany wan. Nyany wan is 17 years. Okay, plus 9 years. Plus 9 years. You know. Plus 25 years. Yeah, kä jam is dɔŋ, that's 50. Yes, sir. Okay, kä cɛ bi gɔaa. Cɛ bi gɔaa, continue. You know. So, ɛn dukɛ loc, ɛn dukɛ loc ruac cɛ ben. Okay. Dukɛ nyɔk ɛ käp. Yeah. Okay. Okay, uncle. Okay, okay. Thank you. Thank you. So, ɛn jɛn cɛ liŋ ɛn kä ɛn Gaacut ɛ nyuɔn kɛnɛ ti dɔŋ kan cɛ gɔr piny ɛn, but kan cɛ kɛn ni kɛnɛ daŋ jɔk dɛ wi̱i̱dɛ ɛn tämɛ la ɣöö ta̱a̱ nɔŋ cɛ gɔr piny. You know, cɛ rɛ mi ɛn movement riwdɛ lɛ rɛ Nuɛri ɛlɔŋ. You know, mɛni ɛ connection dɛ bä kɛ ɣöö i̱ bi buɔ̱ny bä kɔn tekɛ winy mi dɔ̱ŋ bi kulɛ bi nyɔk ɛ tuɔɔk. Cɛ rɛ mi kɛ Nuɛri. Ɛn mɛ dee kulɛ thiec thi̱n jɛnɛ. Thiec jɛnɛ. Kɛ jɛn nyanyɛ wan, nyanyɛ two. Ɛ mɛni ɛn guam, guath kɛ kɔn thi̱n ɛ guamɛ. Ɛŋu ci Nuɛri jɛ mith ɛlɔŋ kä ɣöö ca ben cɛ rɛ mi ca kä outsmart kiɛ ca kä ben ko, cɛ rɛ mɛ jɛn nyany wan kɛ nyany two, most likely kɛ kɛ nɛy rɛ dɔŋ kɛ number mi di̱i̱t. Ɛnɔ. Kä kɛ nɛy rɛ dɔŋ bä cɛ rɛ mi kɛ kä laan kä ɣöö ɛn gua̱a̱th dɔŋ kua ŋɔak la bä tuɔk thi̱n cɛ rɛ mi kɛ muɔ̱nkiɛn kiɛ guäthkiɛn kiɛ cɛrkiɛn kiɛ miɛthiɛn. Ɛnɔ. Ɛŋu ci Nuɛri bi ŋuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ? Kä ɛŋu ka̱n nɛɛn ɛmɔ ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy tëë dɔ̱ŋ ci kulɛ ti kä leadership? Ɛmɛ la jaŋɛ mɛni ɛn current right now era ti kɔn. Ɛŋu ci nyan ɔ lɔŋ kä guɛcɛ ci politician ni tëë dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kiɛ nɛy tëë ci ko̱ri tɛr kiɛ jɛn comrade ni tëë dɔ̱ŋ ci lat ɛmɔ ti nɔŋ ku movement lɛ tuɔɔk kä bi na ben, bi na cuɔ̱ŋ la country today. Ɛŋu ca thɔl kɛ ni̱n ɔ? Mi ci ja̱a̱ŋ bɛ kɔn bi kɛn ben wä nhiam. Kä yɛ, yɛn nɛy dee ku duɔl a tuɔk ɛlɔ̱ŋ. Kä ŋu dee yɛn a lat ɛn tämɛ gulkä mi dia different ɣöö dee nyɔk a la nhiam, especially kä kɛn yɛn. Kä ŋu dee young people tɛ ti jɔk tɔni. Ɛ ŋu dee kɛn ɛ ja learn kä yɛ, dee yɛn ɛ nyuɔth kɛ ɣöö dee yɛn duɔth ɣöö la kuany. Ɛ jɛn rɔm dee ti. Okay. A gal bul bi lo̱nyum. Ya, lo̱nyum. Tha̱a̱ŋ ni bi yɔ ni bi tha̱a̱ŋ lɔ lo̱ny. Okay, good. Welcome, welcome. Thiec bär tharɛ. Kä ɛ bok guay tharɛ. Kɛ nhiam kä mi dan ca dui̱r ɛ Nuɛri, mëë dan Nuɛri kɛn Nyanubɛ. Dɔ̱ŋ bi kɔn naŋ ŋäc wä nɛnɛ ram mëë dieth mëë dan. Tɔ tëëk a nyany wan kiɛ tëëk a nyany two kiɛ mi cɛ ti thi̱n ŋäc tëë ci tuɔɔk kä ŋäc mëë ci dueer. Kɔn mi dan in lät kɔn Nuɛri tɛɛr kɔn ko̱r ko̱r jɛn ŋäc kɔn. Wec ruac kä kɔn ŋäc kɔn ɛlɔ̱ŋ lec kɔn a kɛ ruac, but te kɔn kɛ mi la wä dueer däär. Kä ɣöö thilɛ kɔn determination, thilɛ kɔn mi la cual endurance. Thilɛ kɔn patient. Ci kɔn lip kɛ duɔɔr kɛ gua̱a̱th mi bäär ɛlɔ̱ŋ. Second ni ɣöö kɛn nɛy tëë kɔn tëë la politician, thilɛ kɔn politician ti ŋuan. gɔaa raan ba ben tok kɛ 1960 ni ɛ ci Nyanya One cɛ kac raar. Cu na ben gɔaa rol wi̱i̱ni kɛ gɔaa diaal ti kual cɔl gɔaa Nuɔrä kɛ diaal. Kua kɛ produce dee wi̱i̱ kɛ Gambɛla wanɔ män mɔ cikɛ wä ka di̱th mɔ. Thilɛ kɔn gɔ̱a̱r ciɛ kɛ ɣän kɔn ɛ wut yɔ wa kɔk yak mɛ. Ŋäc nɛy ruɔ̱n ɛ tuɔɔk kɛ gɔ̱a̱r kä Gambɛlɛ ɛ nɛ kɔn. Kä ŋäc nɛy ruɔ̱n ɛ dan ɛ yiath kɛ i̱ täŋ piny. Ɛ Nyanya One ɛ dan ɛ nhiam. Tëë kɔn tëë ca ben tuɔɔk thi̱n kɛ gɔ̱a̱r ɛ ca ben gɔ̱r thi̱n kɛ gɔ̱a̱r thuk kä 12 grade. Ti cäŋ ri library kui̱ kɛn ci kɛn wä thi̱n kä ci kɛn dee cop. Thilɛ kɛ yio̱w dee kɛ naŋ thi̱n. Kɔn mi ci ko̱r bi la kɔn ko̱r ɛ tɛɛr. Cɛ lɛ tɔ̱ ni a kɛn ɛ wut mi ti thi̱n ni kɔn gat ni cuɔɔl a nɛy ko̱r ɛ tɛɛr bi bo̱o̱c ɛ bɛn mac. I̱ cak rɔ bi tho̱ŋ kɛ ŋaŋ nɔm bi ci kui̱c nɛy ŋeec. Jɛn ko̱r ŋäc kɔn ɛ. I̱ yɔm mi cɛ ben ba kɔn bi jek canɛ rɔ da̱a̱k ba dee raan ba bɛ rɛt bi gal i̱ tin cur ba ka̱n. Cɛ tuɔɔk ka Anyanya One ca kumɛ dan min kulɛ tekɛ dui̱r kɔn lɔ kueth nyuɔn ba̱ny walɛ. Tuɔɔk than ni ka Anyanya One. Cua pany piny ɛ ga̱c tut mɛ jɛ ram mi dan ɛ käp no̱ri diaal. Mëë ca jek ba woc kä bär cua nyɔk loc bär ba woc kä wut mi la cɔal i̱ Paul. Paul ŋa̱t Paul Nyuŋo̱ri. Bɛ kula activity kɔr wut mi la cɔal i̱ ŋa̱t i̱ thok la cɔal Paul Ruɔt. Mëë ca wut Ruɔt mëë ca näk ci Nyuŋo̱ri guɔ ba kan Nyuŋo̱ri känɛ ko̱r mëë tɛɛr tëë kä mi cɔal a tɛɛri. Känɛ ko̱r mëë tɛɛr kɛ kumɛ. So yɔ mi nuɔrɛ ben te dhak dhak cik rɔ ben duany ba nyaru diaal kɛnɛ wut la cɔl Gai Tut Yiëthkɛ. Gai Jiök kɔrɔ dhok iken Yiëthkɛ thilɛ Gai Jak ko Gai Jak nak kɛ ni. Dɔŋ te ni jur ki thin kɛnɛ dhok rɔ diɛn ben thin kɛnɛ. So wanɛ mɔ cu kɛnɛ tuŋ kuac ba ŋuan. Kɛ tuŋ kuac pay ben bä gar kɛnɛ thin dhok cie kɛnɛ dhok thieni. Mi te tak kɛnɛ mi la cɔl ku cu rɔ pal wei. Tuŋ kuac ben kɛ 1966, 64. So wanɛ mɔ a jɛn dan nuŋ kɔn na yic ni mɔ kɔn mɛ ni tämɛ ŋuɔk kɔn yic mi dhɛmɛ ni ti thin kul ruac thin tämɛ. Kä ŋa̱t di tëë kɔn ri la wi̱i̱ tëë ci a tɛn ruany ti la kɔn ka lat kɛ tëë ci liŋ. Diɛw jɛ ŋuɔk kɔn yic kɔn thilɛ mi canɛ ni approve, especially kä yɛn ŋuɛn ni thilɛ mi ci approve. Mi dee ciɛndan kulɛ woc mi canɛ wee lat kɔn duɔ̱ɔ̱r la wee tekɛ ŋaŋ nɔmni. Mi nhɔk kɔn ni bɛɛl ku ɣöö ba Riek Machar kueth. Mi nhɔk kɔn ni bɛɛl ku kɔn ba lɔ lat jɔɔr, nhɔk kɔn ni bɛɛl ba lɛ jaak bɛl kɛ mi tuɔɔk kä kɔn. Nɔmɔ ɛ question mi naan i̱ ci thiec. Thilɛ guɔ̱ɔ̱th dee mi guic nɛy ciɛ kɔn gat ti di̱t cakɔ lät jɔɔk kä ti̱ti̱. Ci ram a duuni mi luɔ̱ŋɛ kɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä cɛ lat. Tɛɛt i̱ gua̱a̱ ruacni ci nɛy dɔ̱ŋ. Mi ci cop kä run ti jɛ da̱ŋ dhieec wi̱cdɛ tha̱a̱n ci ŋot kɛ power. Lot rɔ bi power bi wä kä gaat. Use your useless, but tɛmɛ ni kä i̱ ji̱ cɔal i̱ 15 kä kɔn nuɛri. A wi̱i̱ ni kä 20, a wi̱i̱ ni kä 35. Gua̱a̱ bɛ jɛ gua̱a̱ da̱a̱ la gua̱a̱ da̱a̱ la kɛ rɛy ni. Mi wi̱i̱ cop kä 40. Cia gua̱n dhua̱a̱ŋ. A ci ŋal kuɛn di nyath ci kuɛn ni gua̱a̱th mɔ. Ci bi lɛ ŋot kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Ci bi lɛ ŋot kɛ cɛr dee te ni ɣöö ji̱n mi la jɛ, mi la naath lueeki. Yɛn gaari ti kual cɔl ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱rä tämɛ thilɛ yɛ unity ci ni kɛ gua̱n ni kun kɛ kɔ. Ŋot ɛ kueth dhiay ɛn a ciadan la dee kɔn rɔ lɔŋ ɛ jɛ. Jɛn kual nyal kä duɔl la duɔl thi̱n. Cäŋ ci duɔl kä country la duɔl piny thɔ la ji̱ yɔ. Mi ca lat ɛn ɛmɔ bɛ wä thil result. Lakɛ ni mi tuɔɔk kɛnɛ däkdɛ kɛ naar ɛ kɛ ŋäc kɔn kɛ tɔ. Kä nɛmɛ ɛ lesson kä kɔn diaal. Ɛ jɛn mi ci Kuoth ɛ kulɛ ba yɛ dun ko yɛn bia kulɛ learn from us. Instead to dictate us, kiɛ ba nɛy kueth duer, ey, duer ca duer ni guɔ mi kui̱ kɔn ni. Banɛ rɔ kula, banɛ rɔ improve kɛ ɣöö tëë ca duer mëë dan, but the question banɛ a thiec ni rɔ. Tëë ca duer wal banɛ kɛ kula luäŋ ni ciɛ question ca kula bɛ thiec ni ɣöö dee kɔn gaat bakɛ wä lɛl. Ɛn in bia lɛl yɛ gaat in bia rut liŋɛ kä kɔn. Kɛ ɣöö kɔn canɛ pel kɛ ti nyin ŋuan na kɔn ben luc kɛ banɛ rɔ näk kɛ rɔ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk banɛ däk ni kɔn. Kɔn ɛ Peter ca lɔŋ lo̱k nɛy rɔ. Bakɔ gaak bakɔ nuɔ̱ɔ̱ri daak. Bi nhök ca lɔŋ ba bikɛ wä kɔɔrɔ kɛnɛ gaat mal bi gaat mal ben kɔɔrɔ. Then mi wä nɛy wä rum gua̱a̱th ti thin raak rɔ duɔ̱c mac. Ɛ jɛn ciaŋ tëë kɔn. Kä nɛy ti ciɛ tɔ̱tɔ̱ moc jur kä kɛn wä ben bakɛ jek tekɛ gööl bi ram rɔɔdɛ ben jek mäcdɛ. Bi kul tekɛ ri ti liŋ mëë ca lar nyuɔn ba̱ny cɛ jäl mi dan ɣöö Gat Tut mëë jɛ nɛmɔ ci kuɔ̱r ciɛ lo̱k ɛ kä ram ku jaŋ ni guɔ̱ɔ̱r. Jɛ da̱k la däk na la däk nuɔ̱ɔ̱r piny. Nɛmɛ kä dɔ̱ŋ ni guur kä ca bi lar ba luɔ̱ŋ raan. Bi luɔ̱ŋ Kuoth kɛn ɣöö wanɛ ciaŋ kui̱ te kɔn wanɛ wä kap cuɔ̱ŋ. Ama dɔr thiec nɛnɛ bi dee dhɔn nuɔ̱ɔ̱r näk kɛ ŋu. Kä bi dee dhɔn nuɔ̱ɔ̱r näk cä car la ni del del kɛ. Ba jiɛ ɣɔk kɛ te kɔn kä ku cuɔ̱ŋ tämɛ gaa banɛ mal banɛ ciaŋ banɛ tuɔk. Banɛ rɔ luee kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ni kɔn diaal kiɛ banɛ kɔmiti bi lät kɛ mi dee nuɔ̱ɔ̱ri kam nhial. Kɛ thuɔk kɛ ri kɛ ti̱ni la nɛy kɛ ti̱. Lotdɛ tha̱a̱ŋkiɛn ka̱a̱k thi̱n mi ti kä riɛn iliŋ kä ciaŋ lutdiɛn ciaŋ kä liŋ. Ŋot in ta̱a̱ thilɛ kɔn kuäär. Thilɛ ŋuɛt mi ti yi̱n rɔ mec dol. I̱ jäl kɛ gɔ̱r in kɛl mi gɔaa. Mi bi te kɔn i̱ ca lat i̱ di̱t bi kɛn kɛ documented ciɛ tin ca documented kä wut mi la cɔal i̱ Ko̱ŋ Ruɛɛ. A gat nan i̱ ciɛ thiec. A jɛ wal history a bä raar kɛ jɛn history bi raar kɛ question yɛ question ti ci thiec ti. Lut kɔn ti nɛy ɣɔn bɛ kä thɛɛr ram mi thiec nɛy mi cakɔ wä kok rɛy mi ruac nɛy ruac ti kɔn kɛn ciɛ guic kɔn nan diɔk. Kɛn ŋuɛn in dee läni kulɛ ka̱n ka jɔk. Nhɔk ni gua̱a̱k kuäär ni gua̱a̱k kuäär nhɔk thi̱n. Nhɔk ni gua̱a̱k lat kɛ na jɔk thi̱n, lat ni gua̱a̱k na rin lat kɛ rik ma jɔk ma ca thi̱n. Lat kɛ ni ko̱r pay tuɔɔk tämɛ, lat kɛ ni ko̱r na näk na. Ti ciɛ tɔ̱ diɛw jɛn thil kɔn na success mi dɔ̱ŋ dee tuɔɔk thi̱n. Tɔrɔ kɛn dee loc ji̱ yɔ can ben tin ci dɔth kɛ lɛ loc. Ai, gua bä ci kɛ luäŋ kɛ diaal. Ai, kun nyadan tɔr rɛl nyanu. Ai, min ci kɔn ruac ni bä tëëk gat kɛn ni dɔŋ ti dɔŋ kɛn ti ca leny ti kɛn liŋ a gua. Ai, ci kɔn lat ni ni gua tuɔk duɔth ni wä bi duɔr puɔt te dee dan. Mi lar wut idan ɛn cuar bar ri jal bikɛ puɔt. You know. Gua puɔt duɔt te dee dan ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛ wä bä duɔt bä puɔt te dee dan. Kɛ wä mi ci nar bä da kɛ leadership ci ram mi dan ɛ kulɛ tɛm mac ɛ kulɛ a nyuɔn bany. Kanɛ guini wä nuɔri ŋic kɛn rɔɔdiɛn i̱ kɔn di̱cni. Wä bi ŋuak rɔɔdiɛn wä luɔc kɛ riɛt bi wä kɛ tribalism kɛn kɔn la ka kan wän wä bi ŋuan wä tuɔk nɔ. Guɛkini wä kuliŋni nyuɔn i̱ jäl kɛ mäc cɛ wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ɛnɔ ti kula Garaŋ kɛ kɛ binɛ kɛ Salva Kiir. Wanɛ mɔ kɛ luäk bunyni kɛ buny. Ca kɛ inform ni guam na nan wä Garaŋ mɔ jɛ ram da wa kuɔr. Ci buny kɛ wä kac thin. Lotdɛ mi tëë Junub mi jäl kɛ mäc mi bi kɛ rɔɔdiɛn mat kɛ buny ba gat rɔ kɛ buny kɛ rɔɔdiɛn. Mi kän Junub ni lar ba nɛy ri juɔc raar ci kɛn a dee bä juɔc raar kɛ rɔ. You know. So jɛn gua puɔt duɔth thin nɔmɔ. Ca gat kɔn thilɛ kɛ power ram mi kul te power kul a nuɔri kul te power kɛ Junub ni diaal cɛ wä mat kɛ ja̱a̱ŋ. Ci buny nyɔk din wä mat kɛ jɛ a jɛn gua puɔt duɔth thin kɔn ca nɛ kɔn wä juɔc raar. A mi rɛw ni wee dee nyɔk a mat thin. A wä kɔn a la kɔn a wä buny buny. Buny thilɛ mi ca mi lät kä kɔn nuɔri kɛ jɛn movement ti kua lɛl. Amin ja lät kä kɔn dee lät kä kɔn ra wula kɔn wä nyuur kä tutorial. Mi tëë mi dee lät kä na cɛ wä dee na luäk. Ci kɛn luäk la kɛ käm kɔn. A luäk wa käm jɔt. Kän kɛ kän ɛ ruac kɛ Nyanya One. Kɛ thiee na yi thiee ni ti gal bul jɛ ti tɔt wä tɔc thin. Mi ci na bä kac raar mi dan jɛ 1963 mi ji̱ wä pä na bä kac raar. La kän kɔn ti tɔt la kän kɔn ga wä no̱o̱n wä Kɔŋgɔ. Ɛnɔ. Bi na jiɛ na wä ni kui̱ Jubɛ na wä ni Kɔŋgɔ jɛn gua ba mäc wä ni ti thil bɔc bi kɔn luäk. Kɛ 1969 mi ca luäk jakä Israel. Kä ca agreement lat kɛn kɛ buny wä bi mäc ben rɛy buny. Cua mäc cua kuäär mɔ cu buny wä ja ba kanɛ ba. Ɛnɔ. Jɛn ni ca kanɛ wutɛɛr cu kɔn te ci kɔn kuäär jak. Cu mäc wä ben tet wutɛɛr. Kɛ jɛ 1983 ca wä nhɔk ni ja̱a̱ŋ ca kɔn juɔc raar kɛn buny. Ca luäk i̱ dee kam kɔn. Luäk dan ni canɛ go̱o̱r mi ca wä no̱o̱ŋ ni kä Libya. Anɛ kuany dat jɔɔr i̱ kual no̱o̱ŋ dɔk kɛ kuɔn i̱ dak ga̱a̱c ni jɔɔr ɛni. Wut mi cɔal i̱ wäl kuɔn i̱. Wäl kuɔn i̱ wut kuɔr i̱. Luäk yɛ ci kɛn wä no̱o̱ŋ mëë dan cu bunyɛ bä yan bi ca käm kɔn. La muɔ̱ny ni na mä ji̱ bia duɔ̱ɔ̱r nak ley kɛ jɛ. Ku buny lo̱k kɛn ɣöö bi kɔn ko̱r tɛɛri kɛ ɣöö i̱ South Sudan. Go̱o̱r ram bi ko̱r tɛɛri Sudan. Kɛ liw. Mi ci Garaŋ wä ben ba kɔn mä juɔ̱ɔ̱r raay ba mä juɔ̱ɔ̱r ka̱m Garaŋ wä Garaŋ jɛn go̱o̱r ni Sudan kɛn. So buny bä kɛn ɛ ci kɛn kɔn betray ni kɛ nyin ŋuan ci kɛn kɔn la bi luäk. Cɔl kɔn rɛ däman ni kɔn lakin ca kɔn cɔl däman ni kɔn wä dee kɔn succeed. Ku duŋ kɛ bɛl mɔ ba wä free kɛ kɛ jur. Ti luk kɔn ni go̱r wä ba leadership wen kɔn ba guŋ jiɔ wä yɛ luäŋ ni ri bi kɛn kɛ bɛl bi kɛn clip cɛ ŋɔ diɛn. So kɛl nɔmɔ. A rɛw mɛ ca lat gal Bol bä ɛ gueydɛ wä kɔn nuɔri. Thilɛ kɔn dhiel. Ɛnɔ caŋ canɛ duɔɔr tok cɛ bi te ni da̱a̱r rɛw. Banɛ päl kä kiɛ banɛ wä dak thi̱n bi kɔn wä näŋ rɔɔdan. Mi te mi tɔt mi kɔn wä ŋɔŋ banɛ wä luɔc pa̱ny ni kɔn banɛ wä bil bi kual liak. Thilɛ kɔn dhiel ɛ tɔl. Ɛ kɛl ɛmɔ min na kɔn. Kä kɔn ci kɔn leadership dan ci kɔn la bi luth bä. Ku kɔn la wä luɔth ni juɔr yɛ jɛ ram la turuk la kɔn rɔɔdan guic dhɔl kɔn rɔɔdan. Guic ruac jɛ gua̱a̱c ca lat. Kä mi nan ku gal Bol lat mi nan wä kɔn. La kɔn rɔɔdan wä luɔc rɔɔdan kɔn rɔɔdan. Ruac jɛ gua̱a̱c ca lat mi dan wut cual Marial Gal. Ɛnɔ. Ey, wut cual Wutɔŋ Liɛ. Mi ci kɔn nyieny kä Nathɛr mi dan kɛ ja̱a̱ŋ. Mi gaa jiök nyieny kɛ ja̱a̱ŋ. Ci gaa di la gaa ki̱n di̱t ka rɔ̱diɛn mathin. Ci kɛn wee ko̱r mɔ ci ko̱r a ye ko̱r gaa jiök. Cikɛ cuɔ̱ŋ ni cuɔ̱ŋdiɛn. Canɛ ko̱r tɛɛri kɛ pal dhan diɔ̱k, pal dhan ŋuan. Mani mi lɛ lɔ wä lɔ wä ben ni can ni pal wä. Ruac yi ca lat mëëdan Wutɔŋ Liɛ. Cɛ wä kɔn lɔw kɛ kɔn kɛl. Kɔn ci nɛ ciɛ ji̱ kän kɛn ji̱ pan ja̱. Mi cɛ tuɔɔk kä Nyirol cɛ tuɔɔk kä Akobo. Mi cɛ tuɔɔk kä Akobo cɛ tuɔɔk kä Wurol. Ruɔ̱n nɔ kɔn diaal kɔn kɛl. A ruac mɔ ca ben puɔl a lɔw tin kɔn in tin ca kɔk a yɔw. A thɛ nyieny na ci na wä na nhial na pany jut cu lɔ ben kɛ kɔn na kua na bä yiɛth jɔk ɔ kɛ ni a ɣal lɔw pany cɛ. Ɛnɔ. A ruac jɛ ku Wutɔŋ Liɛ lat lɔw wä kɛl ci kɛn a wä puɔl. Puɔ̱ny kɛn kɛ ni cuak kɛ läŋ kɛn kä dak kɛ thuk in di̱i̱t. Kä dhik kɛn kɛ ni piny man ta̱a̱ mi guic kɔn. Ɛnɔ. Ca cuak ma duel wal. Cɛ jɛn. Ruac jɛ gɔaa ca lat Wutɔŋ Liɛ mëëdan ci kɛn bä puɔl kä lɔw. A kä lɔw tɔ a nyieny kɛn a lɔw tɔ. A ci lɛ ŋuɔ̱n ni ji̱ käny. Ko ji̱ käny ɛn gaat ki̱n in di̱t. Ci kɛ daal wä ci nɛy bä ko̱r yiëë cuɔ̱ŋ dhɔr yɛn kän kɛ lɔ ben jɔɔt a wä ba nɛy bä cuath kä rɛy gak guaŋ kiɛ ba nɛy bä cuath rɛy ciɛ nyɛ liɛth kiɛ ba nɛy bä cuath rɛy ciɛ läŋ. Ka̱n dhɔr a lɔ däk kɛn mi te nɛy ko̱r rɛy nyaŋ. Kɛnɛ wec cual i̱ luɛɛl ɔ mi te nɛy ko̱r kän gaat ki̱n rɔ ti kän wä ko̱r kän wä lɔ ben ba nɛy bä yiɛth jɔk ɔ. Athɛn lɔw tekɛ ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ tɛ̈ lɔw wä kiɛn i̱ ɣöö rɛy jiɛn lac mi kɛn a bä yiɛth jɔk ɔ. Mi la lat kɛ mi dan dhol ca bi wä lat lat i̱ ci dhol i̱ dan lat dhol tuak mi ruac kɛ America. Ɛnɔ. Mi lar ɛn ɛ gal yɛn bul ga tuŋdun ɛ ŋu, ɛ tuŋdun ɛ ŋu. Mɛ lɛ yɛn la päl jɔn na thiɛ tɔŋ buɔr. Kal wä cak ni jɛ kal ɛ la tɔŋ buɔr jɛ diɛl jɛ ti. Jɛ thil thil. Jɛ thil thil. Asa kɛ nɛy ri nɛ wul wal bul ma kueec kɛ ŋa̱n kiɛn ma bo̱o̱th wul tɛ ŋa̱n kiɛn lɔk rɔ pal jɔn na thiɛ tɔŋ buɔr. Ɛnɔ kä te na ko̱r kɛ jam. So kɛn di yɛ tɔrɔ. Ɛ kɛn kɔn ɛ nak kɔn nuɔri ti kua kɔn ɛ pen wä nɛnɛ. Ɛ bi kɔn buɔm. Ku ci thilɛ kɔn dhiel thilɛ kɔn do̱t. La kɔn duɔr cuɔth walɛ. Mi yɛ tɛm tɔn mi jiɛ man wä bɛl rɔɔdan kala man wä näŋ rɔɔdan kɔ rɔɔdan. Bɛ kua liak. Wi̱i̱ gat tot cɛŋ mɛ. Gat tot cɛŋ mɛ. Cuɛ jiɛn aŋɛ jɛ wen nɛ ca riɛk ma ca ni jiɛn ca nɛ kɔn jiɛn ni ka thik jiɛn kä ca gaat kɔn juɔc raak kä ca juɔc raak kä kɛm ni cuɛ wä wi̱i̱ mal mal ni kuɔl thin mal yɛ daŋ ni wen. Aŋu mi cɛ wen wal kä mi ka tɔr kɔn tuɔɔk cuɛ wul a ben ni kä mi dɔk te wä ca kua mal ni daŋ. Ca na yɛn. So ji̱n thil dhier dan. A jɛn ni ji̱ tuɔɔk kä gaat te a dɔk. A te riɛk ma ca rɛ kä thik jiɛn raan ni wä kɛ ni lɛ bikɛ wä mal kä kum. Ɛnɔ a kɛn ni kɔn dak kɔn rɔ kɔn nuɔr duŋ dak kɔn ca wi̱i̱ ko wi̱dan. Kui̱ ɛlɔŋ thilɛ kɔn dot. Ɛnɔ. So min banɛ kulɛ lat ci wulɛ thiee o young people kɔn young people in ŋut anɛ ilɛ. An ba ɛn bi nɛ kam jiɛ mi tɔt. Yɛn cia ku thuŋ lään kɛ dueer in ca duer. Mi go̱o̱r yɛn ɣän ɛnɛ bi yɛn ɛ ciɛny yɛn young people. Kua dun moc kɛ union nu bi yɛn lar ɣä kɔn i̱ can ɛ bia da̱ŋ ɛ cuan ɛ duŋ kuan ɛ kɔn ɛ kɔn cuan ɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r kan da̱ŋ ban a thil mi däk kɔn. Cäŋ tëë mama kan cäŋ te ŋun i̱ cuan däk rɔ̱dan ban rɔ̱dan däk rɔ̱dan. Asa guic nɛy diaal kä Junub Sudan. Tɛk ɛ part in di go̱o̱r car näk ji̱ kuec Jubɛ the same, ŋa̱t ji̱ Waw the same. Ɛnɔ Ja̱a̱ŋ the same. Bär ɛnɔ ani kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä rɔɔdan la kɔn dan näk rɔɔdan. Nɔmɔ mi dee yɛn a kum yɛn young people a thil Nuɔ̱ɔ̱r mi bi Nuɔ̱ɔ̱r nyɔk näk. A bi yɛn a kuɔm rɔɔdun a jɛn bia mëë ci nɛy lat bia ciɛny. Mi ci yɛn a wä lɛl ɛnɔ bia guɔ̱ɔ̱r ni a path ɛ tɛn. Ɛnɔ bia guɔ̱ɔ̱r yɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ jäl kɛ nɛy. Mi ci yɛn a wä ciɛny nɔmɔ. A jɛn nan dee lar nɔmɔ. Ŋän jiɛk lɔcdä lɔŋ. Kɛ mi nan ca lar rɛy lɔɔk ɣän tämɛ nɛmɛ. Ruac yɛ gua̱a̱ a lat a wä tɔŋ liɛm idan. Ŋäcnɛ ni wä bɛ ben la thuɔk wä lɔw. Bikɛ dhil ɛ kɛl. Tämɛ tɛ lɔw ri a din wä nyɔk ciec ɛ kɛn gɛy duɔk. A lɔ wä luac na lɔ näk dɔkɔ. Ba bi cuath ni dho̱r cie manikiɛn. Ɛnɔ. So ɣän ni kɛn dee lat ji̱n tɔrɔ. Kɛn dee mat thi̱n kä ti ci Gal Bol kɛ lat tɔrɔ. Jɛn dee cuɔ̱ŋ thi̱n. Nyam, nyam. Gat kɔn kɛl tuɔm ɣän ni ɛn mi biɛt. Kɛn mi kɛn ni ɣän ni cu. Okay. Gat la cuc. La cuc jɛ bɛ lɛ tɛth a ɣöö tɛth wä wi̱i̱ la kac ram wä lɛ wä jal yɛ bɛ luny jɔk. Tɛm thil wä wi̱i̱ ci puɔ̱ny ni bɛ jɛ bɛ. Tha nyuur ni tha tal puɔ̱n ɛ go̱o̱k bi lak duɔ̱ɔ̱r la jak. La jak. Diɛ tha nyuur ni gua̱a̱ la nyuur thil ni kitchen gua̱a̱ lɛ ko gat ni rom da kɔc dɛ lɔŋ. Jɛn. Jɛ tha ni wi̱i̱ kɔam ni tɛn. Tha ni ko thil cu rum puɔ̱n la ni ko mi tha ni puɔ̱n kɛ ram bä duɔ̱ɔ̱m mi. Gɔaa ɛn bä kan niɛn ta̱a̱ nyuurä bä thilɛ gua̱a̱ cäw thi̱n. Mi na ji̱ la wee nɛnɛ lɛ lɛ rɔ moc pi ri lith Gal Bol thilɛ gua̱a̱ cäw thi̱n. Wee kuan wee go̱o̱r wee nɛnɛ it will sound well wee ti lat yɛn ti gɔw nhɔakä kɛ. Nyɛ tɛmɛ jɛn nyan nu bi diɛ cɛ kɔn certify bä. Kɛ record in cɛ liŋ ca record nu ba ko jɛn cɛ kɛ jɔt down, which is very good. Gɔl ko mi cala mi kɛ jɛn Nyanya 1 kɛ Nyanya 2 kɛ SPLM mɛ is very good. Mi ku confuse kɛn gaat kɔn. Michael yɛn ɛ Peter mi duŋ tit. Dhol i̱ cakɛ dap rɛy riŋni. Tɛ dhol kɛn ciɛ mi dan kuɛ lat mi dan. Nyam tɔt mi kuɛ kɔl jiök ɛn ŋa̱c ni ko̱r i̱ kual tɛr kä wec cɔl mɔ lɔ gawth. Kual mi guic gari. Derɛ mi kuɛ ŋa̱c kɛ kɛn diaal tun kui̱ ŋir kui̱ gat. Ciɛ kɛn kɔn lat yɔ mi cɛ la la duɔr ni kɔn tok la dɔl. Ɛ ciɛ la nɛy lɛ ŋa̱c nɔm kulɛ ben ŋa̱c kɛ kɔn. Kä kɛ la ba ɣɔn ni kɛ nɛy tɛ kɔn ni kulɛ ben dɔŋ raan kɛ 17 year bi ben kä America. Kä bɛ wee tëë ni kä ta̱a̱ ni kä wa̱i̱ tiɛm ni ku ta̱a̱ ni kä rɔ ta̱a̱ mi ta̱a̱ ni kä dee kä kɛn mac mɛ kä. Gol bɛ rɔ ni kɔn. Mɛ kui̱ lir kui̱ jɔ. Ɛ jɛ ram mi ci thok lat nyan nu ci lɔ tɛth lɔ nyan jama ko min ci lat ci thok kiɛ lat kä go̱o̱r thok. Ɛ ci bi nya gɔr kä Bible, the truth will set you free. The truth shall set free tɛm. Tɔ cakɛ lat bä ko history ciɛ kɛl. Bi ruɔ liɛŋ ram mi dɔŋ bi min nhɔk biɛ yak bi min gɔaa biɛ lɔ thin. Ɛ jɛ ta̱a̱dɛ nɔ. Ko̱dɛ lä nɛ yi̱t ti kɛ ti cakɛ witness kɔn nɛ yi ruac yi̱t. Wut yɔl Peter guic mɔ. Ɛ jɛ wut ɛ ku ba wut mɛ cɔal ɛ Garaŋ ɛ jɛn kul ka mɛn thurbil Garaŋ. Ca bɛ ba yi dhɔŋ dhɔŋ yɛn kɛ jɔkɔr bi thurbil. Ɛ ram kɛn mɛ tekɛ history very unique. Michael Bol Bol mɔ. Kɛ nɛy ti kɔn ku ciöt kɛn bi ku nɛy kɛ mɛn. Pac kɛ loth ɛ, kac kɛ loth ɛ nya ma nya cier Garaŋ Nyandɛŋ. Kä kɔc kɛ bɛɛr nhiam. Bɛɛr nhiam, very good point. Tɛmɛ kɔn nɛy reality thɛrɛ history ran nɛy jiök tɔ lar jiök tɔ kɛ nɛy kɛ liŋ kɛ cikɛ thuɔɔk no. Thilɛ kac mi go̱o̱r history ko̱mɛ lɛ ni gaat thuɔ̱k bɛ dhil la thuɔ̱k. Ɛ jɛn kualɛ wa ɛ jalap ni nɛ mi thilɛ mi di̱i̱t ɛ la ram mi di̱i̱t ri kɔk. Ko wi̱i̱ yɛ ci nyin ŋä bi wä jalap ɛ jɛn kualɛ kɔk ram mi di̱i̱t mi thilɛ ram mi di̱i̱t. Ɛ dee lar ci war tɛth ko ni jɔɔc walɛ kä banɛ thuɔ̱k kɛɛl kɛ jɛn mɔmɔ. Ɛ mi ci ri ji̱ free time mi ci ni mɔŋ ni mɔŋ ɛ Saturday kɛnɛ Sunday. Cakɛ mɔŋ thiaŋ alɔŋ kɛ Saturday. Ca kɛ lɛ bi naŋ a tɛmɛ kɛ jɛn guam kual cɔl Sunday. Cɛ puɔ̱ny ni kɔn cop Peter i̱ ca kulɛ nyɔk mi kua kɛ lɛ top up Michael kɛ puɔ̱ny ni kɔn lɔŋ gat puɔ̱ny kɛ puɔ̱ny ni kɔn lɔŋ. Ɛn ɣöö challenging ciɛ bi lath kä kin na kin wi̱diɛn ken yɛ kɔn ŋa̱c kiɛn nyɔk. Wä ta̱ŋ jɛ kɔn la ri di buk jɛ ni kul bi duɔl kɛ kɔn gaat ki̱i̱r diaal. Bi ban kul tekɛ very good duɔl is very sensitive dan ni cia cɔl bi ban kul duɔl kɛ jɛ. Which is a unity cɛ nyuth kä kɔn. Kä cɛ unity wä nyuth kä Pangak bä kan kä bɛ rin jiɛ ko cop mɛ ni kɔn wä tɔŋ. Ɛ wä ci duɔl bin bi la opposite. Wec lɔk mi ca däk thil jaŋ mi ciɛ däk däk kɛn kä rɔɔdiɛn. Ɛ ci raan dee bi lar wä lɛŋ mɔ lɛ luaar dee lar nɛnɛ i̱ tiek mi i̱ luk kɛn jɛ no. Ko wec ca däk ni piny. Duel kɔn kɛ duel ladiɛn cɛ riɛk cɛ rɔ duel ram. Tiɛk kɛn mi lar cɛŋ i̱ wanɛ. Cɛ na jiɔ kuɔth. Nɛn ni kɔn kɛ thuɔk kä thuɔk kɛ thiak. Cäŋ bɛ ben kɛn yur lät kɔn raar yɛ bi yɛn i̱ cikɛ yio̱w. Nyan nu bɛ wec i̱ bi lat yɛn yɛn mɛn. Kɛ yɛn nyiek ɔ ti̱ti̱ tɛm i̱ ca wä yuɔr kɛ yio̱w yɛl a yio̱w yuɔr piny muɔth in wun wec i̱ bi nɛy yɛ. Cäŋ ɛ wee wä lar wec i̱ mɔc ɛ cop. Dee lar nu kɛn gat ki̱i̱r reality. Dee kɔn guɔ lɔw. Cu ji̱ ben tiɛ kɔn guɔ ji̱ Pangak cu ɣän number 4 population. Mi canɛ lar lɛt kɔn gua̱a̱th kɛl ni puɔ̱nydɛ mac wut mi cɛ lar kɔn bakɛ duel mi gɔaa lat kɛ dhol mac wut diaal ram kɛ yio̱w ri ki̱th. Di lat bɛ duel diaal bɛ leny kɔn. The same thing wan ni kɔn diaal ko can ci kuoth kɔn. Cɛ kɔn ni wä lar ciɛ gaat Jews. Kä diɛ wä jɛ. Bi kuoth kɔn nyɔk luc wi̱c kɔn diaal thil ikɛ bia jɛ gaat. Wala yɛn ɛ go̱o̱rɛ. Mɛn ni kɔn mi dɔ̱ŋ mi kuoth kɔn ni juɛl mi yɛ kɛɛl. Gɔaa ni wä ran nyuur bɛ thok bɛ ram ca wä. Tɔ̱ la nɛy kɛ ti kɔn wun naŋ jɔk ti tin wä kɛ jiɛm. Ɛ nɛy nyuur ku dɔŋ ni. Ko thil wut mi dee story ŋa̱c mi ken nyuur ku dɔŋ. Mi nyuur ku dɔŋ ni la ka liŋ kɛn di̱t kɔn ba jiök gat bi no̱o̱ni mac no̱o̱ni piu no̱o̱ni ni muc nɛy kɛ rɔl. Bi nyuur ku diɛn ciɛ ji̱n dɔr. Ti lat kɛn mi ci dɔŋ nɔk la wɛ ti wisdom cɛ kɛ. Ram mi nan kɛ dɔŋ la thil wisdom kɛ nuɛri. Thiec nan ji̱ thiec kɔn nuɛri thil kɔn riɛk. Ŋäc kɔn ko̱r ba riɛk dan ɣöö ɛ min cɔal ɛ hatred kɛ thok nini. Ɛ nyir kɛ rɔ jɛ riɛk nööŋ kɔn kɛ nuɛri mi wi̱i̱ define. Ko tɛm ca wä nyan nu bɛ ca kuany tɛm ɛ kɛ wä cɛm tɔnɔ kɛ kɛ wä na barasi. Ni nyi muɔr yɛn wä nyan nu bɛ ya la ŋuɔ lɛl kä ni. Tëëkɛ ram mi liŋ mi la liŋ bɔ nyam mɔ jäl yɛn kɛɛl ni mëë kɛ yɛn nyir kɛ la ŋuɔ lɛl bɛ na mi nyɔk liŋ ti ciöt ku thum jiäk. Ɛnɔmɔ yɔ biri ku jiɛk ram rɔ bɛ sit kä jiɛl ɔ you are in within your society. Fiu min dɔŋ min dee nyɔk lɛri wä ti tal bon ku liŋ jɛ bi jiök kɔn cɛ kɔn cak la nationalist. La wä thil mi dee nuɛri kan yɛ kam kɔn kuäär mɔ dee kɔn nɛ kan from A to top. Ikɛ nuɛri ci kɔn nɛ dhɔk dee kɔn gaar bal nɛ. A kɔn Junub ɛ Junub da̱a̱n kɔn diaal. A jɛn ku ja̱a̱ŋ a lɔ kɔn wun kɔn ja̱a̱ŋ a jiök ɛ yɛn Dɛŋka ikɛ mɔ ja̱a̱ŋ raan kɛn dämanɛ Junub banɛ kɛ. Dee ja̱a̱ŋ dee kɛ dee kɛ duec bi yɛ dhɔl. Irun cikɛ thɔk duec dee kɛ kɔn mi jɛ ci kuoth kɔn ku lɔ kɔ yan kɔn mɛ tok ni kɛ jɛ kum kɛ dan. A kɛn kɔn naŋ 20 years tɔ kɔn kɛ leadership. A jɛn ku la kan dan dee jiök lo. Peter mi cɛ mɛl yɛn a kɛ can ci wä thaar wä tɛn kɛ jiök ni mi kɛ ci kɔn ci wä thaar kɛn ni kɛ kɔ wan ni mi kɛ Europe. Dee dom ni yɛn yɛn ji̱ America wini mi dee ni jiök ni yɛ ci lɔ da tɛth ko can thaar wä ci. Ba dee ni nyɔk kɛ Saturday mi cɛn yɛn tɔk kɛ kɔ kɔr mi kɛ tɔk kɛ tɔk gal ko. Gat bol yɛn gat lɔŋ. Kɛ nyan nubɛ. Thank you very much. Gɔaa. Ɛ jɛ luɔt ɛn mɛ wanɛ mat thin jɛ luɔt ɛn mɔ kä puɔ̱ny inan ɛn ci tim tɔm. Puɔ̱ny ba lual ɛ puɔ̱ny mi bum bum ɛ puɔ̱ny bɛ puɔ̱ny mi gɔaa kä nyan ni wä go̱rɛ bɛ understand. Wä jɛ guay ɛ tuɔk ko̱r mɛ tuɔk ko̱r kä ma lual. Luɔt ɔ tëëkɛ mi ca lar kɛ rɛŋ walä. Cɛ lar mac nhiam dɔk nhiam ba yɔt separatist. Kä dɔk nhiam tɔk kɛ puc kɛ separatist. Duundɛ jɛn nɛn ci thiec cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä dɔk wee yɔt kɛ pay wäl. Kä 83. Duac kɛ jɛ yɔt jɛ bil pam yɔt jɛ kɔaŋ col kɛnɛ nɛɛkɛ jɛ ni kual joc kɛ bi rɔ wulɔ mat nɛɛkɛ a tut. Ci nɛɛkɛ a tut cikɛ jiɛɛn kɛ thok pay bä däk. La wut tuk pay bä ŋuan. Jɛ ni joc kɛ raar kä itäŋ. Cua gat lɔr nyɔk joc raar kɔr in a dɔk nhiam nɔmɔ lot dɔk separatist. Dɔw idan dɔw ma lual kul lar it is true ko dɔw ma lual. Mëë ci nyuɔn ba ci group idan itek wul la cɔl gat jiɛk cɛ jiɛk dɔw wi̱c kä thɔk pat. Then kɛ 105 de. Ka 104 de, then kɛ 105 duŋ karbin cɛ kɛ mat kɛn diaal ci dee ci ro̱ŋ. And then tëëk rɛy di tɔt ti jɛ gat jiɛk ca kɛ ŋi̱i̱c dee wä ki tɛm gua̱ndan mëë cikɛ ro̱ŋ. Cu dee cuɛ tɛth piny wëë kä Malual kä cu dee ci bä cuɛ tɛth piny wëë Bil Pam däk. Ma Bil Pam yuan mac kä cu gat i̱ cop kä Thiac Jak kɛn the same day. Mëë cakɛ moc ti cäm kɛn kɛ then cu ti thi̱n ŋi̱n ni ti cop kɛ diɔ̱k. Gat ya dup mëë cikɛ cop kä Thiac Jak kɛn gat di. Cu Nyuɔn Bany kɛnɛ Gäräŋ kɛ kɛ bir cua kɛ lɔ buɔɔr within second day. Kä cua dee ji̱ mi cua jɛ kä raar wa gat di wa kɛ lip dup gat di Bil Pam ko di ɣɔw yu di ɣɔw käp. Kän gat di bin kɛn tuɔɔk bɛ dan ɛ ca kɛ wä nyuɔɔk thi̱n. So cu gat di tin di̱t di Gäräŋ kɛnɛ kɛ bir kɛ gat di kɔŋ ɛ nyuɔɔk cu jɛ di wä kä cu kɛ wä kä Kun Thual, cu wä duɔl kɛ Kun Thual. Ba riɛk cua wä ko lɛk te riɛk ba guaŋ diaal ba kɔ boy ɣɔk da̱ŋ diɔ̱k. Ɣɔk kɛ tɔ̱ ca jiök bia kɔ cam ɣɔk rɔ bi kɛn bi cam dee wec kä gat dee tɔ̱ŋ bi yɛn a ŋa̱c kun te ram bi kɔn jal kɛ piny. Tëëkɛ gat dee kam ga guaŋ kɛnɛ ciɛ jɛ ja̱a̱nɛ. Kä gat dee mi di̱i̱t ya thi̱n thar ŋɔak mi di̱i̱t ya thi̱n. Bi na kɔ. Oh, wec cɔl Tuɔr. Oh, yɛn da̱ŋ ba jɛn. Cɔl ɛ Tuɔr Ŋurɔk. Oh, okay. Tuɔr Ŋurɔk. Kuɛ cu kɛn kuɛ cu ni ŋa̱c ni jiam. Cɔl ɛ Tuɔr, Tuɔr. Ɔ kɔ Tuɔr Ŋurɔk mɔ cɛn gua̱a̱r dan ɛ cua wä ku ben ni thi̱n. Then mɛ ca wä ni kɛ ca kɛ ku cam ciɛ ku riaŋ ɛ gat di. Cua ko̱r ku kap wä ku da̱a̱ kä Malual. Ko̱r Malual tɛɛr jɛ kɛ pay wäl, pay wäl rɛw kiɛ pay wäl kɛl. Jɛ ni tɛɛr kɛ jɛ ɛ Nyuɔn Bany ni naŋ ko̱r jɛ la commander thi̱n ɛ ca bär thi̱n ni ɛ Nyuɔn puɔ̱ny ni. Luɔt do̱ mi da̱a̱n ni no̱o̱ŋ nya̱a̱ bi jɛ kiɛ mëë ci liŋ. Ɛ clear bä kɛ jɛn ka̱mɛ ji̱ ɣöö bi kɔn lɔc duuk ɣɔaa. Yes, ɛ jɛn ɛ tuɔɔk kɛ ko̱r SPLA kä ɣöö ba mac cɔal i̱, I mean, ba rɛɛk bi te jɛ lam mi thi̱n. Kiɛ te ji̱ kumɛ thi̱n ba yuat mac. Which is a correct story. Ɛ jɛn ɛ tuɔɔk kɛ yuat mac ɛn Malual Ga̱a̱. SPLA kɛ jiɛndiɛn mëë cikɛ rɔ rialikä. Kɛ ca mäc jɛ, kɛ ca mäc nööŋ buny ca kɛ kam mäc cikɛ tekɛ dey. Cua gat cu ŋi̱i̱c kɛn diaal duɔ̱ɔ̱p mɔ ni gat mi kamtha. Cua kɛ ŋi̱i̱c kɛ wä tëëk mäc tin nɛn kä lac mëë dan thilɛ jɛ ro̱o̱ lan mëë kän gat raar. Tini kɛn mi na cual ji̱ math. So cua kɛ cu muc kɛ kɛn mëë ci tɔ̱ cua kɛ ŋi̱i̱c kɛ duec mëë ni tin di̱t kɛ wä cikɛ rɔ bä bar. Then mëë ci gat wä jiɛn kɛ mac wä yuɔt kä Malual kä history jɛn the first week. Ɛ yuɔt kɛ pay wäl kɛl, ciɛ pay wäl rɛw, pay wäl kɛl. And then kɛ pay wäl rɛw. Ji̱ buɔ̱n bä wä cop kɔn kɛ pay wäl rɛw kä Addis Ababa. Yes, bä cop pay wäl rɛw. Kɛ pay wäl rɛw cua mac cua riɛk cua kɛ näk dee wec kä pay Lual Thuan ɛ Gäräŋ. Ci Gäräŋ Mamuri ma naŋ ca Malual tekɛ wut ɛ la cual i̱ Nyuɔn Bany kä ca Bil Pam yuan mac ɛ Kɛrbin. This is the fact story, which is true story. Thilɛ mi la kac thi̱n ɛ ti̱ti̱. Luɔt mi jɛn da̱a̱n bä la̱r ɛ clear bi kɛ ce̱t kä ɣöö bi kut mɛ go̱o̱r kɛ ɣöö guic nɛy i̱ dämɛ cä ni ram mɛ go̱o̱r ɣöö di duɔ̱ɔ̱r di yɛ ŋa̱c. Bä kɔn kɛ pay wäl rɛw kä Addis Ababa. Yes, bä cuɔ pay wäl rɛw. Kɛ pay wäl rɛw cua mac cua riɛk cua kɛ näk dee wec kä pay Lual Thuan ɛ Gäräŋ. Ci Gäräŋ Mamuri ma naŋ. Ɛ wut ɛ Nyuɔn Bany kä ca Bil Pam yuan mac ɛ Kɛrbin.